Warmly welcome to the annual conference on international politics in Iceland. My name is Sabina Westerholm and I'm director here at the Nordic House. After almost a decade of celebrating this day here at the Nordic House, it has become a well-known and much anticipated spring forum for discussions on international relations and foreign policy. This is also reflected in the high number of participants. It's wonderful to see so many of you here today. Today's program brings together a series of timely and important discussions, each responding directly to the profound changes that we are witnessing globally. Themes such as security, preparedness, resilience, and trust are not only central to the current political and social developments, but also deeply interconnected. In the Nordic countries, levels of trust are among the highest in the world, both in relation to public institutions, but also among individuals. This is often referred to as the Nordic Gold. Trust is a central aspect of preparedness and resilience, but it can never be taken for granted. We are witnessing a global crisis of trust, and also in the Nordic countries, challenges are emerging in the form of increasing polarization and a harsher public climate. Therefore, it is very important to maintain these open platforms for discussion and sharing knowledge. The Nordic House in Reykjavik was established in 1968 and has from its very beginning served as a platform for a political dialogue in Iceland. Today, it's also interesting to remember that the initiative to build a culture house in Iceland came from the other Nordic countries as a direct response to a strong American presence in Iceland at the time, reflecting the use of culture as a tool of diplomacy in the post-war period. Today, cultural institutions continue to serve as vital democratic platforms. But how do we ensure that diversity is preserved, that the Nordic core values are upheld, and that everyone feels welcome? In the coming year, the Nordic House will focus on the role of culture in building trust. We have recently adopted a new policy on accessibility and inclusion, which we will highlight amongst Nordic research on the topic. We will also explore how different models of dialogue can help ensure that more voices are being heard and reflected in decision-making. A shared linguistic community is central to fostering Nordic cohesion and resilience. Through our Nordic Library, in which we are partly so happy to be inside today, our focus on Nordic languages and literature is natural, an emphasis that will be further strengthened through a wide range of events and gatherings. Do not, for example, miss our popular annual event, Pølse and Poesi, taking place in June. The event playfully explores the contrast between high and low culture, using both poetry and hot dogs as accessible entry points into Nordic languages. Today we are looking forward to a whole day's program with many prominent speakers and interesting discussions. So I warmly want to thank the Institute of International Affairs, Pia Øyder and the team, as well as the Foreign Ministry for a fruitful cooperation once again. I wish you all a very good conference. So thank you so much and welcome. The floor is yours. Thank you. Good morning, everyone. So good to see a full house. We did actually expect that because you all signed up very faithfully
We're very happy about that. My name is Pia Hansson. I'm director of the Institute of International Affairs. Very happy to be co-hosting you here today at the Nordic House for our annual conference, now being hosted here for the 9th time, like Sabina just mentioned, which of course means that we'll have to start thinking about what to do next year. So welcome to the Nordic House, welcome to our annual conference, welcome to those joining us online, speakers and audience, and a special welcome to those that have traveled over the sea to be here with us today. Boris Ruke, who is the Assistant Secretary General for Political Affairs and Security Policy at NATO, Linus Oman, who is the Project Leader for Societal Security and Resilience in the Nordic Council of Ministers, and Flemming Splitzbull Hansen from the Danish Institute of International Studies, who will join us online later on today. I just wanted to mention this. They will all be participating in panels here today and giving some speeches. But I hope you'll forgive me if I now switch over to Icelandic. Kæra áhuga fólk alþjóðamál. Takk ykkur kærlega fyrir að koma. Það gaman að sjá ykkur hérna ár eftir ár og ég verð að segja það svona hlýjar mér aðeins hjartarætur að sjá hversu mikill áhugi og aukinn áhugi á alþjóðamálum. Auðvitað kemur það kannski ekki til af góðu. Ég tilbúin að viðurkenna það líka. En þegar ég settist niður til að íhuga hvað ég ætti að segja, þá var fyrsta hugsunin kannski svolítið þessi, sama og við heyrum svo víða þegar við tölum umbrotatíma. Þegar við tölum að öryggisumhverfið sé gjörbreytt og að við lifum sögulega tíma með nýjum ógnum og nýjum áskorunum. Og ég gæti líka staðið hér og romsað upp úr mér allskyns áherslum sem við verðum með á dagskráni í dag, öryggismálatímamótum, Ísland á umbrotatímum, valdapólitík, vantraust og átök í alþjóðakerfinu, nýjar línur í heimspólitíkinni, Ísland og Norðurlöndin, innviðir, viðbúnaður og viðbragðsgeta. Svo gæti ég líka vísað í erindi Þorgerðar Katrínar sem við fáum að heyra á eftir. Að grafa sig í fönn ekki valkostur. Ísland og umheimurinn á umbrotatímum. Svo sannarlega hlakka ég til að heyra hvað Þorgerðar Katrín mun segja. Tækifæri og áskorunir varðandi samningaviðræður aðild að ESB annað stórt mál sem gæti orðið okkur dálítið erfitt í umræðinni. Og ég ætla að vona að við höfum öll og munum leggja okkar lóðavogaskálar til þess að sú umræða verði eins yfirveguð og mögulegast getur verið. Við ætlum að tala gervigreind og við ætlum að tala upplýsingaóreiðu og við ætlum að tala alþjóðlega glæpastarfsemi. Og hingað munu fulltrúar stjórnmálaflokka mæta að því að öll þessi ár sem við höfum haldið þessa ráðstefnu höfum við viljað kalla á fulltrúa stjórnmálaflokkana hingað til að segja okkur frá sinni stefnu í alþjóðamálum. Það skiptir miklu máli. Fyrstu árin var faktisk dálítið erfitt að fá það til að mæta, en það öllu auðveldara í dag. Við ætlum líka að enda þetta allt á léttu nótunum. Við þurfum aðeins að hlæja því hvernig ástandið í heiminum líka eins alvarlegt og það En það sem ég langar að segja að lokum þetta, enginn eyland. Opin upplýst umræða grundvöllur lýðræðis. Á tímum þar sem margir óttast að stoðir lýðræðisins séu að bresta, að það alþjóðakerfi sem við settum á laggirnar til að koma í veg fyrir stríð standi á brauðfótum. Þegar upplýsingaóreiðan ruglar okkur viðstöðulaust í rýminu, þá þessi vettvangur kjörinn til þess að eiga í þessu samtali. Hér virðum við skoðanaskipti, við erum alls ekki sammála, jafnvel bara alls ekki neitt sammála ýmislegt, skárra væri það nú. En við tölum saman og þess vegna segi ég að þetta lýðræðisveisla. Verið þið öll velkomin, nú hefjum við leika. Og fyrst ætla ég að biðja hana Elínu Margréti Böðvarsdóttur að taka við í fyrsta panel sem að heitir Öryggismál á tímamótum, Evrópa, NATO og nýjar línur í heimspólitíkinni. Og þá munum við aftur skipta yfir á ensku. So Elín Margrét Böðvarsdóttir, the floor is yours.
Hello, everyone. Thank you so much again for entrusting me with this monitoring of the first opening debate. I know there are some confused faces in the audience because last year I was here in the role of a reporter, and now I've just recently moved into the sphere of the foreign relations with the Ministry of Foreign Affairs. And it's a great honor to introduce our first keynote speaker, who is then going to have join me and Herman from the Ministry of Foreign Affairs for a debate afterwards. Boris Ruge, please, the floor is yours. Thank you very much, Aline. Excellencies, ladies and gentlemen, let me start by thanking Pia Hansson, Director of the Institute of International Affairs, for the kind invitation to this event. Let me thank the Nordic House and Sabina for hosting us here. I have a special Nordic connection that goes through Denmark, and I hope that when you have your poetry and Pølser event, there will be Pølser med det hele for everyone. It's an honor to be here, and I look forward to sharing the stage later on with my friend and colleague, Herman Ingolfsson. Just a short remark about myself. I became a German Foreign Service officer in May of 1989. My timing was good. I joined 6 months before the Berlin Wall came down. At NATO, I'm a repeat offender as well as a true believer. This is my third time working for the alliance. I'd like to start with some thoughts about the current security situation, how it affects NATO, and what actions we are taking to uphold deterrence and defense in the Euro-Atlantic area. But I'm also very keen to hear from you. For me, one of the most important aspects of visits such as this one is to get out of Brussels and to engage with decision makers and civil society at the national level, because we need to understand better how NATO is seen and what you are looking for from our alliance. Having arrived late on Saturday, I had a very fruitful visit. At Keflavik Air Base, I was able to see the excellent work you do as host nation to support NATO forces. I also visited Grindavik, where I had a chance to engage with professionals on resilience. I was impressed by their competence and their insights on how to deliver results faced with a very challenging situation. In my conversations with senior officials, I've learned about Iceland's first ever defense and security policy. Last year at NATO HQ, I was honored to engage with a parliamentary delegation when Alþingi was gathering inputs and the document was still in the making. I'm very happy to see the final product agreed. Iceland's special role on our northern flank is well understood and is very much appreciated at NATO. Your approach in the alliance is constructive and your contributions are valuable, not least because of the work of Iceland's delegation to NATO led by Ambassador Jörundur Valtýsson, and before him, of course, Herman, and because of the competence of Foreign Minister Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, who represents Iceland at both the Foreign Minister and Defense Minister meetings. And of course, before her, Þórdís Gylfadóttir, who was somewhere here in the audience, I think. Your contribution is also very much needed. We need strong European leadership in the alliance during this phase of transformation that we are going through right now. Looking at the situation in the spring of 2026, it is fair to say, in the words of Mark Rutte, that we are not in a state of war, but we are not at peace either. Russia is the most significant and direct threat to security in the Euro-Atlantic area. And it is a long-term threat that will still be with us when the war in Ukraine has ended. After 4 years of fighting, Russia has geared its entire economic and political system to support its war of aggression in Ukraine. To be sure, Russia is not winning this war. In fact, it is losing an absolutely staggering number of troops. Since December, Russia has lost more than 30,000 troops per month for marginal territorial gains. I invite you to reflect on that statistic for just one moment. Russia is also experiencing a great deal of economic and financial stress and is slowly coming to its limits. Meanwhile, Moscow's geopolitical influence has deteriorated
witness Syria, Venezuela, and the South Caucasus. Despite this, Russia has maintained its maximalist war aims and remains a formidable adversary. At the same time, we are confronted with a systemic challenger, the People's Republic of China. China today is a global power. With that, we have no issue. That is a fact of life. What is worrying is that China has thrown in its lot with Russia, becoming a decisive enabler of Moscow's war of aggression against Ukraine. Without massive Chinese support, Russia could not have inflicted so much death and destruction on Ukraine, contradicting Beijing's statements about supporting international law and upholding the United Nations Charter. Beijing's support to Russia goes against core European interests, and it increases the threat Russia poses to us. We would like to see China acting in a more constructive manner, including genuinely working towards peace in Ukraine, rather than supporting Russia's violation of international law. For many years, we have maintained dialogue with China, and we intend to pursue these exchanges. Let me add that terrorism, identified as the second main threat in our strategic concept of 2022, is an issue that we neglect at our peril. The events of the past few years in the Middle East may be a prelude to a new cycle of terrorism, so we must not let this slip off the radar. The conflict in the Persian Gulf has global repercussions. It is also impacting our interests directly. We welcome the ceasefire talks, and we welcome the prospect of an opening of the Strait of Hormuz. Secretary General Mark Rutte has also welcomed French and British efforts to build a coalition of nations to maintain freedom of navigation in the strait once there is a ceasefire or a settlement. Over the past weeks, European allies have provided the US with critical support through the use of bases and overflight rights. Add to that France's military support of Arab Gulf states, who happen to be NATO partners, helping them defend against Iranian attacks. So European allies have been there, lending support to the US and responding to Iranian attacks on states across the region. And NATO has protected one ally, Turkey, against repeated missiles fired from Iran. The conflict once again shows how connected the southern neighborhood is to Euro-Atlantic security, and it confirms the importance of NATO's 360-degree approach. 10 months ago, the NATO summit in The Hague delivered a historic result, the goal of 5% of GDP on defense to be reached by 2035. By agreeing to a new defense spending goal, NATO leaders brought about what Secretary General Rutte has called equalization between the US and the 31 other allies, a request that US administrations since the days of President Eisenhower have put forward. Increased investments that are happening now and happening in a big way are laying the foundation for an alliance based on real partnership and burden sharing. Now, we are less than 3 months away from the Ankara summit. For Ankara, the Secretary General has set out 3 priorities. First, demonstrating increased investment to enhance deterrence and defense. Secondly, taking decisive steps towards a stronger defense industry. And thirdly, maintaining strong support to Ukraine. Building a stronger defense industrial base has proven to be a tough nut to crack. It is also not my portfolio. So in the interest of time, let me focus on the 2 other issues. When it comes to strengthening our deterrence and defense, the first challenge is, of course, to find the financial resources. This requires tough political choices, and no one underestimates that. Then those additional investments need to be turned into real military capabilities and increased readiness. Ultimately, what we are looking for is an extension of the equalization that Mark Rutte has spoken about. And during his visit to Washington last week, the Secretary General described this using a new phrase, a stronger Europe in a stronger NATO. This is about burden shifting, and it's about Europeans taking on more responsibility for their own security.
As the one ally not having armed forces, the 3.5% goal for core defense spending does not apply to Iceland. But the 1.5 goal for security and defense-related spending very much applies to you as well. And Iceland should consider where additional investments can make the greatest impact above and beyond what you are doing already. All European allies need to do more. Turning to Ukraine, my key point is this. The future of European security depends on the outcome of this war. Full stop. That's the key point. What is remarkable is that in the case of Ukraine, our strategic interests and our values are fully aligned. And we have the resources available to achieve the desired outcome, as well as a dedicated partner in Ukraine. That is a pretty rare occurrence in my experience. Let me explain. Our interest is to preserve Ukraine as a sovereign and independent nation, able to align itself with the European Union and NATO if it so wishes, and to avoid an outcome under which the people of Ukraine, against their will, would be absorbed into some kind of Russian empire that would turn all of Ukraine's resources against us. In terms of values, our values would suggest that we must engage to uphold democracy and human rights, and, one might add, common decency, and resist aggression. When it comes to resources, we have the capacity to help secure this outcome. And finally, in the government of Ukraine, in its people, and in its armed forces, we have a partner that is dedicated and trustworthy. The goal remains to put an end to the fighting and the suffering, ideally through negotiations. The sooner, the better. We hope that the US-led effort will yield results. But again, all of this must be done in a way that respects the will of the Ukrainian people and that aligns with our interests and values. On NATO's northern flank, there's a new reality with all 5 Nordic nations as members of the alliance and now also under the same Joint Force Command, JFC Norfolk. Sweden and Finland as NATO members allows you to fully leverage the Nordic and Nordic-Baltic formats, including NORDEFCO. The enhanced cooperation between the Nordic-Baltic group and nations such as Germany, Poland, and the UK enables NATO to make the best use of capabilities and resources to enhance our deterrence and defense in the High North and in the Baltic Sea region. I don't need to tell this audience that the High North, the Arctic, is of strategic importance. We're not off to a cold start, pun intended. NATO has maintained a continuous military presence in the Arctic, and the Iceland air policing is a good example of that. But the recently established Arctic Sentry, in NATO speak an enhanced vigilance activity, will ensure that NATO's presence is even more impactful in the future. And here, Iceland plays a key role. You are the crucial link ensuring free and secure sea lanes of communication across the Atlantic. Your support to maritime domain awareness and anti-submarine warfare missions is absolutely critical. Ladies and gentlemen, NATO is a two-way street. There is simply no alternative framework to keep both Europe and North America safe. It's obvious that Europe needs support from the US in order to deter and defend. Perhaps it's less obvious, but it is also true that North America's safety depends on a stable Europe as well as a secure Arctic and Atlantic. At a time when Russia, China, North Korea, and Iran are working together ever more closely, we must not allow our alliance of democracies to deteriorate. That would be a historic mistake. And opinion polls suggest that across 32 NATO nations, a majority of our people understand this very well. To put it in the words attributed to Benjamin Franklin at the time of the American Revolution, we must all hang together, or we shall all hang separately. The NATO of the future will be a revitalized alliance based on genuine partnership and burden sharing, and based on a stronger Europe. It will not be your dad's NATO, if I can put it in those terms, and it will only come about
as a result of European allies and Canada stepping up in a significant way. In closing, let me say this. In this period of turbulence and change, we are fortunate to have Iceland as a member of our alliance. To quote your Prime Minister when she visited NATO in May of last year, Iceland has been a reliable and worthy ally for 76 years. We need Iceland to continue on that path for the sake of our alliance and for the sake of your own national security, playing its part and contributing to a stronger Europe in a stronger NATO. Thank you very much for your attention. I look forward to our discussion. Now, Hermann Ingolfsson, Deputy Director of the Office of International Political Affairs at the Ministry of Foreign Affairs, joins us for a conversation. Mr. Ruge, to start with, thank you so much for these opening remarks. You covered a lot of ground, obviously, and there's a lot going on. Perhaps, because NATO obviously is, most people associate it with defense, it's a military alliance. It's about what people are talking about most recently, obviously, is also increased military spending and all of this. Mm-hmm. And then where you in particular come in is the political side of things. And with everything that's going on, and after your few years in this position, what would you say is the main change sort of on the political side of things? And perhaps nonetheless importantly, what has not changed? What's remained? Well, what remains is, as I just tried to explain, that both Europe and North America need NATO. We cannot secure our security on our own. In the case of Europe, I think it's blindingly obvious that we need the United States to back us up, but it also works the other way around. I think last week my boss, when in Washington in a sort of debate at the Reagan Institute, I think referenced Jonas Støre from Norway saying, those Russian submarines up on the Kola Peninsula, they're not really, looking at Norway. They are looking at the United States of America. They are part of a Russian package of strategic nuclear arsenal that is directed against the United States of America. So, keeping an eye on the North Atlantic, on the Arctic, is a U.S. Strategic interest, and that is why NATO is important. What has changed is that we need Europe to do more. I sometimes say, and I say this as a German diplomat and as a German citizen, it took NATO 2 invasions of Ukraine, one in 2014 and one in 2022, and 2 elections of Donald Trump to the U.S. presidency for people to get the memo. Even after the full-scale invasion of 2022, many NATO allies were well below 2%, which was the goal that we set in 2014 after the first invasion. And even after the full-scale invasion, there were NATO allies who had no plan to get to 2% anytime soon. Even though we knew that the 2% would not be sufficient to meet the requirements of our defense plans. Okay, so I think this has been, not just one rude awakening, but several rude awakenings, and now I think the alliance is moving in the right direction. And that was indeed the historic, I guess, diplomats and politicians like to abuse the adjective historic. All sorts of things are historic, but I would say that the Hague Summit was historic. I don't think that many people back in 2024 would have predicted that as an alliance of 32, we would be able to move to these very ambitious defense spending goals, which politically are very demanding and very taxing. But we did it, and that is exactly what we need to do to create a new NATO that is more European, that is based on a fair burden sharing. Right. It was obviously a milestone
place to reach at the Hague Summit with the 5% and the commitment to increased spending. Herman, I would love to hear your reflections on all of this and how you see Iceland fit into this changed picture, so to speak. Yes, well, I mean, you asked about what has changed if we see it. I mean, it's important to underline that NATO is not only a defense alliance, it is a political alliance. And that's why, in fact, and Boris has a key role as Assistant Secretary General for Political Affairs. What has changed is that the alliance has been going through a transformation. And this transformation has not happened over the last couple of years. I mean, it started earlier. And in fact, the alliance has done this several times throughout its history. The transformation really started after 2014 with the first invasion of Ukraine, the illegal annexation of Crimea, and then NATO really changed. And there were important decisions taken for the military adaptation of the alliance in 2016 at the Warsaw Summit, and on the military side, the alliance has truly transformed. I don't want to bother you with the details, but that's important. On the political side, it has also transformed in many ways. So I returned a year and a half ago, having spent 5 years in NATO. That was my second time I was there. The first time I was in NATO was in 2007 and 2008, in fact, as a representative on the NATO Military Committee. Quite different times back then. That was different times, and the only thing I wanted to say about this is that I have seen it myself. I don't have experience going back to the Cold War when things were pretty stable, and some people say it was pretty boring in NATO because everybody knew how things were. So, but my point is that in 2007 and 2008, certainly there were different times. It was focused on NATO, on Afghanistan and these out-of-area operations. But the allies have become so much more involved, all allies, and that's the point I'm making as an Icelander, and the small allies as well, in the political discussion of the alliance. And I have seen that myself. I've seen that change since 2007 and 2008. Today we are 32 members of the alliance. We have Finland and Sweden in, and today the voices of all the allies are in fact truly important. So we, as the small Icelandic Foreign Service, we say all the time that what's important for Iceland is that we have a voice. And I can say that our voice has become stronger in NATO, and that's also because the other allies are really also calling for our views, and that we have really in-depth discussions where all the elements are brought to the table, and we bring the table of a small country in the North Atlantic and being an Arctic nation. So that's really a transformation that I have seen on the political side. Is this something you would echo? And obviously, with the Finland and Sweden joining the alliance, we have Arctic Sentry, there's increased, slightly different tensions going on also in the Arctic that we can't ignore. What effectively is small countries like Iceland's role without its military really within the alliance in the current world we live in? So firstly, on the high north and the Arctic, not so many years ago, and Herman will remember this, there was a kind of quip that was, high north, low tension, so NATO shouldn't really be too much engaged up there. But that's changed. That's changed in part because of the way Russia approaches this. It has changed because China is very present in the high north and the Arctic. And it's changed because now with Sweden and Finland in NATO, we have 7 out of 8 members of the Arctic Council in the alliance. And now I think there's an understanding among the A7, as we call them, the Arctic 7 allies, that NATO has a role to play and that we must do more. And that is, of course, reflected in Arctic Sentry. Again, it's in NATO speak an enhanced vigilance activity, something that the Supreme Allied Commander Europe, General Grinkiewicz, can initiate. He has initiated it. This is a very good thing. And it basically consolidates things that are happening already
and brings new resources and new activities to the table. So this is very good. Now, one of my jobs in terms of the Voice of Iceland is to chair the Deputy Permanent Representatives Committee, so the so-called DPRC, where the deputy ambassadors of the nation sit. And one of the functions of that committee is to negotiate key documents, for example, the Washington Summit Declaration. And so there's 32 allies around the table, and each and every one of those allies can get in the way of consensus. And some are sort of, less troubled about getting in the way of consensus, and others are more, more constructive, if you like. But everyone has a voice. And so the work of the Secretary General and people like myself is every day to bring 32 allies on the same page. Now, this is not always easy because nations are different, and bringing 32 nations together is harder than bringing 12 nations together, as was the case during the Cold War. And all of these nations are democracies, so they have domestic politics, and right now, if we go back, we can go back for several years, there's a lot of turbulence in domestic politics across NATO nations, and we have to make it work. And that's what the Secretary General tries to do, that's what I try to do, and what Iceland brings to the table is important. It brings to the table a very, very strategic position in the North Atlantic. It brings to the table a lot of support for NATO, and it also brings a kind of political and diplomatic profile to the table that is very much appreciated. Right. You spoke a little bit about the Arctic and the High North and everything that's going on there. At the same time, there's still war in Ukraine, as you mentioned, of course, in your remarks. There's the Middle East. We could go on and on. What do you see as being something that we should be talking about, but we're not? Is there anything in particular that deserves more attention? I think we have lots of things to talk about, if I can put it like that. I'm not worried about the lack of things to talk about. And top of my list is Ukraine. Right. So for me personally, but I think also for the Alliance, apart from building our deterrence and defense, which of course is a core function of NATO, the next important thing is supporting Ukraine and keeping Ukraine in the fight. And as I tried to explain, I think this is quite a remarkable situation where we have a strategic interest that Ukraine survives as a sovereign and independent and democratic nation. So here our strategic interest and our values are entirely in sync, right? That's not always the case in diplomacy. Sometimes, you have a strategic interest and it's sort of messy in terms of your values, or sometimes you would like to do something based on your values, but it's just very hard to do because the resources aren't there, the political support is not there. I think it's remarkable that NATO nations now for more than 4 years have been able to support Ukraine in this big way. And that support continues, and it has allowed Ukraine to stay in the fight against a much more powerful Russia, right? So that is the number one thing. Now, the conflict in the Persian Gulf that we've seen, of course, has taken up a lot of political attention. It has also taken up resources. But I think at NATO, we have to keep our focus on Ukraine and making sure that Ukraine stays in the fight. So that should not go off the radar. It should not be downgraded as a priority. Mm-hmm. What about you, Herman? Is there anything in particular that you think we should be giving more focus, more attention? Well, if I try to address it from the Icelandic viewpoint, and then, in fact, events like this is something we should be doing more of, and we are, in fact, doing more of. Mm-hmm. And I think I can say that we that have been working on international relations of Iceland and security and defense in Iceland for a number of years, we welcome very much that the attention, the additional, the new attention and focus that is given to this topic. I think it's extremely important for the Icelandic people to discuss this. We very much, it's welcome a process that was initiated last year with the Committee of Members of Parliament on Security and Defense, and then
the adoption of the new policy with a parliamentary resolution, with a broad political support, and so we need to debate where do we see Iceland in all of this, and what's the role of Iceland, and then help, of course, also the general public to buy into and understand. So why are we doing these things? Why are we taking these steps that are being taken? Because let's face the fact, Iceland is a country with its own military. At the same time, we are a founding member of NATO. So our security, our defense relies on international cooperation. But at the same time, we have so much to contribute. We are doing much more than we have done in the past, and the plan is to continue on that path, and we need to discuss that. And that's being done, so I think we are absolutely on the right track in that sense. I suppose this full room of people sort of echoes that interest is on the rise, and support for Iceland's membership in NATO remains high. I wonder now, I know that you've been around, you mentioned in your speech as well that you've gotten to see some of the infrastructure and facilities here in Iceland, and had obviously a lot of conversations. What is something that you're going to take with you back to Brussels when you go back there from Iceland? And what is perhaps some message or something you would like to see Icelanders consider for maybe when you visit next time? So one thing I'll take back, I think, is a better understanding of the strategic importance of Iceland in the North Atlantic, and your support to, as I mentioned, maritime domain awareness and the anti-submarine warfare mission that is based in a significant part, to a significant extent here in Iceland. I think I have a better understanding of that. One thing that is perhaps worth mentioning, and maybe not so much on people's radar here in Iceland, is that we have a very close relationship between NATO and the European Union, and that's also part of my portfolio. I chair the group of senior officials from NATO and the EU. I chair it on the NATO side, there's a huge agenda that we have between the two organizations that complement each other, that don't compete with each other, but complement each other. NATO is and remains the framework for collective defense, and there's that's absolutely clear. But the EU has an important role in generating resources for defense and in regulating defense industry and strengthening European defense industry. That's important. And then, of course, Europe has an enormous role in areas such as resilience and areas such as export controls and screening and these kinds of things, where NATO doesn't have the tools. Right. So it's we sit in two different parts of Brussels. We have very different institutional cultures, but we work very closely together and we complement each other I think in a very important way. Exactly. Herman, we're going to discuss later on today the EU in more depth, but very interesting. Herman, as a very experienced diplomat, sort of in this realm and within NATO and with institutions and all of this, what is something that it's almost, again, impossible to ignore the changed rhetoric and attitude, let's say, from the current administration of the most sort of powerful military ally within the alliance. In this sort of day-to-day work, in meetings, visits, everything that's going on, do you feel, does it continue like business as usual? Is NATO one thing and politics another thing on the domestic level? Well, you have two diplomats here in the panel, and one can try. Most people find us sometimes pretty boring because we prefer to actually do our job quietly, and that's our role, to engage with other countries, to have conversations, to build up mutual understanding, to inform about our priorities and our policies. And this is being done on a daily basis. If we talk specifically about NATO,
NATO works really well as a forum where you bring together 32 countries and we have discussions that indeed are political. We are presenting the policies of our nations, but this happens at many levels, from summits where leaders meet down to working groups and committees where experts sit together. And this work continues. It absolutely is continuing. We leave it to the politicians to have the broad policy discussions and set the policies. Iceland has a very clear policy which has just recently been adopted with 2 key pillars when it comes to security and defense. That's the NATO membership and that's the bilateral defense agreement of the US. So this is, I mean, we are working all the time and I can say that conversations we are having, meetings we are having are constructive and they continue and the rest is left for the politicians. That's a very good answer. I suppose we are probably running out of time, but just to conclude on a perhaps slightly naive, but I want to try to be a little bit optimistic towards the end. Do you see any type of opportunity or silver lining despite everything that's going on? Oh, I think the silver lining is that NATO is there, and I'm absolutely convinced that NATO will continue to be there. I think the notion that everyone at NATO is always on the same page, of course, is wrong. Right? We're now talking about 32 nations with very different, histories, very different geographic locations, and so NATO is an instrument to bring these nations, all of which are democracies, together and to keep them together. And we have gone through more than one crisis, if I may say so, in the history of NATO, right? You could think of 1956, the Suez Crisis, with the US and on the one hand and the UK and France being completely at odds, huge crisis. You could think of the 1960s when France dropped out of the military integration of NATO. You could think of 2003 where the United States went for the invasion of Iraq against sort of the views of many European nations, including France and Germany. So we've gone through a lot of turbulence in the past, and the fact remains, the strategic imperative is to keep NATO. But I think, what is it? It's the quote I'm looking for is from the Gatto Pardo, right? For things to remain the same, things have to change also. So we're not going to keep NATO going by keeping NATO as it has been, right? We have to adapt NATO, and adapting NATO means European allies and Canada stepping up and taking on their fair part of the burden, and taking on responsibility. And you can see evidence of that in the increased defense spending. You can see evidence of Europeans taking on more responsibility in the command structure that I think many of you will have read about. We have 3 Joint Forces Command, Norfolk, Naples, Brunssum. All those Joint Forces Command will be commanded in the future by European 4-star generals and admirals, right? In the case of Norfolk, which is most relevant to you, in the future by a British 4-star admiral. So Europeans are stepping up, they're taking on more responsibility, and that is absolutely necessary. It's a matter of fairness, but it's also a matter of the bigger strategic picture under which the United States is very much challenged in the Indo-Pacific, and therefore also needs to find ways of making it work. Are you in some way worried for the future of NATO, or do you see a stronger alliance? No, I think we live. I think it's sort of wrong to focus on NATO. I think you have to look at the bigger picture. Part of the bigger picture, as I said in my remarks, is that we have a China that is now a global player, that has an economy that is around about the size of the US economy, that is technologically around about at the same level as the United States of America, that has a military that will rival the military of the United States, including, over time, a strategic nuclear arsenal
the size of the US arsenal, presumably, that has a navy that has more ships than the US Navy at this point in time, okay? So that is part of the bigger reality that the United States needs to navigate and that we as NATO need to navigate. And that's difficult because it means, in the case of Germany, I'll speak as a German once again, moving from a situation where just a few years ago we were spending 1.23 on defense to a situation where we're now spending above 2% on defense and have said that by 2030 we will spend 3.5% of GDP on defense. That's a big change. That's the kind of change we need to see. But it's hard work. And if we can deliver that change as Europeans, then I think then we can definitely keep NATO going because the imperative is there, the political support for it is there, not just in Iceland, but also in the United States of America, if you look at the polls, and in practically all NATO nations. So the support of people, of voters for this organization is there because I think people are smart and they understand that this is what we need. Excellent. I think those are good closing remarks. Boris Ruge and Hermann Örn Ingólfsson, thank you so much for a fruitful discussion, and I hope the next panelists and speakers can keep this in mind going forward today. Thank you. Thank you, Lynn. Thank you. Thank you. Fyrsta málstofan hjá okkur í dag. Ísland á umbrotatímum, valdapólitík, vantraust og átök í alþjóðakerfinu. Grafið er undan alþjóðakerfinu þar sem alþjóðalög og viðmið eru virt að vettugi. Rótgróin bandalög er undir auknum þrýstingi vegna áframhaldandi árásarstríðs Rússlands gegn Úkraínu og aukins óstöðugleika í tengslum við átökin í Miðausturlöndum sem hefur breytt forgangsröðun í öryggis- og varnarmálum á heimsvísu. Fjölþjóðlegar stofnanir og alþjóðalög eru sniðgengin sem hefur grafið undan trausti milli Evrópu og Bandaríkjanna á sama tíma og ágreiningur verkaskiptingu, stefnu og viðbrögð við ýmsum málum hefur magnast. Í þessari málstofu ætlum við að fjalla hversu mikið Ísland getur treyst á bandalög og fjölþjóðlegar stoðir á tímum aukinnar óvissu og getur landsins til þess að bregðast við breyttu öryggisumhverfi, verja eigin hagsmuni og leggja sitt af mörkum í alþjóðasamstarfi. Og hingað til þessa samtals ætla ég að bjóða, og ég held að þessi verið að setja mikrofónin á þennan, Dagur B. Eggertsson, alþingismaður, þingmaður Samfylkingarinnar og fyrrum borgarstjóri, Jón Ólafsson, prófessor í menningafræði og rússlandsfræðum við Íslensku og menningardeild Háskóla Íslands, Sesselju Sigurðardóttur, skrifstofustjóra laga og stjórnsýsluskrifstofu utanríkisráðuneytisins, Svanhildi Þorvaldsdóttur, dósent við stjórnmálafræðideild Háskóla Íslands og Þórdísi Kolbrúnu Reykfjörð Gylfadóttur, þingmann Sjálfstæðisflokksins og sérstakann erindreka málefni úkraínskra barna í umboði framkvæmdastjóra Evrópuráðsins. Ég held við séum bara nærri því tilbúin. Þetta var mjög dökkur og dimm inngangur hjá mér og einhvern veginn fannst mér þau voru öllu svona á meiri bjartsýnisnótum hérna rétt áðan, þannig að kannski þarf ég nú aðeins að íhuga þetta, ég veit það ekki. Verið allir velkomin, gaman að sjá ykkur. Við hingrum hér eftir Þórdísi áður en við hefjumst handa. Ég var nú að hugsa að ég ætti að kynna ykkur, Þórdís og Dag, sem nýjustu hlaðvarpsþáttastjórnendur Íslands. Þið hófuðu leika í gær. Já, einmitt. Takk fyrir. Ég að hugsa hvort við eigum ekki að byrja á að fjalla það sem er í rauninni yfirskriftin á þessari málstofu. Fá ykkar innsýn inn í hvað ykkur finnst það að við tölum Ísland á umbrotatímum, að við tölum valdapólitík og vantraust og átök í alþjóðakerfinu. Við ákváðum að hafa þetta þannig við værum kannski með smá inngang öll sömul og svo förum við í einhverjar spurningar. Og við erum auðvitað að leiða saman nokkra þræði hér. Þið takið eftir að við erum með fræðimenn, við erum með pólitíkusa og við erum með embættismann. Ég segi það í eintölu, Sesselju líður mjög vel hérna í miðjunni. Kannski ég byrji bara hinum einn, Þórdís. Væri þú kannski til í að segja nokkur orð svona til þess að koma okkur á stað inn í þessa umræðu þessi erfiðu mál? Já, mér finnst spurningin ef þú ert að spyrja hvort það sé eðlilegt að við séum að fjalla hér umbrotatíma, þá það nú bara eitthvað sem blasir algjörlega við.
Við lifum á umbrotatímum, það eru ótrúlegir einhvern veginn hlutir að gerast í kringum okkur, svo víða og svo marglaga, þannig að svona óvissan einhvern veginn allt líkjandi og það getur alveg verið, þú veist, flókið. Ég hef oft sagt að það sé vandasamt fyrir stjórnmálamenn að gera kröfum að kjósendur treysti þeim ef þeir treysta þeim ekki alveg fyrir sannleikanum. Ég skil hins vegar mjög vel að það er erfitt fyrir leiðtoga og stjórnmálamenn að segja allt sem þeir hafa, frá öllu sem þeir hafa áhyggjur af, vegna þess að ef þú ætlar að gera það, þá þarftu að svara því hvernig þú ætlar að bregðast við. Og við erum bara ekki alveg einhvern veginn búin að finna út úr því og þegar ég segi við, þá meina ég bara við hinn frjálsi heimur sem að höfum einhvern veginn notið góðs af friðartímum sem að margir gerðu, allt og mörg okkar, gerðu ráð fyrir að yrðu varanlegir og þetta væri bara komið til að vera en við vitum ekki hvort að þetta undantekning í mannkynssögunni eða hvort okkur takist einhvern veginn að komast yfir það. Þú veist, ég held að það sé algjörlega augljóst að þessi valdastrúktúr og stofnanir, bandalög og svo framvegis munu í besta falli breytast. Þau eru að riðlast og það er bara spurning hvort okkur takist að halda í það sem mestu skiptir og þótt eitthvað taki einhverjum breytingum eða hvort eitthvað af þessu raunverulega brotnar. Og hvað gerum við þá? Þannig að ég held að, og í alls konar samtölum, svona lokuðum samtölum svipað á þessum, þar sem þú blandar saman svolítið fólk úr atvinnulífi, akademíu, hugveitum, stjórnmálamönnum, oft úr herjum og svo framvegis, að þá er þetta svolítið samtalið. Þú veist, hvar erum við stödd, hvað er líklegt að gerist, hvað er til hvers ætlast af okkur og hvað er það sem skiptir mestu máli. Og þá er auðvitað ólíkt hvernig fólk raðar því, ég meina er það stofnsáttmáli Sameinuðu þjóðanna sem að við verðum að halda í sem einhvern grunn. Þú veist, er það raunhæft og tekst okkur það? Eru frjáls viðskipti áfram leiðin sem við ætlum að fara eða ekki? Ætlum við að vera með þessa áherslu og raunverulega standa vörð þessi grundvallar mannréttindi hvers og eins frjáls einstaklings í hverju landi? Eða er það, þú veist, mun það taka breytingum? Og síðan þessi alþjóðlega viðurkenndu landamæri, bara lögsaga á landamæri. Og þetta eru svona þessi 4 þættir sem ég held að ef okkur tekst að halda í, þótt eitthvað af þessu taki einhverjum breytingum, við sjáum alveg lönd vera að binda sig frekar saman svona í minni hópum og annað. Það er ekki af því að þessi lönd langar það svo mikið, það er vegna þess að hafa áhyggjur af því að eitthvað annað kunna breytast. Og af þeim sökum er líka mikilvægt fyrir, þú veist, fyrir eins og hér er mannað, þú veist, að fjölmiðlar, háskólasamfélagið, stjórnmálamenn, fólk úr diplomasíu og varnarmálafólk og aðrir séu að eiga þetta samtal saman og við almenning. Og það var ástæðan fyrir því að við Dagur sem erum auðvitað sko pólitíski keppinautar og erum ósammála ótrúlega margt í pólitík, vildum geta átt samtal þessa þætti sem eiga saman það, þú veist, að við hérna á Íslandi og við hérna í kringum okkur sem að raunverulega viljum standa vörð það að hver og einn geta áfram verið frjáls og landamæri séu virt og mannréttindi séu til staðar og það sé eitthvað rétt að ríkja milli þjóða að það haldi. Og þess vegna, þú veist, það var okkar framlagið þessu, svo sjáum við bara hvernig það fer. Sumum finnst það ótrúlega óeðlilegt að það hljóta að vera að ég sé að færa mig nær honum eða hann nær mér, en á endanum snýst þetta það að við sem samfélag og við sem samfélög þurfum að finna út úr því hvað er að gerast og hvernig við ætlum að bregðast við því. Við vitum alveg hérna á Íslandi að alþjóðamálin þau bara rúlla. Við höfum nánast ekkert það að segja hvernig heimurinn þróast, en við höfum allt það að segja hvernig við bregðumst við og hvar við staðsetjum okkur og það er okkar ábyrgð, ekki bara stjórnmálamanna, heldur okkar allra. Og þess vegna er ég bara glöð að fá að sitja hérna í þessum panel og þessi ráðstefna sé í dag. Takk. Glæsilegt, takk fyrir það. Þetta leiðir eiginlega inn í umræðu alþjóðakerfið og auðvitað það sem að Þórdís nefnir sömuleiðis, áhyggjurnar sem við höfum af því kerfi sem við höfum búið til og töldum að myndi standa aldur og ævi og myndi tryggja að við ættum í almennilegum samskiptum ríkja á milli. Svanhildur, ég ætla að draga þig inn í þetta á þeim nótum til þess að aðeins að skoða með okkur hvers slags áhyggjur eigum við að hafa alþjóðakerfinu. Er þetta mölbrot? Þurfum við að búa til nýtt? Hvað ætlum við að gera? Já, kærar þakkir og eins og segi, það kosturinn við að fá að koma inn í svona panel sem fræðimannaskæra. Ég get kasta fram alls konar hugmyndum og þarf ekki að finna lausnir á neinum og líkt stjórnmálamönnunum. Þannig að svona, eins og segi, ég stúdera sjálf Sameinuðu þjóðirnar sem alltaf kannski svona grunnstoðin í alþjóðakerfinu sem við búum við og
Það eru hlutir sem að, sko, maður að sjá þar sem að eru nýjir og óvenjulegir og að koma saman á sama tíma og þeir eru svona kannski stigmögnun á hlutum sem við erum búin að vera að sjá í gegnum tíðina og það var svona kannski þrennt sem að svona mér dettur kom mest í hug þegar ég var að hugsa svona hvernig ég ætti að tala í þessum panel og það svona kannski í fyrsta það sem að mér finnst mjög áhugavert búin að vera að sjá í sko öryggisráði Sameinuðu þjóðanna núna sérstaklega á þessu ári sérstaklega en alveg líka í fyrra að Bandaríkin eru náttúrulega að koma sínum málum þau eru svolítið að þjósnast í alþjóðakerfinu og að koma sínum málum í gegnum öryggisráðið það er mjög lítil mótstaða þar og þetta alveg eins og ég segi Bandaríkin hafa náttúrulega ekki alltaf fylgt öryggisráði Sameinuðu þjóðanna en það sem að mér finnst nýtt núna að við erum ekki að sjá þetta aðhald sem að við höfum verið að sjá frá öðrum lýðræðisríkjum sem að krefja Bandaríkin svara það sem þeir að gera og eru sem sagt að fordæma hluti sem að eru fordæmanlegir og en svo erum við að sjá núna til dæmis í kjölfari á innrás Bandaríkjanna og Ísrael í Íran að öryggisráðið sameinast að fordæma Íran og í ræðum þá heyrum við ekki talað til sérst af Evrópuríkjum. Ríki eins og Sómalía og Kólumbía eru að tala innrás Ísraels og Bandaríkjanna en Evrópa þegir þunnu hljóði með þetta innan öryggisráðsins. Þetta eitthvað sem er nýtt og er stigmögnun á því sem við höfum séð áður. Hitt sem að mér finnst skipta miklu máli í þessu samhengi það voru að koma bara núna fyrir örfáum dögum nýjar tölur frá OECD þróunaraðstoð fyrir 2025 og þar erum við að sjá sko 23% lækkun í framlögum frá OECD-löndum til þróunar og mannúðaraðstoðar og þetta mesta lækkun sem hefur átt sér stað. Þetta er fordæmalaust og þetta náttúrulega munar langmest Bandaríkin aftur í þessu. Þau eru að sko lækka framlög sín úr 65 milljörðum bandaríkjadollara í 28 og en önnur ríki að gera það líka. Frakkland, Þýskaland, Japan, Bretland, þessi lönd eru öll að lækka framlög sín. Og við erum bara að horfa fram á landslag sem gjör ólíkt því sem við höfum verið að sjá. Og við erum komin verið bara sko niður fyrir COVID-tímabil, hækkanatímabili sem var þar. Og svo bara svona rétt sko seinast bara sko Sameinuðu þjóðakerfið sjálft og fjármögnun þess, hún bara, ég myndi að lýsa henni bara í mólum. Að aðalritari Sameinuðu þjóðanna vara við að varasjóðir stofnanna verði þurrausnir mitt ár. Þeir geta ekki lengur, þeir eiga ekki peningun og bankareikning til þess að standa straum á kostnaði. Og við erum að sjá hluti eins og friðargæslu aðgerðir. Það var nýlega í Kongó, það eru 25-30% fækkun starfsafla í friðargæslu aðgerðunum. Og þetta ekki út af pólitískri ákvörðun að draga úr þessari starfsemi, það bara ekki til peningur til þess að borga fólkinu. Og þetta held ég að sé svona við erum ekki vön að sjá þetta í þessu magni og allt þetta á sama tíma þannig að þarna eru nokkur atriði sem mér finnst bara töluverð ástæða til þess að hafa áhyggjur af og fyrir stjórnarfólki að bregðast við. Nákvæmlega og munum við reyna að gera það. Eitt af því sem að við tölum sömuleiðis tengt alþjóðastofnunum alþjóðalög og alþjóðadómstólar auðvitað og svo stefna íslenskra stjórnvalda að reyna að taka svolítinn sess þar sem að kannski sást að einhverju leyti með þátttöku Íslands í máli Suður-Afríku gegn Ísrael sem ég veit að þú hefur verið að vinna að Sesselja og það væri gaman að heyra sko að því að auðvitað þessi dökka mynd sem við erum að teikna upp raunsönn. Ég meina það ekkert hægt að neita því að það ýmislegt að gerast í alþjóðakerfinu og innan alþjóðlegra stofnana sem við þurfum að hafa áhyggjur af. En þá það þetta, hvað getum við þá gert? Getum við þá tekið þátt í einhverju og skiptir það einhverju máli? Já. Einmitt, ég myndi segja svona á svona umbrotatímum þá skiptir verulegu máli að standa vörðum og passa upp á virðingu fyrir alþjóðalögum, standa vörðum kerfið sem við höfum byggt upp og það í raun og veru bara í samræmi við langvarandi utanríkisstefnu Íslands sem smáþjóðar sem að á allt undir virðingu fyrir alþjóðalögum og það má segja kannski að lögin eru sverð, skjöldur og sómi friðsamlegar þjóðar í heimi stórveldana þannig að þetta svona það sem að við getum kannski beitt okkur með auknum hætti og það við náttúrulega gerum það á margvíslegum hætti. Við erum að taka þátt í alþjóðastofnunum, nýtum rödd okkar þar, til dæmis núna í mannréttindaráðinu,
sem skiptir verulegu máli. Við höfum verið mjög virk í málefnum Úkraínu og þar auðvitað verið að horfa til stöðunar á vígvellinum en ekki síður til ábyrgðarskyldu Rússa og hvað það felur allt í sér og ég meina ábyrgð uppgjör á slíku mjög mikilvægt fyrir langvarandi frið á svæðinu. Við höfum einnig verið að horfa til þess að styrkja með sterkari hætti alþjóða sakamáladómstólinn í Haag sem hefur átt verulega undir högg að sækja með þvingunaraðgerðum, með alls konar ógnum, þannig að það er eitthvað sem við erum að gera líka sem skiptir máli. En það er svona líka þessi konkrét áhersla á virðingu fyrir þjóðaréttinum og að beita rödd okkar þar, til dæmis fyrir alþjóðadómstólnum í Haag sem að hefur í raun og veru er æðsti túlkunar dómstól fyrir reglur þjóðaréttarins og þar höfum við verið í rauninni að horfa til þess að það eru grundvallar hagsmunir okkar að berjast fyrir þessum gildum og standa vörð réttaríkið og þar erum við að tala lýðræði, mannréttindi, frið, sjálfstæða dómstóla og svo framvegis. Þannig að þá höfum við í rauninni verið að svona með nokkrum skrefum, myndi ég segja, að gera okkur meira gildandi þar. Þarna erum við með stað sem við getum látið okkur heyrast og það gerðum við í raun fyrsta skipti fyrir nokkrum árum þegar við tókum þátt í samnorrænum málflutningi fyrir dómstólum í máli ábyrgð ríkja vegna loftslagsbreytinga. Svo í fyrra þá skilum við fyrsta skipti sérstakri álitsgerð til dómstólsins í ráðgefandi álitsmáli varðandi mannúðaraðstoð á Gaza. Og það var stórt skref og svo í raun og veru aftur núna á þessu ári þegar við skilum í fyrsta skipti greinargerð eða þáttöku í máli Suður-Afríku gegn Ísrael sem svona efnislegt mál milli ríkja fyrir dómstólnum. Og þarna erum við í raun og veru bara að beita okkur í þágu alþjóðalaga og í þágu mannréttinda, nýta rödd okkur og það er mikilvægt að segja með það mál sérstaklega, ég meina að þetta er auðvitað mál sem er búið að vera mikið í kastljósi fjölmiðla, ég meina ástandið á Gaza. Þannig að svona þáttaka er algjörlega lögfræðileg. Þannig erum við í rauninni sem aðilar á hópmorðssáttmálanum að leggja okkur á vogarskálina til þess að þegar dómstóllinn ákveður hvernig hann túlkar samninginn og það skiptir verulegu máli. Hann virki í reynd og mikilvægur þáttur, mikilvægt markmið þessa sáttmála var auðvitað að sporna gegn refsileysi fyrir þennan hræðilega glæp og það á ég að halda áfram svona? Nei? Ok. Já, og þannig að þarna erum við að nýta rödd okkar og við raun og veru bara að gera það sem við getum til að taka þátt á alþjóðasviðinu, bæði með pólitískum yfirlýsingum auðvitað á vettvangi alþjóðastofnana en einnig á þessu lagalega sviði. Og þetta er í rauninni kannski mig langaði líka að draga fram þetta stærri mynd þar sem að við höfum líka verið að svona stíga ákveðin skref í að tryggja aukna réttarvernd þjóðaréttarins fyrir okkur og einnig á samaskap erum við þá að segja við treystum kerfinu og þetta kerfi er okkur mikilvægt og við erum í raun og veru að sýna fram og við viljum vera fullgildir meðlimir í kerfinu og taka þátt sem fullvalda ríki. Þannig að þar vil ég nefna til dæmis að við höfum viðurkennt almenna lögsögu alþjóðadómstólsins í Haag sem að flest svona okkar líktengjandi ríki hafi gert fyrir dálitlu síðan en við ákveðum núna til þess að vera svona trúverðug rödd fyrir dómstólum ef við ætlum að beita okkur þar þá er eðlilegt að við séum að viðurkenna almenna lögsögu þannig að við getum farið með mál þangað og aðrir geta farið mál gegn okkur og þannig að sýna við treystum hlutlausum dómstól, alþjóðadómstól. Við höfum líka viðurkennt núna lögsögu nýlega Hafréttardómstólsins í Hamborg sem er líka, ég meina þar erum við að tala grundvallarsvið fyrir Ísland, túlkun Hafréttarsamningsins
og þá erum við núna í raun og veru að segja við undirgöngumst almenna lögsögu þess dómstóls gagnvart ríkjum sem líka hafa gert þið sama. Þannig að þetta eru svona ýmis skref þar sem við erum að gera okkur meira gildandi, segjum þetta kerfi sem skiptir okkur máli, við eigum allt undir þessi kerfi og þá viljum við vera fullir þátttakendur og beita okkur þar líka. Og það er náttúrulega mikil vinna á baku svona, ég get ímynda mér það. Þannig að fyrir okkur sem smáríki þá er þetta náttúrulega kannski svolítið mikill hluti af þeirri vinnu sem þið sinnið innan ráðuneytisins að sinna þessu. Já, lagaskrifstofan sinnir alveg ofboðslega fjölbreyttum verkefnum. Þetta er auðvitað svið sem hefur svona farið vaxandi og þetta er mikilvæg þekking sem við verðum að byggja upp líka innan ráðuneytisins. Þannig að það er bara, og við höfum líka verið í góðum samvinnu við fræðasamfélagið, til dæmis núna í Suður-Afríkumálinu sem skiptir okkur verulegum máli. Þannig að þetta er bara, já, þetta er í raun og veru að segja, þetta er svona lógist skref kannski í á umbrotatímum að við þurfum að horfa til þessa líka. Liður í því að styrkja okkar starf erlendis, það er bara mjög gott. Jón, ég ætti náttúrulega að kynna þig sem hlaðvarpsþáttastjórnanda sömuleiðis, en auðvitað prófessor hér við Háskólann sem hefur bæði með þekkingu þína á Rússlandi og Úkraínustríðinu verið mjög oft og tíður gestur í fjölmiðlum og með erindi innan háskólasamfélagsins sömuleiðis. Hvernig líst þér á stöðuna núna ef að við beinum sjónum núna aftur að Úkraínu? Já, hver er ekki hlaðvarpsstjórnandi í dag? Er ekki allir farnir að stjórna hlaðvörpum? Mér finnst dálítið áhugavert að horfa á viðbrögð Rússa við því sem er búið að vera að gerast hjá óvininum, hjá Vesturlöndum síðasta árið síðan Donald Trump komst aftur til valda. Og mér hefur alltaf fundist þetta dálítið svona að gefa ákveðna ferska sýn hvernig Rússar horfa á Vesturlönd. Þetta er mjög margt sem að mörg svo analýsa og svona skilningur sem að þar birtist bæði í opinberri umræðu og líka bara í hegðun og framkomu leiðtogana, svona dálítil steypa. Og oft hafa Rússar haft mjög rangt fyrir sér, til dæmis viðbrögð Evrópu og Vesturlanda við innrásinni 2022. Þrátt fyrir það sem að var sagt hérna áðan hvað sein NATO-ríkin voru til þess að auka sín hernaðarframlög, þá bjuggust Rússar við hruni í NATO. Þeir bjuggust ekki við þeim viðbrögðum sem að urðu. Hins vegar þegar að Trump kemst til valda núna og á einhverju leyti ræðst það kannski að því að menn hafa lært af mistökum, Rússar eru góðir í því að læra af mistökum, að þá er horft dálítið öðruvísi á þetta heldur en við gerum hér á Vesturlöndum. Það hefur verið mjög sterkt í umræðunni að eins og Þórdís Kolbrún sagði áðan að í besta falli þá getum við bjargað alþjóðakerfinu verulega löskuðu eftir einhver tíma. En við stöndum jafnvel frammi fyrir bara endanlegu hruni þess og nýrri uppstokkun og nýjum lögmálum í heimsmálum. En þetta er ekki eitthvað sem að maður sér mikið, sem maður sér bera á í rússnesku umræðu. Það er meira horft á þetta sem tímabundið ástand. Það sem að Vesturlönd eru í krísu, ekki bara út af Trump, af fleiri ástæðum, en munu koma tilbaka og það sem að vonir Rússa í rauninni að rústa alþjóðakerfinu eru ekki væntingar sem að miklar vonir eru bundnar við. Og auðvitað gerist það núna þegar að með árásunum á Íran að þær vonir sem voru bundnar við Trump, þær minnka. Hann er ekki að haga sér eins og menn töldu, hann er hreinlega ekki að haga sér með svona skynsamlegum hætti og það auðvitað eykur svolítið á glundroðan og svona viðbragðsleysið og auðvitað sjáum við líka hvernig Rússar hafa veikst. En ég held við þurfum líka að hafa í huga að þegar við erum að tala hvað maður segja, að þessi grafið undan prinsippum alþjóðakerfisins sem að hér eru nefnd, alþjóðastofnanir, mannréttindi, frelsi einstaklingsins og svo framvegis.
sko, það að þetta kerfi hrynji, það krefst miklu dýpri og myrkari framtíðarsýnar heldur en kannski okkur grunar. Það krefst þess í rauninni að við sko, teljum mögulegt að hugsun nútímastjórnmála líði undir lok. Það að segja við förum aftur fyrir 18. öldina, aftur fyrir 17. öldina og ég held að það eitthvað sem að mun ekki gerast. Við munum ekki sjá heimskipan taka á sig mynd þar sem að það eru ekki bandalög og alþjóðastofnanir sem ráða ferðinni, þar sem að það eru ekki grundvallar prinsip, kannski eftir maður að segja vestrænnar siðmenningar eða vestrænnar menningar eins og hún hefur skapast síðustu 300 ár. Og ég held að þessi þetta sem að í því svona sögulega menningarlega umhverfi sem að hefur skapast í sambandi við pólitísku umræður í Rússlandi, menn sjá ekki fyrir og þess vegna held ég að það sé ágætt að horfa á það, sko spurningin kannski ekki svo mjög svo í hvaða nýju heimskipan erum við, heldur hvaða skaða Trump, hvaða skaða hægt að vinna á alþjóðakerfinu á stuttum tíma. Því glugginn, hann opinn eða lokaður eftir því hvernig maður lítur á það og hann mun breytast og auðvitað ef við horfum á kosningarnar í Bandaríkjunum í nóvember þá eru þær ákveðið grundvallaratriði en á meðan maður býst við því að þar verði kosið með eðlilegum hætti og eitthvað gerðist eins og gerðist í Ungverjalandi í fyrradag þegar að Viktor Orbán bara beygði sig kurteislega og steig af sviðinu. Við höfum nú væntanlega ekki eftir að sjá slíka framkomu af okkar ágæta Bandaríkjaforseta en við þurfum dálítið að held ég aðeins að draga úr og þess vegna fannst mér nú bjartsýnin sem var í fyrstu veröndunum ágæt þessu heimsendatali. Auðvitað ástandið hrikalegt í þeim skilningi að það verið að gera hluti á sviði heimsins sem að meiri segja Rússum myndi aldrei þetta að gera. Það að segja, við vitum ekki hverjar afleiðingarnar verða en það að spá hruni alþjóðakerfisins held ég að sé allt of snemmt og í rauninni óhugsandi og þetta finnst mér stundum að Rússar skilji betur heldur en margir sem eru að tjá sig þetta á Vesturlöndum. Þetta var mjög gott, gaman að fá svona jákvæða sýn á þetta. Ég sammálaður að vissu leyti og svo maður aðeins að hugsa líka þetta með hvaða áhrif það hefur þegar við erum alltaf að tala svona. Þetta svolítið svona eins og að síkrita það. Ég má ekki segja þetta, ég veit að þetta svona slangur. En allavega, Dagur, nú langar mig að spyrja þig. Erum við, í ljósi alls þessa sem að rætt hefur verið hér á undan, erum við þá vel í stakk búin til að takast á við öryggismál hér á Íslandi? Já og nei, má svara þannig. Ég fyrst bara að fagna þessari umræðu og að setja þetta á dagskrá og takk fyrir öll þessi innlegg. Maður lærir alltaf mikið þegar Alþjóðamálastofnun kalla fólk saman. Ég búinn að vera nálægt þessu svona bara sem alþingismaður og formaður Íslandsdeildar NATO núna í rúmt ár og mér hefur fundist það ár mjög fljótt að líða en það alveg ótrúlega mikið hvað hefur gerst á þessum tíma og þú veist, ég eiginlega get greint alveg báða þræðina úr því sem verið að segja bara af upplifunin að vera þarna inni við Þórdís Kolbrún ásamt fulltrúum úr öllum flokkum voru líka í nefnd sem var að móta fyrstu öryggis- og varnarstefnuna fyrir Ísland hittum bæði lykilfólk innan NATO og Evrópusambandsins sem grunna því og þetta íslenska sérfræðingar líka af ýmsu tagi og erlenda og þetta eru raun tveir heimar þegar þú hittir einhverja sem tengjast hermálasviðina eða þessum svona daglegu samskipti jafnvel í stjórnsýslu milli landa að þá eru skilaboðin upp til hópa mjög róandi að allt gangi fyrir sig eins og venjulega samstarfið sé sterkt. Það dregið fram að NATO sé sterkara í norðurhlutanum með inngöngu Svía og Finna. En þegar kemur að sko pólitíska hlutanum og pólitísku samtölunum að þá staðan töluvert önnur. Og við höfum á sem bara einu ári farið frá því að einhvern veginn Trump kemur inn og það má segja að svona megin fókusinn var á að svona deila byrðunum. Það var kallað burden sharing
sem náðu ákveðnum hápunkti í Haag þegar flest lönd skuldbundu sig til þess að leggja 5% af þjóðarframleiðslu til varnarmála innan 10 ára. Nú umræðan burden shifting og það kemst ekki einu sinni í fréttir þegar Kristoffer Landau á varnarmálaráðherrafundi NATO og segir að sýnin sé að Evrópa sjái meginatriðum allar hefðbundnar varnir Evrópu og kosti þær. Bandaríkin ekki farin, þau verða þarna í bakstuðningi en þetta sé fyrst og fremst mál Evrópu. Stuðningur við Úkraínu, fjárhagslegur, það ekki bara fjárhagslegur stuðningur sem Úkraína nýtur, hefur fæst alfarið yfir á Evrópu líka. Bandaríkin leggja raun til upplýsingar og alls konar teknilega aðstoð en meiri sé bandarísku vopnum sem eru send, þau eru borguð af Evrópu. Þannig að þetta á ótrúlega stuttum tíma sem það hefur mjög mikið breyst í þessu og það sem eru þetta einkenni á fjölmiðlaumræðu og opinberu umræðu að það verið að draga í efa viljandi, meðal annars af Bandaríkjaforseta, gildi 5. greinarinnar sem sameiginleg grein sameiginlegar varnir NATO. Það verið að sá efasemdum hvort að Bandaríkin ætli sér yfir höfuð að vera þar. Nú geta einhverju velt því fyrir sig hvort að það sé einhvers konar samningatækni, en þetta eitt og sér þetta gríðarleg breyting því að það sem hefur einkennt NATO að tryggja frið í Evrópu og Bandaríkjunum á þess að hleypa við einu skoti í 80 ár sem þetta bara magnað og sýnir árangur og styrk og það í sjálfu sér mjög alvarlegur hlutur að grafa undan þessu. Svo það með alþjóðalögin og alþjóðakerfið og allt þetta og hvernig getum við sett þetta í eitthvað samhengi. Í síðustu viku var ég að ræða við gamla þjóðréttarprófessorinn minn sem myndi mig föðulega á það að jafnvel þó einhver breyti lögin þá væri ekki þar með að lögin væri úr sögunni. Og það gildi í sjálfu sér alþjóðalög líka og þá getur maður verið bjartsýnn en svo fylgir þetta sögunni að alþjóðalög breytast með hátterni þjóða því sem þau gera og segja og samþykkja en líka ef að eitthvað látið óátalið mótmælalaust. Þannig að í samhengi alþjóðlaga þá eru orð dýrari heldur en í samhengi annarra laga því að skiptir nokkurn veginn engu máli hvað einhver segir íslensk lög ef að íslenski dómstólar dæma bara eftir þeim. Þetta gildir ekki alveg með sama hætti alþjóðalögin og varðandi alþjóðastofnunar þá náttúrulega bæði verið að grafa undan þeim í fjárhagslegum skilningi. Nýlega dró Bandaríkin sig út úr 88 stofnunum ofan á það sem þau höfðu gert á fyrstu dögum Trump og það eru fleiri þar á skilorði. Og þetta ekki bara mál Bandaríkjanna eða þessara alþjóðastofnana, þetta mál líka annarra þjóða sem að vilja ná einhverjum markmiðum og það sem svo sérkennilegt í öllu þessu að síðan erum við pólitík, bæði innanlands og erlendis sem að fjallar mjög mikið hvað? Innflytjendamál, málefni flóttafólks. Og sko ríki heims að mörgu leyti að grafa undan stöðuleika og lífsviðurværi fólks víða og það þarf í raun lítið að gera til þess að bresta á fjöldaflótti eins og við sáum í Sýrlandi, til dæmis í Íran eða löndunum þar í kring. Þannig að þetta aldrei rætt sem einhver heild, finnst mér. Hvað gerum við þá Íslandi í þessu öllu saman? Hér Þórdís Kolbrún myndi okkur á að við verðum nú kannski ekki gerendur en þyrftum svolítið að ákveða hvernig við brygðumst við og þá þurfum við að bara svara þeirri spurningu heiðarlega hver staðan? Við höfum notið kannski meira góðs af þessum alþjóðakerfinu og alþjóðaskipulaginu heldur en nokkur annar sem ekki bara smáríki í traustum bandalögum heldur herlaust að auki. Og í þessu nýja heimi þar sem að brestir koma í þessi bandalög hvernig þetta lýsa þessu, kannski til að stytta málið, þá langar mig að annars vegar að vitna í Mark Carney, forsætisráðherra Kanada, af því að margir þekkja það sem hann hefur verið að segja, og svo Alexander Stubb sem forseti Finnlands. Carney sagði það rof í alþjóðakerfinu, það farið og við verðum að horfast í augu við það. Kannski ekki að fullu leyti rétt eins og þið voruð að segja hér,
En eitthvað sem við verðum enga síður að taka inn og hann sagði tvennt, hann sagði hið nýja sjálfstæði felst í því að geta staðist þrýsting í þessu stórvelda stappi sem að einkennir heiminn núna, að standast þrýsting og þess vegna þurfa millistórar þjóðir, þau eru 100 sinnum fjölmennari en við og annars stærsta land í heimi, millistórar þjóðir þurfa að þétta raðirnar. Stubb segir, þetta er ekki alveg svona, það er ekki orðið rof, þetta er meiri svona umbreyting og ég skil nákvæmlega hvað Carney er að segja varðandi millistórar þjóðir, en ég er reyndar í Evrópusambandinu, sem er hópur lítilla og millistóra þjóða sem er einmitt löngu búið að bregðast við þessu með því að standa saman og það reyndi nú aldeilis á það í Grænlandsmálinu. Og Evrópa lærði þar svolítið að það að standa saman og standa svolítið fast á sínu, að það skiptir máli þegar að stórveldi reynir að beita þrýstingi. Ætlum við að taka þetta eitthvað inn? Við vorum 9. þjóðin sem sendi mannskap til Grænlands, 2 fulltrúar landhelgisgæslunnar. Hinar 8 þjóðirnar urðu fyrir hótunum í tollamálum. Finnar gátu sagt, hótaði með tollum, komdu bara, og nú er ég að vitna orðrétt í forseta Finnlands, ég er hluti af Evrópusambandinu og við munum svara þér sem ein heild. Við gætum kannski reynt að ná góðu samtali við Noreg og Liechtenstein, en ég er ekki viss að það hefði sömu áhrifskilyrði. Og ég ætla að taka undir með Þórdísi Kolbrúnu, sko, hluti af umræðinu hér verður að vera að við þurfum að horfast í augu við að heimurinn er breyttur og hann er að breytast og hann er að breytast mjög hratt. En síðan þurfum við líka að vera svolítið raunsa hvaða valkosti við eigum. Og ég ætla bara að enda á því að segja að við verðum öll að horfast í augu við það að það getur bara verið hættulegt í þessu nýja heimi að ætla að eiga allt undir einhverju goodwill og tvíhliða samtölum eða tvíhliða samningum við einstök ríki í talningu stórveldi eða efnahagsbandalög þegar til stykkisins kemur. Við erum ekki miðpunktur einhverjar alþjóðlegar umræðu eða einhverjar alþjóðlegar deilina, þannig að við höfum einhver tíma, en hann er kannski ekki mjög langur, það getur eitthvað komið upp á sem að við sjáum ekki fyrir núna og þá hefðum við vilja vera búin að bregðast við með einhverjum hætti og þetta þurfum við bara að ræða heiðarlega. Og það eru kannski engar góðar lausnir til eða fullkomnar í þeim skilningi að hvað sem við ákveðum að gera eða koma okkur fyrir í heiminum, það er ekkert víst að það verði jafn gott og það sem við höfðum. Og þetta er kannski svolítið erfið hugsun, en ég held að þetta sé samt hluti sannleikans sem við þurfum að horfast í augu við. En það er ekki þar með satt ég sé ekki bjartsýnn á framtíðina eða Ísland, eða það að smáríki get ekki átt framtíð. Við þurfum bara að vera svolítið klók. Takk fyrir þetta Dagur, þetta er nákvæmlega punkturinn sem ég vildi koma inn á, að við myndum aðeins kíkja til framtíða núna, ég myndi fá ykkur til þess að kommenta kannski aðeins á það og hugsa það sem einhvers konar viðbragð við þessari umræðu hér. Erum við að gera það sem við ættum að vera að gera? Er eitthvað sem við ættum að gera öðruvísi? Við þurfum að passa upp á að gleyma ekki gildunum í leiðinni og bara hvaða fókus er það sem við ættum að taka? Af því ég held að það sé svolítið samasemmerki núna með smáríkjum, millistórum ríkjum, kannski skiptir ekki svo miklu máli þegar við erum að horfa á þessa stórveldapólitík eins og hann er í gangi núna. Þannig að á ég kannski bara byrja aftur á þér, Þórdís, og þú komið með smá svona framtíðar pælingar hvort við séum að gera rétt og hvert við ættum að stefna. Og ég mun taka kannski 1-2 spurningar eftir þetta. Og þá ertu að meina Ísland, þú segir við. Já. Sko, ég myndi vilja setja þetta í samhengi við það sem ég nefndi áðan, að ég held að þetta alþjóðakerfi sem við erum alltaf að tala og ég er svo meðvituð að fyrir stóra hluta almennings að það hljómar það einhvern veginn langt í burtu og ekkert endilega mjög mikilvægt og hvað er í því fyrir mig og skiptir þetta máli, en þess vegna er kannski betra bara að tala réttaríki þjóða. Ég meina hérna er samanburður á hvernig framkvæmd er og hvað gerist þegar það er brotið á því og versus síðan innanlands. En þetta snýst í rauninu bara réttaríki þjóða og það er staðreynd að það eru fá ríki á byggðu bólu sem hafa notið eins góðs af því, þessu kerfi og réttaríki þjóða og þessu uppleggi öllu saman, eins og við sem erum fámenn, herlaus, ótrúlega útflutningsdrifin,
og höfum getað sótt fram hérna frá því við urðum að fullu sjálfstæð með sterkan fælingamátt og í krafti þess að það eru opin alþjóðaviðskipti og þetta hefur verið okkur mjög í hag. Og ég held að það sem að frelsið, verðmiðinn á frelsi hefur bara verið mjög lágur í marga áratugi fyrir okkur og fyrir svona mörg lönd eins og okkar. Sá verðmiði, verðið bara hækka. Það bara kostar meira að passa upp á þetta frelsi og við munum þurfa að svara því, þurfum við að gera breytingar og hvað erum við tilbúin til að verja. Og þess vegna, það hljómar kannski einhvern veginn dramatískt, en þá var menn bara að komast yfir það vegna þess að ekki dramatískt að staðreyndin að við þurfum ekki að svara því hvort við séum tilbúin að deyja fyrir landið okkar. Næstu nágrannar okkar, þá ég ekki að tala Úkraínumenn, heldur bara Finna og Norðmenn og Svía og Dani. Þeir þurfa að svara þessari spurningu. Og ekki bara fyrir sitt land, heldur meiri að gengur loforðið út á það að þessi lönd séu líka tilbúin að gera það fyrir okkur. Þannig að mér finnst stundum við vera svolítið föst í því að annars vegar einhvern veginn snúist við þessum miðpunktur, einhver miðdepill í einhverju alþjóðapólitíku umræðu og þetta hljóti einhvern veginn allt með einum hætti að snúast okkur, sem það gerir ekki. En svo á hinum endanum að þá svona gert ótrúlega lítið úr því að það skipti yfir höfuð einhverju máli að við séum að staðsetja okkur einhvers staðar, að við sinnum vinnun okkar í útlöndum, að við mætum á staðinn, að við tökum ákvarðanir, afstöðu, séum eitthvert framlag, að við séum verðugur bandamaður, að við sýnum í verki að við eigum frelsi skilið. Og þess vegna ég alltaf að vitna í Bjarna Benediktsson eldri í þessu eins og mörgu öðru, þegar hann segir, sá sem æskir frelsis þarf að sýna í verki að hann eigi frelsi skilið. Og núna vitum við, það bara blasir við að verðmiðinn á frelsinu, hann mun hækka. Hvað þurfum við að gera í því? Við þurfum að vera raunverulega verðugir bandamenn. Ekki eingöngu með því að Ísland staðsett það sem það staðsett. Ég veit að það hefur verið okkar helsti svona styrkleiki og við erum svolítið hvílt í því að það bara mun enginn þola það að Ísland sé í höndum óvina vegna afleiðinga sem það hefði á bæði Evrópu og Norður-Ameríku. Það er bara ekki nægilegt framlag. Við þurfum, að taka þátt, við þurfum að borga, við þurfum að mæta, við þurfum að sinna. Við þurfum líka bara að efla okkar þekkingu og getu og burði hér innanlands, eins og Cecilia fór hérna yfir áðan ákveðnu sviði, við þurfum bara að gera það alls staðar, við þurfum bara að fullorðnast í þessu. Við höfum tekið mörg skref í þá veru, en það bara krafist meira af okkur og mér finnst við svolítið þurfa að átta okkur á því að stundum bara ekki nóg að gera sitt besta. Stundum þarftu bara að gera það sem krafist og það getur verið óþægilegt, það getur verið pólitískt óvinsælt, það getur kallað á pólitískar ákvarðanir. Ég meina við erum búin að segjast að ætla að fara í 1,5% varnartengdum útgjöldum. Ég sammála því, en öll pólitíska umræðan, við Dagur kannski tökum einhvern tímann ef fólk þystir í að við getum fara að rífast, þá getum við rætt hvernig eigum við að ná því. Hvernig ætlum við að fjármagna þau útgjöld? Við erum örugglega frekar ósammála það hvernig það gert, en við þurfum einhvern veginn að komast að niðurstöðu það samt. Ef við meinum það, við ætlum að vera þátttakendur í því. Þannig að, og ég hef, við horfum á þetta fyrirkomulag sem við höfum verið með í dag. Við erum með EES-samninginn, við erum með EFTA, þar sem við gerum fríverslunarsamninga, við erum með tvíhliða varnarsamning við Bandaríkin og við erum í NATO. Þetta fyrirkomulag sem ég hef alltaf sagt, þetta skothelt, þetta dugar, hérna eigum við heima og það bara, við höfum sýnt í verki að við höfum líka farið vel með það og það hefur bara gengið. Það sem ég hef bara áhyggjur af núna þegar að þessar stoðir annarkvort breytast, veikjast, einhverjar brotna eða bara einhvern veginn gerjast í einhverjar aðrar áttir, hvaða áhrif og afleiðingar getur það haft á okkur hér? Og við verðum bara að geta, rætt það. Og það verkefnið framundan, ofan á þá heimavinnu sem við þurfum bara að sinna hér, hvort sem að það á sviði fjölþáttaógna, þar sem að þröskuldurinn í NATO mjög hár, og það ekki þannig að 5. greinin virkjast við einhverjar fjölþáttaógnir. Þannig að við þurfum að sinna því sjálf. Og hverjir eru helst að vinna í því, það Evrópusambandið. Þess vegna finnst mér ekkert erfitt að segja, mér finnst bara augljóst að við eigum að þétta raðirnar þar til þess að vinna betur með þeim í því. Síðan bara alls konar umræða í gangi sem að við erum engir gerendur í. Eins og Dagur að nefna hérna Kanada, sem 100 sinnum stærri en við, sem að þétta raðirnar með Evrópu og Evrópusambandinu. Pólitískt, efnahagslega og á sviði öryggis og varnarmála. Ef að þau telja þörf á því og þurfa einhvern veginn að valda stöðunni með einhverjum öðrum hætti,
Hvernig má það vera að það sé álitið einhvern veginn undarlegt og skrítið að maður viðri það hvort að 400.000 manna þjóð þurfi mögulega að gera slíkt saman? Plássið frá þessum 4 stoðum sem ég nefndi hérna áðan yfir í það að ganga í Evrópusambandið, það bara fullt af plássi hérna á milli. Ég meina, hvað ætla Bretar að gera? Hvað ætla Norðmenn að gera? Hvað ætla Kanada að gera? Ég hlustaði á viðtal við Zelenski í Restis Politics, talandi tvo þáttastjórnendur frá sitt hvoru megin og henni pólitíska litrófi sem geta fjallað með hættu alls konar mál. Að þá var viðtal við Zelenski, þar sem hann var að tala heyrðu, Evrópa með Bretum, Norðmönnum og Tyrklandi og Úkrænumönnum, sem sagt Evrópusambandi pluss þessi 4 lönd, styrkur þessara heildar ræður við Rússland. Mér fannst bara pínu frískandi að það sé bara bent á hið augljósa. Þú veist, hvar á Úkraína heima í þessu öllu saman? Í hvern halda menn að mörg lönd myndu vilja hringja ef að þau raunverulega stæðu frammi fyrir einhverju ógn? Mjög mörg þeirra myndu vilja hringja í Úkraínumenn. Vegna þess að þeir bara kunna hluti. Því miður hafa þeir þurft að læra það. Þannig að öll þessi gerjun, þú veist, við verðum einhvern veginn að vera, við þurfum að kæra okkur inn í það, við þurfum að vera hluti af því samtali, við þurfum að láta vita að við að minnsta kosti höfum áhuga á því og við höfum eitthvað fram að færa og þá þurfum við að skrifa út hvað það er, hvað höfum við fram að færa, hvað erum við tilbúin að gera, hvar viljum við staðsetja okkur. Ekki út frá okkar eigin hagsmunum, bláköldu hagsmunum í þessum breytingum, en líka bara út frá því hver við erum sem þjóð og fyrir hvað við viljum standa, fyrir okkur sjálf og sem þjóð að meðal þjóða. Og fólk getur haft ólíkar skoðanir á einhver finnstillingu í þessu, en ég held í grunninn sé meiri hluti þjóðarinnar, alls ekki allir, en meiri hluti þjóðarinnar, alveg sammála þessi svona fundamental atriði. Svo getur okkur greint á leiðirnar og einhverjir eru þarna alveg á einhverjum jaðri, bara eins og gengur og gerist og ekkert nema eðlilegt, en við verðum að geta átt þetta samtal þvert á, sektora í samfélaginu, þvert á pólitíkina og sum mál eiga bara ekki heima í flokkspólitískum skotgröfum. Ég veit faraðanga en það þýðir ekki að við eigum bara öll að spila það. Og ég ætla bara ekki að gera það því að mér finnst þetta bara of alvarlegt fyrir það. Ég hef bara mikla áhyggjur en ég á sama tíma ég hef áhyggjur, það hef ég fulla trú á því að við höfum nægan styrk saman til þess að finna leiðir til þess að koma í veg fyrir að mjög vondir hluti gerist. En hvort við gerum það sé annar mál, en ég ætla allavega að gera sem ég get til þess að, geta allavega hort í spegil einhvern tímann og sagt, já, ég gerði mitt. Við kunnum að meta það. Já, takk fyrir það. Það spurning með ykkur þrjú hvort þið viljið koma aðeins inn í þetta með smá framtíðar pælingar. Við höfum ekkert mjög langan tíma og mér langaði að taka 1 og 2 spurningar. Ég veit ekki hvort við náðum því. Hvað segið þið? Einhver sem vill hoppa inn í framtíðarkúluna? Ég get alveg komið bara með örstutt, eins og ég segi, ég alveg sammála og bara mjög margir góðir punktar sem hafa komið í þessu pallborði. Það sem mér finnst eins og bara til að hugsa hvað Ísland á að gera, þá náttúrulega þurfum við bara að hugsa hvernig heimsmynd viljum við sjá. Og mér finnst það svolítið samtalið sem að vantar aðeins. Við höldum áfram eins og alþjóðakerfi muni bara halda og ég alveg sammála Jóna, ég held að það sé ekkert að fara eitthvað að hverfa 1 til 10, en það þýðir samt ekki að sitja og halda bara hlutirnir í gangi, grafa undan stofnunum pólitískt, fjármagna ekki þróunaraðstoð, fjármagna ekki stofnanirnar sem að eiga að halda utanum alþjóðakerfið og halda það gangi bara endalaust. Þannig að, og ég vil alveg taka fram Ísland eins og við búið að vera að stíga inn í hvað var það alþjóðlög. Ísland var 1 af 8 löndum sem að jók framlög sín til þróunaraðstoðar, þó að kannski sé svona dropi í hafið miðað við hvað önnur lönd eru að draga úr. En enga síður að þarna kannski ákveðin hugmyndum bara hvernig land viljum við vera og hvar viljum við vera virk og ég held að þetta sé samtal sem þarf að eiga sér stað vegna þess að við sjáum þetta ekkert alls staðar í Evrópu. Jafnvel í löndum sem að tala mikið fyrir hversu miklu máli þetta alþjóðakerfi skiptir og að þetta sé nú grundvöllurinn á okkar heimsmynd og vilja halda þessu en eru að draga úr seglunum og ég held að það sé líka sóknartækifæri fyrir Ísland að vekja athygli á þessu. Við getum ekki bara gert ráð fyrir þetta haldi áfram og þannig að til viðbótar við þessa góðu punkta sem hafa komið fram þá myndi ég vilja hvetja fólk til þess að stíga bara sterkar fram í þessu samtali. Cecilia, viltu bæta einhverju? Í rauninni kannski ekkert margt. Allt komið í búið. Já, þetta ótrúlega áhugaverð umræða. Ég held að vera bara gaman að fá spurningar. Já, nákvæmlega. Að leyfa þeim að vera með. Ég sagði 3 áðan, ég hafði náttúrulega að segja 4 fyrirgefðu það. Þú bara talaði svo lengi á það. Það var náttúrulega málið. Jón? Kannski bara tvennt sem ég langar að minnast á, svona svo ég grafi nú aðeins undan bjartsýninni áðan,
sem hefur ekki verið minnst á hér, sem mér finnst vera stórt áhyggjuefni. Það fyrra kjarnorkuvopn. Boris Rúka nefndi áðan að Evrópa og Bandaríkin væru samofin í sínum vörnum. Það út af kjarnorkuvopnum. Evrópa háð bandarískum kjarnorkuvopnum og verður það. Við sjáum hvernig Rússar, þó að það hef aldrei orðið svona hernaðarlega ástæða til þess að fara að óttast beitingu kjarnorkuvopna, þetta búið að vera upp í umræðunni alveg klárlega öllu 4 ár sem þetta stríð hefur staðið í Úkraínu og ekkert að fara. Og við sáum daginn Donald Trump senda frá sér færslu sem var ekki hægt að skilja öðru sem svo að hann var að hóta beitingu kjarnorkuvopna. Þó að við tökum það ekki alvarlega, þá það samt það að Bandaríkjaforseti tali svona, það stórmál og ég held að þetta, við höfum ekki minnst á kjarnorkuvopn hér og ég held að það sé eitthvað, Dagur nefndi hefðbundnar varnir, Evrópa þarf að standa í sínum hefðbundum vörnum, hún getur ekki staðið undir sínum kjarnorkuvopnum. Kalda stríðið skildi okkur eftir með 2 risaveldi sem eiga kjarnorkuvopn, það eru Rússland og Bandaríkin, þannig það ennþá. Þannig að einhverju leyti þá ákveðin veruleiki kalda stríðsins sem við búum við í dag og þetta held ég stórkostlegt vandamál og mér finnst ofta eins og það sé svolítið verið að ýta þessu svona frá sér. Hitt kannski svona hversdagslegra mál og það bara það sem maður myndi kalla pólitísk samskipti. Við verðum að átta okkur á því að í mörgum Evrópuríkjum í dag erum við hársbreidd frá mjög hættulegum stjórnarskiptum. Þýskaland, Frakkland, Bretland gætu öll fallið ef svo má orðið komast. Og það hvernig stjórnvöldum í Evrópuríkjum hefur ekki fyllilega tekist að sannfæra sitt fólk, sannfæra almenning mikilvægi þess að standa í lappirnar gagnvart Rússum í Úkraínu. Það mjög stórt vandamál. Ég meina, þó að til dæmis ef við tökum Suður-Evrópu, Ítalíu og Spán, þó að stjórnvöld þar tali öðruvísi, þá alveg ljóst að meðal almennings eru miklu svona meiri efasemdir stríðsreksturinn í Úkraínu heldur en stjórnvöld eru verið að láta og það væri algjör katastrófa ef að við myndum lenda í því að það yrðu verulega breytingar. Í dag allir svo ánægðir með að Viktor Orbán sé horfinn, en ég menna þegar einn hausinn höggvinn að drekanum þá geta nokkur sprottið í viðbót, þannig að ég held að þetta sé eitthvað sem að þurfi að hafa í huga og mér finnst almennt þá vantar ennþá mjög mikið upp á finnst mér að stjórnvöld í Evrópuríkjum komist yfir þetta popúlíska afturhvarf þar sem að það bara mjög erfitt fyrir forystuna, fyrir stjórnmálaelítuna að koma sjónarmiðum með trúverðugum hætti og framfæri við almenning. Við tekið undir margt hjá Jóni en ætlaði hann ekki að vera jákvæður. Ég sagðist alltaf að grafa undan jákvæðanum í smástunum. Já, það var þannig, já. Til þess að vera aðeins jákvæður og hugsa Ísland, að þá held ég að við eigum að hugsa þetta eins og almannavarnaskipulag. Það kunnum við, þar styrkleiki og þar erum við að meta einhverjar ógnir og áhættur og við leggjum mælikvarða á hverjar eru mestar. Bæði út frá því hvað líklegast, en líka hlutir sem geta verið mjög ólíklegir en mjög afdrifaríkir. Og skyldan samkvæmt almannavörnum ekkert síður að undirbúa okkur fyrir slíka atburði og það var bara rosalega fróðlegt að fara í gegnum þessa varnarstefnuvinnu og átta sig á því að við erum svo bjartsýn þjóð að við tölum ekki bara seinni heimsstyrjöldina, af því að það verða bara 2, heldur þegar við þýddum dönsku stjórnarskrána yfir í íslensku og slepptum við köflunum sem fjölluðu stríð. Við erum meira sem með stjórnarskrá sem þannig að ráðherrar verða að vera á landinu, þannig að við getum ekki verið með svona útlagastjórnir eins og öll ríki Evrópu voru með í stríðinu. Þannig að utanríkisráðherra bara utanríkisráðherra þegar hann er á landinu en þegar hann er utanríkis þá er hann ekki utanríkisráðherra. Við þurfum að fara í gegnum mjög bara grundvallar innviði eins og lög og það lítur líka dálítið að lýðræðinu og þess vegna svo ánægður með þessa umræðu að við eigum ekki í okkar löggjöf svona bara kaflana það hvað að koma til kasta þingsins, hvað að vera opinbert. Við höfum þvert á móti sögu hinn mikilvæga varnarsamning við Bandaríkin þar sem að viðaukarnir við hann voru ekki birtir fyrir 2007. Og það gleymdist mér að birta suma viðaukarna sem hafa verið gerðir síðan. Þannig að við eigum bara mjög langt í land að
eða öllu heldur við búum að arfi sem átakaarfur, þar sem þetta var rosalega erfitt í pólitíkinni, þannig að það ákveðin tilhneiging hjá okkur að setja ekki spilin á borðið og tala ógnamatið. Og hverjar eru ógnirnar? Jú, þær eru hernaðarlegar og við höfum NATO, þær eru fjölþáttaógnir og þar erum við meðal annars í samvinnu við margar ESB-stofnanir, en þær eru líka efnahagslegar ógnir í alþjóðlegu umhverfi tollastríða. Og þar erum við býsna óvarum, við þurfum bara að horfast í augu við það líka og kannski þurfum við að vera í tollabandalagi til þess að bregðast við því. Og þannig þurfum við bara skipulega, eins og góð almannavarnanefnd stendur fyrir, að meta stöðuna á öllum lykilsviðum, hvað líklegt að geti gerst, hvað gæti gerst og haft afdrifaríkar afleiðingar og búa okkur undir það. Sumstaðar erum við ágætlega búin í bandalögum sem taka á því, sumstaðar eru eyður og þá þurfum að bregðast við því. Hvaða áhætta ásættanleg? Svona spurt á hverjum einasta degi þegar við erum að fást við eldgos eða farsóttir. Við þurfum bara að heimfara þessa hugsun mjög skipulega yfir á aðra hluti, þurfum að gera það hratt, þurfum að gera það opið og hafa helst einhvern veginn allt samfélagi með í þessari umræðu. Og þar með ætla ég að vera svo leiðinlega að segja því miður, engar spurningar úr sal, en það þeim að kenna, en þau voru líka frábær, þannig að það allt í góðu. Það kaffi, pása núna, en við byrjum aftur 11:25, öll frekar, en þökkum þeim svo kærlega og ykkur fyrir að taka.
starting, but Sole will introduce you. So Yeah, okay. Velkomin tilbaka úr kaffihlé. Við ætlum að reyna að halda áfram. Kæra þakkir, ég heiti Sóley Kaldal og ég fæ að vera málstofustjóri hérna í næstu málstofu. Hún fer fram á ensku, þannig ég ætla að skipta yfir á ensku núna. Welcome to the Spotlight session, Strengthening Resilience in Iceland and the Nordic Region, where we will explore how to build resilience in a shifting global system with more frequent extreme natural events and rising political tensions. Can and should the Nordics increase cooperation during this period of increased uncertainty? First, I would like to welcome Mr. Linus Öhman, Project Leader for Societal Security and Resilience at the Nordic Council of Ministers, to give us a briefing. Thank you. So, Excellencies, ladies and gentlemen, Nordic friends. First of all, I would like to extend my gratitude for this invitation to the Nordic House and the Institute of International Affairs at the University of Iceland. Thank you so much. So, oftentimes, when people begin their addresses within the area of preparedness and resilience, they begin by saying that we live in uncertain times. And we don't really know what will happen since everything is complex and rapid, or raplex, as I would like to call it, in an increasing speed of change. I agree, but I would like to say that we live in interesting times. These are times when things we have taken for granted are up for grabs. Values, institutional stability, democracy, etc., are under some sort of pressure, regardless of whether this is state-induced, hybrid, or comes from within the democratic playbook. The times are interesting because they make us ask questions about what is really important to us. My name is Linus Öhman. I work as a project leader for societal security and preparedness at the Nordic Council of Ministers in Copenhagen. And while I will spend time on the Nordic cooperation and give examples of things in this area, I must add that when I talk about trends and definitions and visions about the Nordic cooperation, I'm also speaking from a more personal standpoint, because I don't represent the full body of political will in the Nordics. So being a political scientist at heart, I'm preoccupied in understanding the international system of states and how these relate to each other in changing times. And in my view, there are a few interesting tendencies that I would like to test in this forum. These trends are not like the official Nordic ones, but I think it's a play with our imagination to get our thoughts going. So first of all, we're going from the Cold War bipolar world to the unipolar world to a renegotiated global disorder by force or through fragile alliances. We have regional hotspots with potential for escalation. And secondly, I think we are moving from a sort of a free trade regime to kind of a weaponized trade with a lot of friction. We have tariffs, sanctions, we have all these tools that we haven't seen used in quite some time, and all of a sudden they're all over the agenda. So it's no longer a unitary trade regime, but it's an archipelago of islands in the global system with which we can trade. So now we need to build a broad coalition of like-minded countries to navigate these straits. In this new reality, reliance on complex supply chains has become a risk, and there is a shift to shorten these chains or to make sure that those chains are to a larger degree made up of trusted partners, not just the cheapest ones or the most efficient ones. It's about de-risking
and it's about resource securing. The former system rewarded efficiency, but the new system rewards strategic thinking, and this is where we come in. Thirdly, I think we are moving from a peacetime economy to a readiness-driven economy, where resilience becomes both a commodity, but also a competitive edge, and also a deterrent, and I will come back to that. So we do not speak about this enough. Resilience is deterrence as well. If we have a well-educated people, that people will be less susceptible to disinformation, for example. On the negative side of this, there is also another tendency that I would like to highlight, and it's the tendency of the securitization of everything. On the one hand, this helps us secure our societies, but on the same time, it kind of builds in an element of distrust in societies that have traditionally been very trustworthy. And we have operated traditionally on trust. And here, in securing our societies, we run the risk of building in a little element of distrust. And here I think we need to keep an eye out so that the cure doesn't get worse than the disease. A monetized trust economy might not be the answer to this. And lastly, I would say that we go from an international rules-based order to a more informal order, consisting of trusted relationships, where trust and authenticity becomes a new commodity. Here, I believe that the Nordics are very well placed. So, speaking about the Nordics, this is the 11th economy in the world by GDP. It's a region of like-minded, well-functioning, and innovative democratic economies. We are well-positioned to have a joint voice if we learn to work better together. It is in this context that the Nordic Council of Ministers identified societal security and preparedness as a prioritized cross-sectoral area in 2025. Now, when entering this area for the Nordic Council of Ministers, things become a little bit tricky. Because the Helsinki Treaty stipulates that we cannot work with defense or with emergency services straight on, because these are part of foreign affairs and not part of what the Nordic Council of Ministers should be preoccupied with. So as you may know, defense is managed through the Nordefco cooperation, and emergency services and national crisis management is managed through the Haga cooperation. So what can we do in our mandate at the Nordic Council of Ministers in the area of societal security? Well, it turns out we can do quite a lot of things. So, as I've said before, we live in open and trusting societies, and this openness is both a resource and a vulnerability. So to address this, all of society must be involved. All of society must be involved. And in the Haga Cooperation and in Nordefco, only parts of society are involved. So one of the first things that we started to do was to analyze what do we already do in this area to understand where we are and where we should go and what we should do. And the initial mapping showed that all of our sectors, from equality to health to energy to education, works with preparedness in one form or the other. It is a matter of definition, how we talk about this. So, as a definition, societal security is like a continuum ranging from sort of the softer side, where we talk about democratic consolidation, trust building, and long-term work against known risks, for example, climate change, and then over to the other side, the sharper end of the stick, if you will, with hands-on preparedness work, with scenario planning and joint tabletop exercises, managing short-term responses to known and unknown risks. So I would say that societal security is a combination of preparedness and resilience. And I know that there are academics in the room, and that there are as many definitions of this as there are academics. So, but this is my best shot at this point.
So societal security is basically about protecting critical values. It's about safeguarding the function of society at institutional and functional levels. It's about increasing society's protection and long-term capacity. That's the resilience part, the long-term capacity against disruptions. And it's about enhancing society's short-term and responsive capacities. That's the preparedness part that may lead to disruptions. So basically, this concept includes physical security, digital security, energy, critical societal functions, critical societal infrastructure, and also institutional stability. So how do we do this at the Nordic Council of Ministers? Well, we work with young people in understanding how disinformation works, how to engage in the democratic processes, and how to build trust in society. We work on climate change resilience and safeguarding biodiversity, the ocean, and strengthening the representation of indigenous peoples in the Arctic. We work with safeguarding the cultural heritage in times of crisis or armed conflict with input and lessons learned from the war in Ukraine. So if we sharpen the definition further and talk more about preparedness in the narrower sense of the word, several sectors are involved. In the health sector, we work on AMR, we work on evacuation plans for Nordic and Baltic patients, mass casualty events. In the food and agriculture sector, we work with security of supply of food and drinking water. We work with an increased monitoring and protection of critical underwater infrastructure. And through our institution, Nordforsk, we are releasing research funds within societal security, specifically for antagonistic threats, disruptive technologies, AI, and quantum computing. And quantum is especially important now when Q-Day is approaching. And we also have this cross-sectoral project where we try to coordinate all this, which I am a part of. And another example, one project that will begin shortly, is to compare the framework legislation regarding preparedness or heightened preparedness in the Nordic countries. What happens if a crisis hits several sectors of society or several Nordic countries at once, activating different national legislation at once? Can we still work efficiently together as a Nordic region, or will we go back to moving individually in a crisis? And how can we, by looking at these in peacetime, try to take out some of the most unnecessary hindrances that would arise? In the new international disorder, there is a Nordic moment. As the EU is being pulled in different directions, as the US is moving into a new role, regardless of how we understand this, as Russia's war in Ukraine continues, and as geopolitical shifts have tangible consequences for our own region, the Nordic stands as a beacon of institutional stability, economic development, functioning multilateral cooperation and innovation. In a relationship built on mutual trust, this rare commodity, and I would say trust is the capital of the future, and we are very well placed as the Nordic countries to have a lot of that capital if we learn to work together. From a more personal standpoint, I think we have only begun to release the potential of Nordic collaboration in the preparedness domain, and we see a heightened interest from external actors in what we do because we're moving in this direction. But in the planning for events and our responses to unforeseen threats, we need to spend more time building relationships and to foster an understanding of how we all can contribute and play a vital part in managing and preparing for crisis, regardless of whether these are civil, climate, or military in nature. In every crisis, every sector of society has a role to play. And here, the Nordic Council of Ministers is an, I believe, undervaluated body to make different sectors and stakeholders meet. Thank you so much.
Linus, and now I would like to invite other panel members to join me on stage. I would like to invite Hinrika Sandra Ingimundardóttir, Project Manager at the Directorate for Defense at the Ministry for Foreign Affairs, Pétur Krog Ólafsson, Head of Sustainability and Infrastructure Security at Veitur Utilities, and Árni Þór Sigurðsson, Chairman of the Grindavík Executive Committee. I was asked to begin this panel discussion with a short speech with my ponderings on the issues, but in the interest of time, I'm going to scrap that and just wanted to ask you to view the Nordics as we see them as highly capable societies. We have strong institutions, high trust, as Linus mentioned, and well-developed emergency systems, yet our vulnerabilities are increasing because in the global system, you are no more safe or secure than the system you belong to. And then I had some musings on Bjartur í Sumarhúsum, a canonical character in Icelandic literature from the novel Independent People, where I was thinking, so where is the line going from independence to isolationism versus the line between cooperation into full dependence? So as you mentioned, societal security, it's both the short-term and long-term aspects. So we have to increase both. And in the short term, of course, you have to have pretty high levels of preparedness in your own country before you can rely on the resilience you build together. But leading into that, I wanted to ask Linus the first question. Why is societal security and preparedness important? And why should the Nordics work together? Yeah, why the Nordics should work together, I think, is pretty obvious in the sense that we are well placed to do that. We have a geographical proximity. We have languages that are very close to each other. We have similar political systems, and we also have a similar political culture that sort of helps everything move smoothly when we work together. Well, smoothly is maybe overstating it, as I've seen the internal workings now of the Nordic Council of Ministers. But let's say, let's pretend that it's smooth, at least. But it's very benevolent, at least. So why we should do that? That's that part of the question, and why it is important. I think, this is just one of those issues where society needs to be on their toes, basically. I mean, there are so many issues that are pressing on, and we have the climate change, we have migration to take care of in different ways, and there are so many other, and I don't want this topic in itself to crowd out everything else we want to do. But from a strategic standpoint, this is one of those things where we need to act together. And I think the other thing that makes it pressing is because it takes a long time. It takes a long time to build up capabilities. It takes a long time to build up sort of an understanding within the depth of the population to understand that, okay, I'm part of this preparedness, I'm part of this how do you say, movement where we want to go. So I think that's why it's important, because it takes time, it takes resources, and we have to also adapt to the surrounding world. Mm-hmm. So, Árni Þór, if we are getting the message, we should now focus the next phase of Nordic cooperation on moving up from political coordination and maybe more towards operational integration. You are very familiar with the Reykjanes eruptions, being representative of the Grindavík Executive Committee.
What lessons can we draw from cases like Grindavík for how we organize recovery, governance, and decision-making under uncertainty, and what can we bring to the Nordic discussion with lessons learned? Yeah, thank you. It's an interesting question actually. I come or approach this discussion, as you mentioned, from the case of Grindavík, a local sort of level in Iceland. I've been working with the case of Grindavík now for 2 years. I didn't have any relations to Grindavík or the Reykjanes Peninsula before, so this was quite new to me. But I think it's important to look at concepts like resilience as a local one, not only just like a broad or. I mean, this is something local. The concept of resilience. What has surprised me in the case of Grindavík, and what has been challenging, is that this event in Grindavík is so exceptional. I mean, not only as a natural hazard, but it has been so prolonged. It is now lasted for, well, you can say the first eruptions were in like 2020-21, and then the town was evacuated in November 23, and people have mostly not been able to move back. And we are still in this phase. There are still uncertainty, and the uncertainty is so difficult to deal with. The interesting thing in Grindavík is that the economy, the businesses in Grindavík, they were exceptionally resilient, I mean strong. And the town of Grindavík was exceptionally, what do you say, I mean, in terms of municipalities in Iceland, it was very well run. It had no depth at all when the eruption sort of happened. So the town was capable of also tackling the situation in the beginning. But of course, people left. The income taxes were not more there. The property taxes not. So of course, this has been challenging. The social dimension has been extremely challenging in Grindavík, and this is where I think we can learn from cooperation with others, also the Nordics. I mean, in the Nordic, we are very good in the soft kind of cooperation, sharing experiences, know-how, that sort of thing. But what about sharing responsibility? That's much more difficult. So I think that would be maybe an interesting also angle to discuss and to explore. Another issue that arose quite clearly out of the Grindavík eruptions is that there is growing expectation that infrastructure providers carry a major share of responsibility for resilience. So Pétur, do these actors actually have the tools, the authority and incentives needed to meet those expectations? And if not, what do you think is needed? Well, concerning the responsibilities, we can, at least to some degree, meet the responsibilities that are required from us. But we are doing vulnerability studies of our system right now. Mind you, Veitur is a company that provides water and electricity and hot water to houses, mainly in the Reykjavik area. But the single most vulnerable piece of this is probably time, I would say, because in the Civil Protection Act, which is being drafted in Parliament, we only have responsibilities, but we don't have any mandate in order to meet them, because we have no ways to make to do things quicker, to dig the trenches, to put down the pipes, etc. So I would say time is probably the most vulnerable thing
when it comes to making sure that our system is resilient. In the Icelandic policy for civil protection and security, there is the goal to define what service providers belong to critical infrastructure. And you would assume that with that role you get some rights because you have a lot of responsibilities. Do you think a legal definition or at least some institutional definition of what constitutes critical infrastructure would make your work more efficient? Yes, if we would be able to get permits more quicker, to be able to get sort of a fast track through the system, if it is considered to be a critical infrastructure project, therefore we should be able to move quicker, and that is only done in Parliament. So coming to you, Hinrika, as a representative from the government. So a whole of society approach is highlighted as essential. As we see, we have Parliament, we have the ministries, we have the institutions and the private sector having to work together. This seems to have been a little bit of a hurdle to get this actual dialogue going. Where do you see it breaking down? So what are the main friction points between government institutions and private or semi-private sectors? Okay, so maybe just to start, it's a good question, a lot to take in, but I think we need to, there's something that I think that we can learn from the Nordic countries. And in Iceland, we are quite good in the response and responding to the crisis. Like in Grindavík, we responded to that crisis. We put in emergency legislation to build barriers that took only 3 days. So we can do it when we are in the crisis, but it's more in the phase when you have to prepare for the crisis. And there maybe we also have to then work with, not just within the ministries and the government, we have to work with institutions and also the private partnership and also with like Veitur and everyone. And we need to build that maybe dialogue to have that, also that cooperation that we build on trust, and we can have an open dialogue. What are the dilemmas? What are the obstacles? And as Peter was mentioning, we need to have that open dialogue, and that is something that maybe we are not quite good in. We work because we are a small government also. We are a small nation. We have a big country, but we are small. We have a lot of different hats. So this takes time, this takes preparedness, and there I think then we can learn from the Nordic countries, and especially like Finland that has built for many years decade-long partnerships with different industries. So the industries meet together, they talk about these issues, we know what the challenges are, and then you maybe try to implement them into legislation, into the government. So that is something I think that, and that is something that now in the resilience work within the ministries we are looking into, because we need to. We are living in interesting times, and what we can do to live in that interesting times, we have to work together and we have to find together the solutions, and we also have to work fast. So that takes a different approach to how we work. First, maybe because we talked about the Nordic countries, how can they work together? We have to, that's a broader picture. Then we have to, how can the ministries work better together? And then with the institutions, and we all have the same goals. And then to the public, also to the general public, we have to talk about these things. Sure. And that's what we're doing today. So I would say that to build on like a whole of society approach, we have to be open and we have to talk together. We have to build trust. And there we can find ways to maybe, I would say that maybe it's in our physical memory how we respond to issues. It's not in the physical memory how we prepare for issues. So we have to maybe take what the good things we can do and try to implement them in the pertinent phase. Yes, Linus, please come in. Yeah, I was just, as I was listening to both of you guys, I was thinking that maybe there is an element here of public services innovation that needs to happen. Because, as we said, time is of the essence. We need to work together, and the way of doing that is to become more agile in how we structure public services. And maybe the permit function, which is I used to work as a business development
person in municipalities before, and the permit question was always, you know, where the shit hit the fan between companies and the municipal administration. So maybe, you know, there is something in that area where we can actually do something concrete, not only saying we should talk together and then, but actually, you know, trying to, and maybe, you know, one of the municipalities or whichever level of government you want to do could be like a prototype for agile permit work or something, yeah. My thought is a little bit that even though we share a lot culturally across the Nordics, Iceland and maybe Greenland and Faroe Islands to an extent have a bit more of a reflective or reflex-oriented culture. We have kind of have to deal with all sorts of natural disasters and weathers and predators. We haven't really gotten into the frame of mind of planning ahead as much as the Scandinavians. So what avenues do you recommend to Iceland from the Scandinavian countries that we can shift this frame of mind more towards the preparedness states rather than the reactive states? Linus. Okay, thank you. I think this is a question. Yeah, now comes the answer. I think it's not so much about, well, we should learn from this territory or this country. Rather, I think different Scandinavian nations are good at different things. Like, for example, as far as I understand, Denmark is better at mobilizing the civil society when it comes to crisis than, for example, Sweden is. So in that regard, you should learn from Denmark. But when it comes to maybe doing something else, when it comes to how do different governmental or authorities work together, then maybe Sweden is a good example to learn from. I mean, so this is kind of a multifaceted question. So that means that you would have to look to different countries for different role models, so to speak. Yeah. Well, just a thought concerning the Civil Protection Act, because there are two keywords there. It's responsibility and it's preparedness. So we don't actually have a choice, and we will just have to acknowledge the fact that we are just like any other society that need to be prepared. That's true. Yes. Yeah, I just want to say that, I mean, in this sense, Iceland is not only a beneficiary. I mean, we are also a test case in a way, because I mean, we are dealing with disruptions, and I think that is an experience that can be valuable for the wider Nordic region. But I would also like to mention, Peter was mentioning the Civil Protection Act, because, and Sandra actually, Enrica Sandra mentioned that we are good in when something happens, I mean, then we are there. We are also quite good in monitoring. I mean, we have excellent experience at the Icelandic Meteorological Office and at the University of Iceland in monitoring the Earth. They know in advance what's going to happen, when, almost. But what we are not good in, that is recovery. I mean, like in Grindavík, which has been for so long time. I mean, to work, my committee has just last week presented a framework for recovery of Grindavík, right? In the Civil Protection Act, there's just few sentences on recovery, and we have criticized this, and we have said, I mean, this, you have to look at this. I mean, you have to know and have some structures. What happens? The Grindavík Committee was established by law in 2024 to react to the situation in Grindavík, because the town council was not able to deal with the thing. The government didn't want to have it at the
at the cabinet table. So this was established as a temporary authority. But what are we going to do next? The mandate of my committee comes to an end now next month. So what we are going to, I mean, this event is not over in Reykjanes. It may continue in the Reykjanes Peninsula. That is the most likely scenario, according to the Icelandic Meteorological Office. It's possible it's over, but nobody knows. So this is something that we have to work on, and I assume that there are some examples in the other Nordic countries that we could sort of learn from in this sense. I think, you know, what you started out saying with the different cultures, I mean, being responsive to crisis is actually also part of preparedness, and being very fast in your response, like you have been here in Iceland, and you took Greenland as another example. And I think it has to do with the fact that you have been quite remote and quite localized and quite isolated, that then, you know, you only need to be prepared to react if something happens. But then as the world sort of has shifted and all of a sudden your region is part of a larger whole, then all of a sudden you become part of a system. Then it's not. Then it's no longer just up to you on your island to be prepared for whatever risks you have identified, but then you're a part of a larger system, whether it's NATO or it's the High North Arctic and so on. So I think that's probably one of the shifts that sort of has, and then sort of the culture lingers a bit, and you have to then get that going. But the good thing is, if you are very good to react, when people say that you need to be more proactive, then you will react fast when people say that. So hopefully that will be to your benefit as well. Thank you, that's true, very good points. We have 5 minutes left, I think, or 6, and I would like to open the floor to questions. We have a mic around, right? Yes, and we have a question over there. Please introduce yourself by name and then who you are asking the question, if it's for a specific panelist. Thank you very much. Clarissa, German ambassador to Iceland. For me, at the basis of strengthening societal resilience is awareness of the public. So it's not first institutions kind of dealing with challenges and changing laws. It's about knowing there's a threat. And I always feel that Icelanders are very good at being aware that a volcano might break out at any moment. How aware are they of threats like, you know, data cables being cut off, or blueberries from Peru not coming in anymore, or something like that. We had this threat now with the Hormuz Straits, of course, where people are aware prices are going up, but how ready are they to prepare for other emergencies and then to back politicians who are ready to invest in preparedness? Thank you. Please, whoever. I have an opinion on yes, this. Please go ahead. Because it's fascinating to look at the messages that different countries are sharing with their citizens in order to be more prepared. In Sweden, they have a pamphlet called "When the War or the Crisis Come." So, and I am still waiting for the pamphlet from the Icelandic government. I'm very excited to see the front page and what the main message is, because we sometimes shy away from difficult messages to the public. True. I think on the political side, I would assume that for political leaders, there is always the sort of spectrum between being alarmist and how much should we share about intelligence that we have gathered, and how much does the public need to know,
in order to be prepared enough, and so on. So I think that is a very delicate line that everyone with political power needs to kind of get their heads around. However, I think that being communicative in this area for people with political power, I think that's part of mobilizing the public in a good way. So I think it's a difficult question, to be honest. Yeah. Yes, maybe just to add, I think, in my opinion, I think we had some changes maybe 1.5 years ago where we ripped up the bandits and started talking about these things. And since then, we have gradually been more talking. We have a lot of conferences on security, on defense, but this is something that we didn't talk about for many decades. So that's why our maybe conversation to the public is a little bit more maybe naive, because we have to grow up quite fast. And I think Icelandic politicians have, like in the panel here before, we had good representative from Þórdís Kolbrún and from Dagur, and they are talking about the threats that we have to face, and they are quite open about that. But we also have to, the government and the institutions also have to go with them and have like a pamphlet, and that has been said many times, I know that. it's in a working process. So I think it will come out, but this is something that, I think, we don't have like the Nordic countries. They have talked about this for many years, and you have Finland that has been living with their threat next door ever since. So that is always the changes that we have in Iceland. So I think that's maybe my opinion, but I think we have to, and we also have, because I remember when I was a child, we had the phone book, and you had Geislavarnir was the, and you had the flutes every Wednesday morning at 9 o'clock. I knew what civil protection was, but you don't hear about this. I don't think my children. I have to talk about this to my children, and that is something that we also have to, as parents and everything, that we have to be. We live in an island. We know we have natural hazards, but we also have disinformation and everything, and we have to teach our children how can we teach them on the internet, how can they process opinions and everything, what is an opinion and what is just a fact. So that is something that we have to learn, and learn quite fast. Yeah, very important. Peter, you want to? And only our only experience from war is making lots and lots of money. So we have never experienced the horrors of war. So we have to be more clear in what we are saying, I think. It was kind of I maybe as well. maybe I would have to change hat, because I was ambassador of Iceland in Moscow when Russia invaded Ukraine. Of course, I was following also the discussion in Iceland, and my sort of experience is that it was very difficult to sort of make it understandable, the situation on the ground. In Ukraine, I've been there many times also, but to make it understandable to the Icelandic public, just as Peter said, I mean, we have never experienced real war. We don't know what it is. We don't believe even how the situation is. And it was a bit frustrating, I must say. Yes, and with those important words, we conclude today. Thank you very much for your inputs, and thank you all.
Hello, can you hear me? Sorry, ég þarf að sjekka honum Flemming hérna snart. Hvað er þetta Flemming? Hann er mættur. Já, ok, glæsilegt. Ok, við þurfum ekki bara að taka 10 eftir. Jú, endilega, og hérna... Hún kemur bara þegar hún búin í viðtalinu. Það ekki. Og við náum... Hi Flemming, can you hear me? I cannot hear you right away, but if you can hear me, can you nod your head? Thank you. Okay, excellent. Give me 1 second. Hello, can you test out Yeah. once again? Ah, perfect. Do you hear me now? I can hear you now, yep. Great. All right. Can you And I'll change the setting so it'll be
less disturbing behind me. But I'll be in this room, and this is the internet connection that I'll be using. Okay. Can you try sending? You're doing a presentation as well, right? Yes, I don't have any PowerPoint. So it's just your face. I'm just speaking. Okay. I'm actually going to do a quick. The connection's not great, but I'm not quite sure if it's on my end possibly, because there are so many people in house. I'm getting small like jitters sometimes when you speak. How can you hear to Okay. us? I hear you very well. And there are no lags or stutters or anything? No, it's smooth. Okay. Then I can fix this problem on my end. And you have no PowerPoint, you say, you're just... I'm just speaking, yes. Excellent. That makes everything a lot easier. I think then we are all set, actually. I will just have to make sure that it's all good on my end. And then if you want, you can actually just stay on the call and just mute yourself and take out the camera. And then at, what time were you? 20 minutes to 3, then GMT, then you will be introduced. Minutes to 4. Yeah, it's a bit confusing because we're using 3 different times. So what time is it in Iceland now? Yeah, in Iceland it's now 12:35. 12:35, yeah. Yeah, okay, and it's 2:35.
Ég að hugsa hvort ég eigi að byrja með söfnun, hvort við þurfum ekki að safna fyrir góðri svona bjöllu fyrir Alþjóðamálastofnun. Svo við getum staðið og hringt þegar þið eða koma inn í salin aftur. En það gaman að sjá ykkur og þeir eru mér finnst mjög mikið að hlýða núna og ég held að það sé vegna þess að við erum öll að bíða eftir því að heyra í okkar utanríkisráðherra sem ég mjög glöð að fá að kynna til leiks núna. Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, utanríkisráðherra, gjörðu svo vel. Takk kærlega fyrir, elsku Pía og kæru ráðstefnugestir. Ég þarf bara að fá mér aðeins til þess að reyna að skóla úr tönnunum kökusneiðina sem ég fékk mér. Mikið gott að fá að koma hingað og ég þegar búin að heyra þetta hafi verið mjög skemmtilegur og áhugaverður og dýnamískur morgun og ég fagna því sérstaklega að við skulum vera beina í ríkari mæli sjónum einmitt að okkar öryggis- og varnarmálum í breiðu og víðu samhengi. Það er mjög mikilvægt að við séum að gera það. En ágætu ráðstefnugestir, heimsmynd okkar hún er breytt. Lýðræði, frelsi og mannréttindi standa víða höllum fæti, staða sem að við þekkjum því miður vel til að mynda frá Ungverjalandi en helgina var blessunarlega vendipunktur þar þegar stjórnarandstaðan afgerandi kosningasigur og batt enda á valdatíð Viktors Orbán sem hafði eins og við þekkjum einkennst að mínum mati af öfgafullum stjórnarháttum þar sem var grafið markvisst undan þessum gildum sem okkur eru kær og sömuleiðis fjölmiðlum, dómstólum, staðreyndum og jafnvel sannleikanum sjálfum. Á tímum þar sem að alþjóðakerfið er undir þrýstingi og átök færast í aukana er þessi niðurstaða kosninga ekki aðeins merki viðspyrnu í Evrópu, heldur áminning það að lýðræðið, það er lifandi og það getur líka snúið vörn í sókn. En aðeins, og þá aðeins ef við stöndum vörð lýðræðið sjálft. Stjórnvöld í Rússlandi eins og við þekkjum sýna engin merki þess að þau vilji binda enda á voðaverk sín í Úkraínu, þvert á móti, þau halda áfram að murka lífið úr óbreyttum borgurum í algjörlega ólöglegu árásarstríði sínu og þótt Ísland tilheyri ekki meginlandinu að þá varðar auðvitað hildarleikurinn í Úkraínu okkur beint. Okkur þráðbeint, enda engin leið að vita hvert ráðamenn í Moskvu myndu beina sjónu sínum að næst. Við vitum af rússnesku kafbátum á siglingu umhverfis okkur og okkar lykilinviði í hafinu og raunar greindu breskir ráðamenn frá slíkri umferð á Norður-Atlantshafi bara í liðinni viku og mátti ráða á yfirlýsingu þeirra að þeir eins og við vitum líka að þeir telja fullvíst að Rússum stendur ekkert gott til þar. Sú óreiða sem að nú einkennir stöðuna í alþjóðastjórnmálum, hún hefur haft mótsagnakennd áhrif á mat á ytri ógnum. Það er mikilvægara sem aldrei fyrr að traust ríki í samskiptum Bandaríkjanna og Evrópu. En sem stendur þá er það ekki beint raunin. En það er verkefni sem þarf að treysta að nýju. Sitjandi Bandaríkjastjórn hefur haft uppi stórar yfirlýsingar að hverfa eigi frá þeim grunnþætti í utanríkisstefnu þeirra að reiða sig á bandalög og fara sínu fram án tillits til evrópskra hagsmuna. Ógnandi tilburðir hafa verið viðharfið gagnvart vinum okkar Dönum og Grænlendingum, nokkuð sem svo sannarlega snertir okkur Íslendinga beint. Hugmyndafræði tollamúra í utanríkisviðskiptum er markvisst beitt af hálfu Bandaríkjanna, jafnvel sem refsivendi gegn nánustu vinaþjóðum þeirra. Eðlilega má velta því upp hvort stefna núverandi forseta sé einsdæmi og að Bandaríkjastjórn muni hverfa til hefðbundinnar stefnu sinna gagnvart Evrópu eftir að hann lætur af embætti. Allt eins má hins vegar gera ráð fyrir að frávikið núna í utanríkisstefnu Bandaríkjanna geti orðið viðvarandi ástand eða endurtekið mynstur. Jafnframt má spyrja hvort Evrópa geti mótað framtíð sína með því að haga samskipti sínu við Bandaríkin á þann hátt að þau taki mið af síendurteknum stefnubreytingum í utanríkismálum Bandaríkjanna. Það er ljóst að Evrópa, hún reiðir sig enn sem komið er á hernaðargetu Bandaríkjanna en Evrópa verður einnig
að taka alvarlega þann möguleika að þeir láti af stuðningi sínu við Evrópu eða dragi úr honum. Það hins vegar ekki alveg glæný umræða og það rétt að Evrópa og Evrópuhluti NATO verður að axla meiri byrðar en áður. Kostnaðurinn við sameiginlegt öryggi, hann hefur aukist og það þurfa allir að bera þær byrðar, líka Ísland, og við erum staðföst í að gera nákvæmlega það. Bandaríkin hafa einhverra hluta vegna tekið upp einhvers konar sáttastefnu, myndi ég segja, gagnvart Rússlandi, sem hins vegar langflest NATO-ríkin, eiginlega bara öll núna eftir að Ungverjaland komst í réttar hendur, ef svo má segja, langflest NATO-ríki líta á sem helstu ógnina, það að segja Rússar. Og það skringilegt af hverju leið Evrópu að samningaborðinu ekki greiðari en raun ber vitni. Ekki síst þegar Kanada og Evrópa fjármagna nokkurn veginn ein, þau gera það ein Úkraínu í þessu stríði og niðurstaða stríðsins varðar öryggi Evrópu beint. Átökin síðan sem nú geisa við Persaflóa auka enn á spennuna í alþjóðakerfinu og snerta okkur öll með áþreifanlegum hætti. Bæði finnum við til með venjulegu fólki sem upplifir skelfilegar þjáningar, en við mætum einnig afleiðingum í formi hækkandi verðs á olíu, vaxandi óvissu, líkonum á alþjóðlegri efnahagskreppu og frekari útbreiðslu átaka. Við skulum einnig hafa það á hreinu að sú stjórn sem við lýði í Íran hefur með framgöngu sinni í þessum heimshluta stuðlað að ófriði og öfgum, en það ekki langt liðið síðan stjórn Khameneis beitti meðal annars víðtæku ofbeldi gegn sínum eigin borgurum og drap tugi þúsunda. Og það má alveg með sanni segja að þessi ríkisstjórn hefur í gegnum síðustu 49 árin verið í rauninni uppspretta margra hryðjuverka. Við sem sagt, kæru gestir, við römbum sem sagt á brún einhver sem við gerum okkur ekki alveg grein fyrir, en vitum innst inni að boðar ekkert endilega sérlega gott. Engan þarf að undra þó að Íslendingar eins og aðrar þjóðir upplifi óöryggi við þessar aðstæður. Sú heimssýn sem við höfum byggt á frá lokum seinni heimsstyrjaldarinnar, sú heimsmynd breytt og það varanlega. Niðurstöður nýrrar viðhorfskönnunar sem Maskína hefur gert fyrir ráðuneytið, utanríkisráðuneytið, sýna þetta skýrt. 84% landsmanna hafa samkvæmt henni meiri áhyggjur af þróun alþjóðamála en fyrir ári síðan og 71% hefur miklar áhyggjur af þróun alþjóðamála. Það má vissulega telja það jákvætt að 88% segjast upplifa Ísland sem öruggt land. Sú niðurstaða með tilliti til annars sem lesa má síðan úr könnuninni endurspeglar hins vegar að mínu mati ákveðna tilhneigingu fyrir okkur Íslendinga til að vilja grafa sig í fönn. Að halda fast í haldreipi þess sem á grundvelli þess misskilnings að þetta sé bara tímabundið ástand, eitthvað slys og allt verði sem áður einn daginn. Það dregur aðeins úr stuðningi við Úkraínu, samkvæmt könnuninni, sem miður, en hann þó vel að merkja 77% með því mesta innan NATO samkvæmt könnun bandalagsins. Til viðbótar má bæta því við að mikill meirihluti Íslendinga lýsir viðhorfi sínu til Rússlands sem neikvæðu eða 88% og það hæst í öllu bandalaginu. Við höfum heyrt rök úr ranni stjórnmálanna undanfarin misseri að Ísland eigi að liggja lágt, ef svo mætti segja, ekki hafa sig of mikið frammi. Ísland eigi svo dæmi sér tekið ekki að taka þátt í málflutningi fyrir alþjóðadómstólnum skilgreiningu á þjóðarmorði, enda gæti það vakið athygli einhverra á okkur. Og þá hlýtur maður að spyrja sig, eigum við að hætta að standa með gildum okkar vegna þess að einhverjum öðrum mislíkar þau gildi á einhverjum tíma? Það veruleiki sem að mér hugnast ekki. Hvað Grænland varðar þá vildu formenn reyndar sumra stjórnarandstöðuflokkana og reyndar fleiri áhrifamanna í samfélaginu fyrr á þessu ári helst ekki að ég eða forsætisráðherra töluðum skýrt. Í máli sem varðað okkar næstu nágranna og nánar vinaþjóðir vildu þeir beinlínis að við hvísluðum. Það fannst mér dapurlegt að skynja.
Gleymum ekki, kæru vinir, að frumskylda ríkisvaldsins á hverjum tíma að tryggja öryggi þegnanna og samfélagsins. Óvissan núna mikil í hverfulum heimi og þá, kæru ráðstefnugestir, ekki hægt að grafa sig í fönn. Það ekki valkostur að mínu mati. Það þjónar heldur ekki hagsmunum Íslands að bíða þess að veðrinu bara sloti. Við okkur blasir þvert á móti að greina þá stöðu sem upp komin, endurmeta okkar stað í veröldinni, taka af skarið á þeim grunni, ekki liggja lágt. Enda væri það ekki í samræmi við utanríkisstefnu Íslands í gegnum áratugina. Það væri ekki íslenska leiðin. Áttum okkur á því að það engin þjóð eyland. Ísland stendur ekki eitt og sér. Öryggi okkar og hefur verið nátengt þeim bandalögum sem við höfum átt hlut af og hagsæld okkar og velferð tilkomin vegna samskipta og viðskipta við önnur ríki og ríkjasambönd. Viðhorfskönnunin sem ég nefndi áðan, hún sýnir raunar að þetta vita Íslendingar innst inni. Sami fjöldi og áður segist telja að þátttaka Íslands í alþjóðasamvinnu styrki fullveldi Íslands, tæplega 70%. 73% telja að hagsæld Íslands byggja að miklu leyti á alþjóðlegri samvinnu og heil 82% telja að hagsæld Íslands byggist að miklu leyti á alþjóðlegum viðskiptum. Það líka mjög mikill stuðningur áfram við Norðurlandasamstarfið meðal Íslendinga. Meira að segja í varnarmálum, málaflokki sem að könnunin almennt sýnir svona einhverja efasemdir Ég ætla hins vegar að halda því fram að sú afstaða sé hluti af þeirri fönn sem að fólk freistast til að grafa sig í. Norðurlöndin standa okkur eðlilega næst og virka kannski sem mjúk ábreiða nær umhverfisins, svona eins og fólki finnst Ísland eitt og sér vera öruggur staður að vera á. En við skulum gæta að því líka að Norðurlandaþjóðirnar, þær hafa alls ekki verið að læðast með veggjum og þær hafa ekki verið að grafa sig í fönn. Þvert á móti hafa stjórnmálaleiðtogar þar haft forystu að staðan hafi verið endurmetin og nýr kúrs verið markaður. Finnar eins og við þekkjum, Finnar og Svíar þeir gengu í NATO. Í Danmörku var fyrir nokkrum misserum haldið þjóðaratkvæðagreiðsla undanþágu. Vel að merkja heyriði undanþágu sem að Danir höfðu tryggt sér frá varnarstefnu Evrópusambandsins og almenningur í þeirri þjóðaratkvæðagreiðslu ákvað að hverfa frá þeirri undanþágu. Dönsk stjórnvöld hafa lent í slíku gjörningaveðri vegna Grænlands að grundvallar afstöðubreyting hefur orðið þar því miður gagnvart Bandaríkjunum og þó alþekkt að í sögulegu samhengi hefur tæplega nokkurt Norðurlandanna lagt eins mikið upp úr því að vera Bandaríkjunum góður bandamaður. Full ástæða til að vekja athygli á því að ráðamenn Danmerkur hafa sjálfir sagt að erfitt hefði verið að standast þessa orrahríð og henni ekki lokið vegna Grænlands ef að þeir hefðu ekki geta hallað sér að þeirri samstöðu blokk sem Evrópusambandsaðild tryggi þeim. Sjálf hef ég sem stjórnmálamaður síðan á þingi með stuttu hléi lagt alltaf mikið upp úr því að rækta sambandið vestur yfir haf. Mín sýn hefur markast af þeirri afstöðu að Bandaríkin hafa verið eitt af okkar helstu bandalagsríkjum og mikilvægur markaður. Vinaríki sem reynst hafa okkur vel að flestu ef ekki öllu leyti. En nostalgía má heldur ekki blinda okkur sýn á gömul vinasambönd né heldur aftur okkur frá því að standa vörð og tryggja okkar eigin öryggi í þeim breytingu sem að eiga sér stað og sem ég reifaði hér í upphafi. Heimurinn, hann breyttur. Hlutverk stjórnmálamanna að gæta hagsmuna Íslands og þegar heimurinn breytist þá liggur í hlutarins eðli að við verðum að endurmeta stöðuna óttalaus og öfgalaus. Þegar heimurinn hreyfist hratt ástæða til að spyrja hvort ekki sé rétt að gefa þjóðinni tækifæri einmitt á að fjölga valkostum, rýna hvar okkar grundvallarprinsippum meðal annars best borgið
og skoða alla þá valkosti sem að ýtt geta undir öryggi landsins í sinni víðustu mynd, efnahagslega, hernaðarlega, félagslega. Og þess vegna vil ég meina að þjóðaratkvæðagreiðslan áframhald viðræðna að fá ná samningu við Evrópusambandið þann 29. ágúst, að það sé liður í því að fjölga valkostunum, að skoða og rýna það sem best á endanum fyrir Ísland. Við höfum áður á lýðveldistímanum tekið djarfar ákvarðanir. Hér má nefna forystu okkar í viðurkenningu á Eystrasaltsríkjunum, EFTA-samstarfið og EES-samninginn sem voru framsækin og hugrökk skref á þeim tíma, svo ekki sé talað þátttöku okkar í stofnun NATO. Það raunar áhugavert og talsverðan lærdóm hægt að hafa því að kynna sér aðdraganda þess þegar Ísland gekk í NATO 1949. Við nutum þeirrar gæfu þá að hafa í framlínu stjórnmálana menn eins og Bjarna Benediktsson eldri sem beitti sér fyrir því sem utanríkisráðherra að Ísland tæki nákvæmlega þetta skref við þær aðstæður sem þá voru upp komnar. Og verkefnið var síður en svo einfalt. Ákvörðin hún var umdeild, svo vægt sé til orða tekið og lengi vel á eftir. Bjarni heitinn, einn helsti forystumaður Sjálfstæðisflokksins áratugaskeið, stóð frammi fyrir því að ríkur vilji var til þess hjá þorra almennings að varðveita hlutleysið sem lagt var upp með þegar Ísland hlaut fullveldi árið 1918. Að standa frammi fyrir því að drjúgur hópur þjóðarinnar fannst freistandi einfaldlega að grafa sig í fönn. Sagan mun sjá það að dæma síðan þá stjórnmálaflokka sem ætla sér að skila auðu þegar við stöndum núna á þessum krossgötum og neita í rauninni að taka forystu eða jafnvel hafa hugrekki til þess að taka ákvarðanir og beita sér fyrir lausnum. En ágætu gestir, við stöndum einmitt frammi fyrir sömu spurningu í dag og að mínum mati Bjarni Benediktsson og hans kynslóð stóð frammi fyrir árið 1949. Hver okkar staður, okkar Íslendinga í veröldinni? Með hverjum eigum við að fylkja liði til að mæta áskorunum sem aðsteðja, verja gildin okkar? Og hvernig horfum við fram á veginn í leit að enn betri tækifærum almenningi, íslenskum almenningi til heilla? Það hlutverk stjórnmálamanna að leiða að horfast í augu við þær breytingar sem kann að þurfa að beita sér fyrir, hvað sem líður einlægum vilja sumra til að hrófla við sem minnstu, halda fast í haldreipi þess sem var í þeirri von að ekkert breytist, ekkert riðlist. Mitt svar að við eigum að berjast fyrir alþjóðlegri samvinnu og áframhaldandi mikilvægi og sterku NATO. Við dýpkum samtali við Bandaríkin tvíhliða varnarsamstarf á sama tíma og við fjölgum líka stóðunum. Algjörlega óhrætt. Við verðum bersýnilega að leggja meira af mörkum sjálf í varnar- og öryggismálum, en við hljótum líka að taka þátt í því verkefni sem nú þegar hafið að efla Evrópuhluta NATO. Við þurfum að gera allt til þess að halda NATO saman. Sambandið yfir Atlantshafa dýrmætt, bæði fyrir ríkin vestanhafs sem og í Evrópu. En þetta verður áskorun. Við höfum líka tekið upp samstarf við Evrópuþjóðum á sviðum efnahagslegs öryggis og fjölþáttaógna og þið vitið alveg mína afstöðu gagnvart Evrópusambandinu sem slíku. Við ræktum samtöl og sambönd við ríki sem deila með okkur heimsýn. Þetta þurfum við að gera hvort heldur sem niðurstaða þjóðaratkvæðagreiðslunnar verður já eða nei í ágúst. Ég tel að við eigum að læra af reynslu Breta sem sjá nú glöggt hve óskynsamlegt það var að brenna brýr yfir til meginlandsins og falla fyrir lygum nei-hreyfingarinnar þar í landi í aðdraganda Brexit. Við gerum allt þetta á grunni þeirra gilda sem að við Íslendingar höldum í heiðri. Við vitum hvað við stöndum fyrir og erum stolt af. Við trúum á alþjóðalög og við beitum okkur í þágu mannréttinda, í þágu jafnréttis og í þágu umburðarlyndis. Við tökum frumkvæði á þessum grunni til dæmis í mannréttindaráði Sameinuðu þjóðanna sem við eigum núna sæti í 3 ár. Einmitt á þessum grunni. Við hikum ekki við að láta rödd okkar hljóma þegar svo ber undir og nauðsyn krefur. Eins og bara nýlega frumkvæði okkar
að taka upp málefni Írans og þeirra brota á mannréttindum sem hafa átt sér stað þar. Eitt lítið en mikilvægt dæmi sem við höfum fengið miklar þakkir fyrir frá Írönum víða að. Stjórnarandstaðan hefur hins vegar haldið því fram að það eigi alls ekki við núverandi aðstæður að leyfa almenningi að velta fyrir sér þessum kostum að ganga í Evrópusambandið, að fá ekki einu svona sjá samninga niðurstöðu. Það megi ekki hrófla við neinu, þó hlutirnir séu einfaldlega á hreyfingu nú þegar. Mér finnst það blasa við öllum að þeir eru á fleygi ferð. Við slíkar aðstæður ábyrgðarhluti af þeim sem ætla sér að loka þessum dyrum. Engum ætti að detta sér slíkt í hug. En það fólk þarna úti, ég vil bara bera virðingu fyrir þeim skoðunum. En kæri gestir, það sem sagt að mínum mati ekki valkostur að grafa sig í fönn. Ísland stendur ekki vörð eigin hagsmuni með því að fara með veggjum eða liggja lágt eins og annars góður maður sagði nýverið, heldur með því að standa keik í vindunum og taka þær ákvarðanir sem þarf að taka. Það ekki verið að tala að snúa baki við því sem hefur reynst okkur vel, síður en svo, heldur greina lykilhagsmuni okkar, lykilhagsmuni Íslands og fylgja þeim síðan eftir. Því eitt útilokar ekki annað. Fullvalda Ísland á samleið með Norðurlöndunum sem og öðrum Evrópuþjóðum og við eigum, kæru gestir, ekki að vera feimin við að segja það. Takk fyrir. Takk fyrir þetta kærlega, Þorgerður. Það var margt sem að bara á góma í þínu erindi, þannig að það alltaf erfitt kannski að byrja samtalið, en ég held samt að mér langi til þess að spyrja þig út í það sem að var að gerast núna bara á síðustu dögum í Evrópu, þegar við horfum upp á að Orbán laut í lægra haldi. Mér langar að heyra svolítið svona þína sýn á þetta. Hvað finnst þér, þetta kannski mögulegast einhvers konar nýr tónslegin? Erum við kannski að fara að sjá einhverja breytingar í þessu, heldurðu þá, innan annarra Evrópuríkja, þar sem að við hefðum kannski mörg hver kosið að aðrir væru við stjórnvöld, heldurðu eru? Já, ég held, þetta náttúrulega, þessar kosningar í Ungverjalandi, ég held að það hafa næstuði jafnmargir Íslendingar fylgst með niðurstöðu þessara kosninga eins og bara liggur við kosningum hér heima. Þetta hefur gríðarlega mikil áhrif á Evrópusambandið, við sjáum það nú þegar. Hann náttúrulega, Maggi hefur og var í flokki með Orbán en hefur fært sig einmitt frá honum og leggur áherslu á lýðræði, mannréttindi á Evrópusamstarfi. Og ég held þetta muni leysa mörg vandamál hjá Evrópusambandinu og við sjáum það að það strax byrjað að tala það að meðal annars sem skipta stríðið í Úkraínu mjög miklu máli, Úkraínu menn, að það verður losa strax líklega 90 milljarða láni sem að Evrópusambandið var búið að skuldbinda sig til, en Ungverjaland, Orbáns hafði stoppað. Já, þannig að það sem ég sé, þetta mun hjálpa mjög mikið til, þetta blæs líka okkur lýðræðisins, okkur Íslendingum meðal annars, að því að þessi rauði þráður í okkar utanríkisstefnu blessunarlega í gegnum tíðina óháð því svona kannski ekki miklar áherslubreytingar á milli utanríkisráðherra hverju sinni hafa einmitt verið lýðræði, frelsi, mannréttindi, standa með sjálfsákvörðunarrétti þjóða, friðhelgi landamæra. Þetta mun fá núna aukið afl að mínu mati. Þar fyrir utan að þá held ég að Evrópa muni núna, af því nú lekur ekki lengur allt sem sagt á fundum, hvort sem í Evrópusambandinu eða NATO beint til Moskvu. Þetta mun veita Evrópusambandinu og að einhverju leyti líka NATO meira sjálfstraust og ég hef verið að segja að Evrópusambandið á að vera meir með kassan út. Þetta algjört powerhouse, efnahagslega, félagslega og smá saman hernaðarlega, en þeir eru náttúrulega powerhouse líka þegar kemur að vörnum gagnvart fjölþáttaógnu þar sem að þeir eru ekki síst sérfræðingur á sviði sem að hugsanlega mun reyna mest hérna hjá okkur. Þannig að já, þetta voru sögulega kosningar í mörgu tilliti.
Glæsilegt. Eitt af því sem auðvitað vakti athygli í aðdraganda þess var að þangað var mættur J.D. Vance og menn tala þar af leiðandi þessi erlenda íhlutun og annað sem við þurfum að hafa áhyggjur af í kosningum almennt og þá kannski langar mig að beina að þér spurningunni hvort að þetta sé eitthvað sem þið hafið áhyggjur af núna í aðdraganda þjóðaratkvæðagreiðslu á Íslandi 29. ágúst. Já, stuttasvarði, já, íhlutunin getur verið alls konar, en við erum með kosningar líka núna til sveitarstjórna. Og við hefum fengið viðvaranir það að við mögum líka vera með varan á okkur þegar kemur að sveitarstjórnarkosningum. Og kosningum almennt í svona lýðfrjálsum löndum eins og Íslandi. Já, við þurfum og við vitum af því að það eru svona ákveðin áhrif sem að má greina. Og ég tel að þetta sé ákveðin öryggismál sem að þurfa að fara betur yfir en einhver sagði líka að ekki bara best að bjóða J.D. Vance hérna rétt fyrir þjóðaratkvæðagreiðsluna og sjá hvernig fer. Einhver sagði mér það. Við sendum boð á hann hér með. Ég ætlaði að leyfa ykkur að koma með einhverja spurningar af því ég var náttúrulega svo dónalega að leyfa ykkur ekki að koma með neina spurningar á þann. Þannig að þið megið hugsa það núna, við höfum smá svigrúm og ég sé að Þorsteinn Pálsson að biðja orðið og ef einhver hér með mikrofón þá vænti ég þess að það kynni að vera góð spurning sem kæmi frá Þorsteini. Ég var safna eða... Þú talaður afstöðu stjórnar, andstöðu flokkana að þeir væru að grafa sig í fönn sem ég tek að mestu leyti undir, en það ekki samt og mikil alhæfinga þegar Sjálfstæðisflokkinn varðar. Hér í morgun talaði fulltrúi þess flokks og sagði nákvæmlega það sama og þú ert að segja, að Ísland megi ekki draga sig í fönn og staðhæfði að það myndi kosta meira í framtíðinu að verja frelsið. Þetta ekki of mikil einföldun að segja að Sjálfstæðisflokkurinn allur hafi grafið sig í fönn? Ekki ástæða til þess að taka í höndina á þeim hluta flokksins sem sömu skoðunar og þú varst að lýsa? Þú ert að bjóða Sjálfstæðisflokknum yfir í Viðreisn. Einhver annar með spurningu sem við viljum bæta við, þá getum við kannski safnað. Gjörðu svo vel, Valur. Íslenska lýðveldið var stofnað árið 1944 á þeim tíma þegar að Ísland hafði færst frá dönsku og bresku áhrifasvæði yfir á bandarískt. Þannig að sem lýðveldi þá þekkjum við ekki annað. En verðum við kannski að fara að hugsa þá hugsun til enda að Bandaríkin gætu í nánustu framtíð eða einhverju framtíð ekki verið lengur bandamaður og jafnvel verið ógn eins og þau virðast vera og það geta verið gagnvart öðrum nágrannaþjóðum. Einhver annar með brennandi spurningu? Nei, byrjum. Já, við skulum bara strax, það kemur ekki Þorsteinn svo í svarið því að ég byrst þá bara afsökunar af því að skynsum rödd, hún bara í eintölu komið innan úr þingflokki Sjálfstæðisflokknum, það sé Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Það hefur bara hvernig hún hefur hagað sínu máli og ég bara fundið það líka sem utanríkisráðherra hversu mikil virðing hefur verið borin fyrir henni og hennar störfum og það meðal annars út af því að hún hefur í gegnum tíðina meðal annars verið óhrædd talandum haldreipi. Hennar haldreipi sem mitt held ég að það að passa upp á lýðræðið, frelsi, þessi gildi, mannréttindi og tala fyrir því að þora að horfast í augu við breyttan heim. En hins vegar það alveg þannig að nýforysta Sjálfstæðisflokksins, það ekki kannski við hæfi að maður sé mikið að tala. Mér finnst hún vera bara takknýtingu Miðflokksins í allri sinni umræðu hvað varðar þjóðaratkvæðagreiðsluna. Það ekki mælanlegur munur á þeim flokku þegar kemur að afstöðu gagnvart þjóðaratkvæðagreiðslunni og mér finnst það undarlegt af því að Sjálfstæðisflokkurinn á sínu tíma kom meðal annars í veg fyrir það að það veri lögformleg afturköllun á umsókninni og hún færi í gegnum þingið. Það var aldrei meirihluti í þinginu til þess að kalla aftur umsóknina sem var sett fram 2009. Ríkisstjórnin 2013 til 16 reyndi tvisvar að fara með þetta í gegnum þingið en það var þó stoppað. Það var ekki þingmeirihluti fyrir því.
Það er eina leiðin til þess að afturkalla hana, það er að fara í gegnum þingi og það var aldrei gert, sama hvað menn segja. Þannig að það er að því leytinu til, Þorsteinn, þá hefur orðið grundvallarbreyting í viðhorfi og stefnu Sjálfstæðisflokksins hvað varðar alþjóðamál og meðal annars hvað þetta mál nema hjá Þórdísi Kolbrúnu eins og við vitum. Valur, þú, takk fyrir þessa spurningu. Í rauninni ert að spyrja mig þeirra spurningar sem ég fæ mjög oft og ítrekað. Og það er, getum við treyst á Bandaríkin? Er hann einhvers virði varnarsamningur frá 1951? Auðvitað, og ég fór aðeins yfir það áðan, auðvitað erum við með ýmsar spurningar eins og aðrar þjóðir alls konar yfirlýsingar, hvort sem er gagnvart Grænlandi eða þetta sinnuleysi við það að reyna að herja á Rússa að koma að samningaborðinu með alvöru hætti. En á móti kemur að þá er það samt þannig að aðild okkar á NATO og varnarsamningur skipt okkur mjög miklu máli. Ekki bara það. Þess vegna höfum við líka farið í það að byggja upp tvíhliða samskipti við önnur ríki. Við höfum farið í að endurnýja meðal annars samskipti við Kanada, minnisblöð sem voru gerð á sínu tíma varðandi varnarsamstarf frá 2010, það er núna verið að vinna að uppfærslu á því og meiri samþættingu í samstarfi. Við erum búin að gera tvíhliða samkomulag eða yfirlýsingar við Finna, við Þjóðverja. Við erum að efla okkur enn frekar á sviði DEF-samstarfsins. Allt er þetta með það í huga að reyna að fjölga þessum stoðum. Ég verð samt að vera alveg einlæg með það að ég er mjög ósátt við Bandaríkin þegar kemur á tollum og hvernig þeir hafa einmitt vottvætt tollana, en frá því að herinn fór vil ég meina það, og það er kannski ekki vinsælt að segja það, að samskiptin hafi batnað. Þau eru orðin gegnsærri, þetta er ekki meira, það er meiri upplýsingar, við vitum meira núna, við höfum stjórn á Keflavík, við höfum stjórn á kappinu og þeirri uppbyggingu sem á sér stað, og það hefur bara reynt meðal annars bara í upphafi þessa árs þegar skipar tekið hér í íslenskri lögsögu af hálfu Bandaríkjamanna og Breta, að þá var það samstarf mjög gott og dýrmætt og það var ekki einhliða ákvörðun. Þetta var díalóg í gangi og það var hlustað á okkar kröfur, okkar forsendur. Þannig að ég get ekki, þrátt fyrir allt sem er að gera gagnvart okkur Íslendingum, hefur ekki ennþá borið skugga á það, en við erum auðvitað með varan á okkur, af því að við erum að sjá hvernig þetta er að breytast og við getum ekki leyft okkur það að vona bara, eins og ég sagði áðan, vona bara að allt hverfi í sama farveg og var áður. Það væri ábyrgðarleysi af hálfu stjórnvalda og að minni hálfu við værum ekki að treysta böndin við, og hluta af því er meðal annars að fara í dýpra samstarf við Evrópusambandið sem að mun bara líka sækja sig í sig veðrið þegar kemur á varnar- og öryggismálum. Erum við forystu í fjölþáttaógnunum og er að bæta vopnaframleiðslu, er að auka framleiðsluna innan Evrópusambandsins á þessum sviðum líka. Hvort sem er allt frá Airbus hervélunum yfir í hervélar og fleira yfir í bara venjuleg hernaðartæki og tól. Þannig að það er þessi ófyrirsjáanleiki, þessi óvissa og bara oft framkoma gagnvart bandamönnum sem að maður skilur ekki endilega í dag. Og það er bara þessi nýju veruleiki sem við stöndum frammi fyrir akkurat núna. Sko veit að Auður Birna horfir mjög stíft á mig, en sko það er þannig að við ákvaðum að taka nokkrar auka mínútur í það og ég ætla þá að leyfa mér að koma með síðustu spurninguna og beða þig aðeins að kíkja svona í spádómskúluna. Hvort þú ert bjartsýn á stöðu Íslands í alþjóðakerfinu á næstu árum og kannski bara ertu bjartsýn yfir höfuð þegar við tölum alþjóðakerfið? Sko, bara strax að koma upp, nei, maður vinnur ekkert í því. En það sem við Íslendingar erum að gera og líka þjóðirnar innan Atlantshafsbandalagsins, við erum að vinna í. Við áttum okkur á, það er þessi veruleiki sem ég er búin að vera að lýsa og það versta sem við gerðum ef við varum ekkert að gera. Þess vegna er ég bjartsýn á það að við vinnum að þessum grundvelli að tryggja öryggi og hagsmuni Íslands, þetta efnahagslega öryggi, varnarlega öryggi, félagslegu öryggi, allt þetta sem við höfum verið að tala að ég var fyrst áhyggjufull ef við varum ekkert að gera í þessu. Þannig að ég ætla að leyfa mér að binda vonum við það að íslenska þjóðin segi meðal annars já í þjóðaratkvæðagreiðslunni af því að það er að mínu mati
mun afdrifaríkara fyrir okkur ef það verður sagt nei. Það má alveg færa líkur að því að það er ekki þannig að það verður sagt nei að Ísland verður hlutlaust. Það er ekki til boði lengur í þessum heimi. Og hvað gerist þá? Það má alveg leiða líkum að því að þá allt eins færist Ísland þá nær því sem er þá Bandaríkjunum og þeim veruleika sem að þar er. Ég vil sjá Ísland í hópi þeirra ríkja sem að við erum alla jafna alltaf í samskipti við. Það eru Norðurlöndin, það eru Evrópuríkin, þessi ríki sem að tala þau gildi sem að við höfum staðið fyrir. Og já, auðvitað, við byrjuðum á Ungverjalandi. Það veitir ákveðna von. Svo eigum við eftir að sjá kosningarnar í Frakklandi og fleiri stöðum. Sko. Það er í Þýskalandi í haust eru nokkrar kosningar til Bundeslandana, meðal annars í austurhluta Þýskalands, þar sem að AfD er með 40% fylgi, mjög umhugsunarefni, en mikið umhugsunarefni. Þannig að já, eins og ég segi, ég er bjartsýn ef að við og okkar helstu vinaþjóðir innan NATO, innan Evrópu, ef að við vinnum okkar heimavinnu að þá fer þetta vel, ef það er hægt að orða það þannig. Þá fer þetta allt vel og öryggi okkar Íslendinga í þessu víða samhengi verður meira. En það þýðir að við þurfum að þora að taka ákvarðanir, vinsalar sem ekki. Og það er hlutverk stjórnmálamanna að standa í því og láta berja sig fyrir vikið. Ekki ætlum að grafa okkur í fönn. Nei, ekki grafa okkur í fönn. Við höfum örstutta kaffipásu en hittum síðan eftir 10 mínútur. 10 mínútur. Þakka ég kærlega fyrir þetta.
nokkuð líkþorn allir þrír. Jæja, allir búnir að tyggja og gyngja og fá sér kaffibollan sem þörf á. Gaman að sjá ykkur öll hér. Mér finnst þess að ég hef séð sum þessar andlit í þessum sama sal áður, jafnvel að ræða eitthvað álíka. Það gott að vita að það traustur söfnuður sem hefur áhuga á þessum málaflokki. Hingað eru komnir 4 spekingar til þess að ræða mál sem brennur kannski á einhverjum þessa dagana. Titillinn á þessar næstu mínútum eða yfirskriftin hvaða tækifæri og áskoranir felast í því að hefja samningaviðræður gildishlaðið aðild að ESB á ný. Hingað eru komin til mín þau Brynjólfur Gauti Guðrúnar Jónsson, doktorsnemi í stærðfræði, Gunnar Þór Pétursson, deildarforseti lagadeildar Háskólans í Reykjavík, Gylfi Magnússon, prófessor og Vilborg Ása Guðjónsdóttir, alþjóðastjórnmálafræðingur. Þau ætla að byrja á svona stuttum framsögum, lykilatriði stuttar og svo ætlum við að reyna að hafa þetta alltaf lifandi umræður, þar sem þið fá líka að komast að ef þið eru með eitthvað gáfulegt að segja eða spyrjum, reyndar ekki segja aðalega spyrjum, bara spyrjum. Látið þið vita svona þegar líður á þetta allt saman. En við ætlum kannski að byrja á þér, Brynjólfur, þú ætlar aðeins að segja okkur hvað við kannski getum lært eða komast að Evrópuumræðuna út frá því sem kemur fram á vefnum. Já, einmitt. Á ég að íta. Ég heiti Brynjólfur og ég tölfræðingur, ég ekki sérfræðingur í alþjóðastjórnmálafræði með neinu þannig. Einn uppáhalds tölfræðingur minn John Tukey sagði ofta að það besta við að vera tölfræðingur að maður leikur sér mjög mikið í bakgarðinum hjá öðrum og hér ég. En já, það spurning viðræður og ég hef sett upp einhver svona kerfi sem sér að skoða hvað gerist í fréttum, hvað sagt og mállíkön eru mjög djúpt tengd inn í það sem ég geri. Fólk hefur almennt áhyggjur af því að mállíkön eða sem oft kallað gervigreind í fréttum, þannig auka upplýsingaóreiðu og eitthvað svona, en getum við ekki gert hið öfuga líka. Hvort við getum bara tekið saman hvað sagt og fengið góða yfirsýn. Og þetta virkar það bil þannig að það eitthvað skrifað í umræðunni, einhver frétt og ég sæki hana. Svo getur mállíkan með góðum fyrirmælum og góðum tólum sótt í raun og veru allar fullyrðingar úr svona frétt og fullyrðingar geta verið nytsamlegar eða ekki. Það getur verið fullyrðing sem bara að Brynjólfur doktorsnemandi og það á svo sem ekkert heima í umræðinu og það maður kannski aðeins að vinna því að sía burt þannig fullyrðingar. Og svo maður með einhvers konar heimildargagnabanka og mállíkön hjálpa líka við að finna góðar heimildir í stofnunum, hjá ríkisstjórnum, í opinberum gögnum og með því að láta þessar 2 gagnabanka vinna saman þá koma nýjar fullyrðingar sem hafa engar heimildir, þá finnum maður nýjar heimildir og þá getur maður nota heimildirnar til að uppfæra matið á þessum fullyrðingum. Eins og til dæmis, við sjáum ef við horfum yfir umræðina alls og við erum komið þá með einhverjar mjög margar fullyrðingar úr svona 330 greinum að góðu fréttirnar að yfir allt mjög lítill hluti af þessum fullyrðingum flokkaður sem einhvers konar óstutt eða villandi. Almennt þetta stutt eða stutt að hluta eins og það kallast. Langmestur meiri hlutin stuttur að hluta og að hluta þýðir oftast bara þetta einhver svona grátt svæði þetta tæknilega sér rétt eða það var kannski smá villa en það hægt að segja þetta á þess að það var rangt fyrir sér. Og við getum líka að skoða hvaða málefni verið að ræða og það mikill munur þar á. Langmest rætt löggjöf og fullveldi og svo sjávarútveg. En svo eru önnur umræðuefni sem mjög lítið rætt, orkumál, vinnumarkaðar, húsnæðismál, ekkert fjallað það. Og þá spurning, viljum við það eða viljum við það ekki? Það kannski gott að fá yfirsýn sem að viti hvað maður ekki að ræða. Og kannski svarið mitt við spurningunni í þessari málstofu kannski þetta stærsta tækifærið í því að halda áfram þessum viðræðum að við getum komist að upplýsingum sem við vitum, sem við getum lært, sem ekki hægt að vita og við getum hjálpast við að læra þetta og mennta almenning og okkur sjálf. En kannski erfiðasta áskorunin að taka þátt í þessu saman og koma þessu almennilega í verk. Til þess að hjálpa okkur við það verkefni ætla ég að vitna í 3 Breta. Almennt finnst mér Bretar mjög góðir í gagnalæsi. Fyrst hagfræðingurinn Tim Harford
Hann talar sem sagt, ég forvitinn eða ég að reyna að verja málstað? Það sem við viljum almennt gera að auka forvitni fólks. Hann talar það mjög mikið að eina leiðin til að minnka tólun í umræðinni að auka forvitni. Við getum ekki verið að fact-checka fólk eða eitthvað svoleiðis. Við þurfum að gera almenning og lesandan forvitinn að vilja læra hluti og að gefa honum sjálfstraust í að halda hann geti lært hlutin. Númer 2 David Spiegelhalter, tölfræðingur, og hann talar oft sem sagt, þú að reyna að sannfæra einhvern eða að upplýsa einhvern? Og þegar þú ert að lesa eitthvað, verið að reyna að upplýsa þig eða sannfæra þig. Það getur verið mikill munur á þessu tvennu. Og í þriðja lagi að barónessan og Nora O'Neill, og það stendur get ég athuga þetta nánar, en í raun og veru talar hún bara traust. Hún einn helsti sérfræðingur heimsins í trausti og hún segir þú átt ekki að reyna að auka traust. Þú átt að sýna traustverðugleika. Og eina leiðin til að þú getur gert það að opna þig fyrir að hafa rangt fyrir þér og í raun og veru að gera það auðvelt fyrir aðra að komast að því hvort þú hafi rétt eða rangt fyrir þér. Það var það sem ég vildi sagt hafa. Takk kærlega fyrir það. Innleggi umræðina, kannski snúum okkur beint að þér. Gunnar, viðsemjandi einn en líka 27 og eitt af því sem þarna kom í ljós var þetta lykilorð fullveldi sem sannarlega flækist fyrir mörgum. Þú ætlar aðeins að kannski tæpa á þessu tvennu, er það ekki? Jú, ég ætla kannski bara að tala, við höfum beðin að tala áskoranir og tækifæri í aðildarviðræðunum. Kannski einhverju atvinnusjúkdómur en mér finnst auðveldara að tala áskoranir heldur en tækifæri. En ein sannarlega áskorun sú að samningaviðræður og þessi samningur sem að þá færi í hönd að gera, hann við 27 önnur ríki og að lokum þau þurfa að samþykkja, þannig að það sannarlega áskorun að fara í þannig viðræður, sérstaklega ef að markið sett hátt og boginn spenntur til að mynda hvað varðar undanþágur og það þarf að halda vel á svona þessari pólitísku tengingu og á sama tíma auðvitað að það þarf að halda vel á samningaviðræðunum yfir höfuð. Ég segi stundum tæknilegar öðrum þræði og pólitískar að hinum. Pólitíski hlutin þá þetta samtal við aðildarríkin. Tæknilegi kannski sá sem ekki lítilsverður að það þá að tengjast Evrópusambandinu að fullu og því regluverki öllu. Það svona það sem ég vildi sagt hafa þá áskorun. Mér langaði að nefna líka eitt sem kannski áskorun og tækifæri, það stjórnarskráin. Ég hef bent á að það ætti ekki að tengja breytingar á stjórnarskránni endilega við aðild að Evrópusambandinu. Það löngu tímabært að gera ýmiss konar breytingar á stjórnarskránni. Ég hef samt sérstaklega sagt að það sé mjög tímabært að gera breytingar sem varða framsal á fullveldi og það kannski ekki vegna þess að það sé ekki hægt að framselja fullveldi. Það auðvitað til óskráð regla sem við höfum beitt ansi oft. En hún einhver liti óljós, sérstaklega vídd hennar, en með framsalsákvæði þá fæst tvennt. Það annars vegar heimild til framsals í stjórnarskrá og hins vegar málsmeðferð. Og það skortur okkur auðvitað algjörlega núna og við þurfum ekkert annað en að horfa til Norðurlandana til að sjá að í stjórnarskrá Norðurlandana eru ákvæði framsal á fullveldi eða framsal á ríkisvaldi. Og þá það málsmeðferðin sem skiptir mjög miklu máli og það þá í flestum tilvikum farið fram á aukinn meirihluta. Ég held að myndi vera miklu meiri sátt þetta hjá okkur ef okkur myndi auðnast hið erfiða verk að breyta stjórnarskránni. Og það auðvitað tímabært líka út af EES-samningnum, hann þegar að reyna á ýmislegt en jafnframt annars konar áskorunir, varnarsamstarf, hversu langt með það leiða á næstu árum. Mögulega það langt að við þurfum að hugleiða valdframsal. En líka ef við förum ekki alla leið eða við förum ekki lengra en 29. ágúst jafnvel, hvernig ætlum við að haga samstarfi okkar við Evrópusambandið í gegnum EES
Ætlum við að reyna að komast inn í tollabandalagið eitt og sér eins og Norðmenn hafa verið að hugleiða? Það sannarlega ýtir á heimildir sem að tengjast fullveldinu varðandi samninga við önnur ríki. Og svo kannski að lokum svona nýjasta áskorunin auðvitað spurningin sjálf eins og þú ýjar að. Ég er svolítið hugsi yfir aðalega rökstuðningi eða litlum rökstuðningi landskjörstjórnar sem barst okkur á föstudagskvöldið. Þar eiginlega segir í stuttu máli að það sé umdeilt í samfélaginu hvort umsóknin hafi verið dregin tilbaka og þess vegna sé ekki hægt að gera það að forsendu í spurningunni. Og ég verð að segja að mér var svolítið hvert við, líka vegna þess að landskjörstjórn sem reyndar í dag stjórnvald með góðum hópi af starfsmönnum taldi í raun og veru ekki sitt hlutverk að gera sérstaklega skoðun á þessari fullyrðingu sjálf. Þetta finnst mér í raun og veru mjög sérstök nálgun og það fátt held ég í þessu máli sem óumdeilt. Og landskjörstjórn vísar hérna í samfélagið. Ég held reyndar þetta mál séum við fyrst og fremst að tala pólitíska umræðu og pólitísk umræða ekki öll samfélagsumræða og svona, já ég held ég verið að segja hugsi yfir þessari nálgun líka vegna þess að landskjörstjórn ber ábyrgð á því að vinna gegn upplýsingaóreiðu. Það eitt af hlutverkum hennar og ég hugsi yfir því hvort að þetta dragi úr eða hreinlega auki upplýsingaóreiðu. Kannski áður en við víkjum að Gylfa þá kannski bara ein spurning það. Finnst þér þetta þá vera meira pólitísk yfirlýsing landskjörstjórnar en réttarfarsleg? Sko, ég ætla nú ekki að fara svo langt en mér finnst vanta í raun og veru það að það sé einhvers konar lögfræðileg úttekt á því hvort að það sé eitthvað til í því hvort að þetta sé raunverulega svona eða ekki. Það allt saman umdeilt og allt getur orðið umdeilt sérstaklega í núverandi andrými og við getum gert alla staðreyndir umdeildar á mjög auðveldan hátt. Ég eiginlega ger þær kröfu til landskjörstjórnar að hún framkvæmi einhvers konar eigin úttekt á stöðinni. Það liggja fyrir meðal annars mitt eigið mat á því og annarra sem að lágu þetta fyrir áður en að þetta kom fram. Þannig að það nú það sem að ég vildi sagt hafa. Áhugavert, kom ugglaust nánar inn á þetta. Gylfi, eitt af því sem var talað hér fyrir 15 árum og sjálfsagt talað ennþá efnahagslegi ávinningurinn sem að margir telja að fylgi því að ganga í Evrópusambandið og taka upp annan gjaldmiðil. Þú hefur aðeins verið að skoða þessi hagrænu áhrif og kannski hvað stenst og hvað ekki, eða hvað? Jú, og fyrst það var nú minnst á upplýsingaóreiðu hérna rétt áðan að þá hef ég nú dálítið áhyggjur af því að það sé einmitt dálítil upplýsingaóreiða þennan flöt eins og reyndar marga fleiri. Það að segja það alls konar fullyrðingar setta fram bæði kosti og galla og efnahagslega áhrif af inngöngu sem að standast nú kannski ekkert mjög vel skoðun en eru engu að síður mjög lífsegar og ég held að bara því miður þá sé þjóðmálumræðan einhvern veginn orðin æstari og öfgakendari núna heldur en hún var fyrir 15 árum þó að hafa nú mikið gengið á þá líka þannig að ég hef ákveðnar áhyggjur af því að það mun reynast þjóðinni mjög erfitt að komast að upplýstri ákvörðun. En ef við horfum bara á efnahagsáhrifin þá hefur kannski fyrst verið talað upptöku evru í því samhengi og þar á rétt það skiptir verulegu máli. Það má samt ekki heldur horfa fram hjá því að það felst líka í þessu innganga í tollabandalagið sem að hefur töluverð áhrif eins og Bretar komust að þegar þeir gengu úr tollabandalaginu. Við værum þá að fara náttúrulega í hinn áttina frá Bretum. Það hefur veruleg efnahagslega áhrif en tímans vegna ætla ég ekki að horfa á þann flöt heldur evruna og það auðvitað sumt ágætlega vel þekkt varðandi það að taka upp evru. Evran meira en 25 ára gömul og það ákveðið regluverki kringum hana og það ákveðnar skyldur sem að lönd þurfa að uppfylla til þess að mega taka upp. Þetta allt saman vel þekkt. Það sem að hins vegar vanreifað
nákvæmlega hvernig við Íslendingar gætum, svona að því gefna við göngum í ESB, tekið þau skref sem þarf til þess að ekki bara taka upp evruna, heldur að lifa í sátt og samlyndi við hana. Því það nefnilega töluverð áskorun, bæði að uppfylla þessi skilyrði sem að þarf að gera í ákveðin tíma, en svo líka til þess að þetta gangi vel, þá þarf að vera með allt öðruvísi stjórn og ýmsum hlutum heldur en hefur verið til þessa. Og það að mínum mati talsvert vanreifað hvernig við ætlum að ná því fram. Og svo til þess að flækja málið að þá margt af því sem þarf að gera til þess að taka upp evruna og lifa vel með henni væru raun og veru hlutir sem að við kannski ættum að reyna að gera jafnvel þó við tökum ekki upp evruna. Af því okkur hefur tekist alveg hörmulega að stjórna þessari krónu. Við bara horfum á síðustu 25 árin frá því að Seðlabankanum var falið að ná ákveðnu verðbólgumarkmiði að þá bara fer því víðs fjarri að hann hefur náð því. Verðbólgan búin að vera það bil tvöfalt hærri en að var stemt og meirihluta tímans hefur hún verið yfir efri vikmörkunum sem eru 4%. Og þetta bara síðast alltaf fjórðungur, þetta var ekkert betra á 20. öld heldur. Þannig að við þurfum augljóslega ef við ætlum að lifa í sátt og samlyndi við krónuna, ef við svona gefum okkur að það sé hinn valkosturinn, að þá þyrftum við að gera, vonandi gætum gert ýmislegt mun betur en við gerum núna. Og það ekki bara eitthvað sem hægt að varpa í fangið á Seðlabankanum eða aðilum vinnumarkaðarins, það svona einhvers konar þjóðarátak sem þarf. Þar sem að ekki bara aðilar vinnumarkaðarins og Seðlabankinn og fjármálamarkaðarinn heldur líka þeir sem stjórna ríkisfjármálunum og fjármálum sveitarfélaga og margir fleiri þyrftu að haga sér talsvert öðruvísi heldur en að gera núna til þess að gengi vel með krónuna sem að eiginlega líka lykillinn að því að taka upp evruna. Þannig að mér finnst þessi flötur eiginlega að vera talsvert vanreifaður fyrir utan svo einhvern svona kostnaðar ábatagreiningu sem líka vanreifuð. Það margir sem tala fjálglega ávinningina því að lækka vexti og þetta eru margir voðalega spenntir fyrir því þeir sem að greiða vextina íslensku sem háir. En við að greiða okkur sjálfum þessa vexti. Það svona uppistöðu til lífeyriskerfið sem á íslensk krónuskuldabréf og það þarf þá að meta áhrif þess á lífeyriskerfið ef að allt í einu býr það ekki lengur við hávaxtamynt heldur lágvaxtamynt. Það vinna sem að ég hef ekki séð neitt leggja í en væri mjög áhugaverð fyrir utan alls konar aðrar spurningar fyrir lífeyriskerfið sem að eru áhugaverðar en hefur ekki verið svarað en við erum víst á tíma þannig að ég ætla að láta þetta stoppa hérna. Kom uglust inn á fleira þessu. Vilborg, þú veltir eiginlega meira fyrir þér til hvers erum við að þessu? Já, eða svona út frá því þegar við fókusum bara á aðildarviðræðurnar, hver eru tækifærin í því sem hægt að fá út úr þeim, óháð niðurstöðunni úr þeim, þar að segja í síðaratkvæðagreiðslu þá þetta fyrst og fremst tækifæri til að útklæða þessa spurningu, þessi ESB spurningu. Það að segja að fá bara fullkláran samning á borðið, þjóðin fara að meta og taka afstöðu í stað þess að halda áfram að rífast hvað okkur býðst og hvað ekki. Þannig að það svona ákveðið tækifæri í því og ekki síst kannski einmitt á þessum tímum sem við erum að lifa núna, þar sem mikil óvissa, það miklar hræringar í alþjóðakerfinu, að í rauninni vera að við sem þó þekkjum vel þá möguleika sem okkur standa til boða. Og ég sé það eiginlega sem svona stærsta tækifærið. Sömuleiðis þá gætu aðildarviðræður veitt stjórnvöldum tækifæri á að styrkja tengslin við Evrópusambandið. Þú hefur meira aðgengi að leiðtogum Evrópu og háttsettum embættismönnum óháð því hvort það verði að aðild, það að segja einfaldlega bara styrka tengslin og auka skilning á stöðu Íslands í þessari nýju stöðu. Þannig að það svona kannski það sem ég sé sem helstu tækifæri. Varðandi áskoranir þá það að ná fram okkar samningsmarkmiðum, þau eru mjög metnaðarfull og mér finnst mjög ólíklegt að okkur takist að fá þau öll í gegn. Það verða einhverjar málamiðlanir og það þá málamiðlanir sem Íslendingar getur sætt sig við, erum við að fá meira í staðinn eða ekki. Og afturvarandi ólgun í alþjóðakerfinu getur líka verið ákveðin áskorun af því að eins og vitum við ekki nákvæmlega hvert hún leiðir okkur. Og alveg eins og Þórdís Kolbrún kom á í morgun að þá spurning þetta einu valkostundir þar að segja varðandi öryggistryggingu þegar kemur að öryggis- og varnarmálum það annaðhvort Bandaríkin eða Evrópusambandið þar að segja í ljósi þeirra þróunar sem á sér stað þar hvað varðar öryggis- og varnarmál
Eða einhver önnur tækifæri? Hægt að semja við Kanada, Noreg, Bretland? Það eru fleiri ríki í þeirri stöðu að vera utan og einhver tækifæri þar? Það allavega eitthvað sem ætti kannski ekki að útiloka fyrirfram. Önnur áskorun sem hefði verið algjörlega óhugsandi fyrir innan við 2 árum að það gætu, íslensk stjórnvöld gætu þurft að takast á við neikvæð viðbrögð frá Bandaríkjunum þegar kemur að aðildarviðræðum okkar við Evrópusambandið, sem algjörlega ný staða. Sömuleiðis það hvað varðar upplýsingaóreiðuna, sem við erum komin aðeins inn á, og svona ólögmætt afskipti af umræðunni hérna. Það eitthvað sem verður klárlega áskorun ef af aðildarviðræðum verður og kannski einhverju leyti þegar hafið. En svo kannski bara í lokin að þá í rauninni finnst mér stærsta áskorunin vera sömuleiðis tækifæri að við höldum þessari umræðu málefnalegri og þetta skapa ekki algjöran klofning í íslensku samfélagi með tilheyrandi spennu og neikvæðum afleiðingum sem við höfum séð víða heiminn og meðal annars í okkar nágrannalöndum á síðustu misserum. Þannig að það líka tækifæri því við verðum að geta tekist á við svona stóra spurningar, við verðum að geta rættar og komast að einhverju niðurstöðu án þess að allt fari á hliðina fólks í milli. Spurning sem vaknar líka í ljósi viðtal sem ég átti við Tilman Kuban sem með þýsku þingmaður með þann þjála titil að vera formaður Evrópunefndar þingflokks kristilegra demókrata á þýska þinginu sem sagði að ef að Íslendingar gengu til viðræðna núna en hættu svo við þær á hvaða forsendu sem við hættum við þær síðast eða núna skiptir ekki öllu máli en signali væri þá sam og þegið, við meinum þetta ekki, þá gæti það, ef ég skildi hann rétt, og hann hafi nú svona kannski passað að orða það snyrtilega, að EES væri nú hugsað sem forderi að Evrópusambandinu og ef að veran í EES væri svo ljómandi þægileg að það væri bara, við nenntum ekki að ganga alla leið, þá væri kannski hvati fyrir Evrópusambandið að velta því fyrir sér hvort það væri þá bara hægt að gera EES minna þægilegt. Erum við að taka sénsinn með því að fara út í þessar viðræður að við sendum aftur skilaboð til Brussels að við meinum þetta nú samt kannski ekki alveg, við höfum ekki alveg áhuga en takk samt og Evrópusambandið segir þá bara allt í lagi við ætlum að lækka þess hitastigið í þessu fordegi. Ég meina óneitanlega, við förum á stað með viðræður af því það sjálfsögður kostnaður og tími og orka sem fer í það að hálfu Evrópusambandsins líka, ekki bara okkar. Þannig að fólk kannski finnst það þreytandi. En ég efast að fara að grafa undan EES-samningnum því þar náttúrulega Noregur líka við borðið. Og ef kannski Noregur færi líka í viðræður og við myndum bæði hætta við eitthvað svona atburðarás fara á stað, þá veit maður ekki hvað myndi gerast, en auðvitað EES-samningurinn ekkert sérstaklega þægilegur fyrir Evrópusambandið, auðvitað væri þægilegur fyrir þau ef Noregur og Ísland og Liechtenstein væri bara inni. Þannig að þetta góður punktur. Gunnar, þú vildir aðeins koma inn á þetta? Já, ég nú reyndar lengi verið svona mikill talsmaður EES-samningsins og þykir mjög vænt hann. Kannski þetta lengsta anddyri sögunar, en ég held að það verði ekki gripið til neinna svona markvissra aðgerða af hálfu ESB til að fæla okkur út úr þessu anddyri. En það eru bara raunveruleikinn sem að banka upp á og hann felst meðal annars í þessu sem hefur nefnt hérna í dag, efnahagslegt öryggi. Og þetta hefur haft mikil áhrif á Evrópusambandið og hvernig þeir svona eru að, getum sagt, vopn búast á því sviði og tryggja raun og veru sitt bandalag, sitt tollabandalag og það ýmiss konar ráðstafanir þar sem eru í raun og veru viðskipti en við eigum erfitt með að taka inn í EES-samninginn vegna þess að þetta líka tengsl við þriðjuríki og þetta eru svona ein af þessum áskorunum sem þarna bara hvort sem og eitt af því sem svona skapar áskoranir fyrir EES en ég held að það verði ekki gripið til neitt svo sérstakra ráðstafana til að fæla okkur út en annað auðvitað sem gerðist í vetur og allir tók eftir var auðvitað svo staðreynd að við lentum í þessum refsitollum. Já, þá vorum við fyrir utan. Þá vorum við fyrir utan og vorum svona mynd að það kannski, við vorum fyrir utan ákveðinleiti, það var svo sem verið að beita ákvæði í EES-samningnum sem við áttum þátt í að setja þangað inn. En það var að mínum dómi fyrst og fremst öryggisknúið element og ég held við getum alveg séð meira af því, svona framtíðinni. Og kannski áminning til okkar leið pólitísk skilaboð að við séum í forderinu en ekki fyrir innan.
Gylfi, mér sýndist þú vinka líka? Já, ég ætlaði bara að benda á, sko, það er löng og mikilvæg hefð innan ESB fyrir því að sína mikla þolinmæði fyrir fólki sem að fer ekki inn úr andirinu. Sko, vegna þess að evru samstarfið á að enda með því að allir séu með evru og einu sem eru með formlega undanþágu frá því eru Danir, en það er nú merkingarlaus undanþága því að hún felst bara í því að þeir prenta evruseðla með mynd af konginum eða drottningunni. En svo eru aðrir í þessu andiri, eins og Svíar, sem eru beinlega búin að fella það í þjóðaratkvæðagreiðslu að taka upp evruna, en þykjast samt vera í einhverju biðröð eftir að taka upp evruna. Og þetta hefur ekki truflað þá og ESB hefur ekki gert neitt til þess að fæla Svía frá svensku krónunni. Þannig að ég efast að þeir myndu sjá sér neitt hag í því að fæla Íslendinga og Norðmenn einhvern veginn út úr EES í vonum að það myndum hrökkva inn í ESB. Það þykir mér frekar langsótt. Eitt af því sem að þvælist svolítið fyrir okkur og við höfum raun og veru komið inn á hvernig á að orða spurninguna. Erum við að halda áfram að viðræðum? Erum við að hefja að viðræður? Erum við að taka þær upp aftur? Það sem við höfum kannski ekki spurt okkur eða ég hef allavega ekki alveg séð og fengið svar við því erum við þá bara að halda áfram pólitískt séð frá okkar bæjurum viðræðum sem við vorum í fyrir 1,5 áratug eða búið að móta ný samningsmarkmið og aðlaga þetta að breyttri heimsmynd. Það er að segja hafa stjórnvöld útskýrt nóg fyrir okkur dauðlegum, illa upplýstum almenningnum. Hvað hefur breyst og af hverju við stefnum núna? Ég veit ekki hver vill grípa þennan, Vilborg, þú vill kannski grípa þessa kartöflu? Já. Jú, þetta er gríðarlega mikið rætt og ég hef oft velt fyrir mér sko að það vanti kannski í umræðuna hverju þetta raunverulega skipti. Þú veist, kannski að einhverju leyti er þetta svona tilfinningalegt þar sem okkur finnst minna skref að halda áfram með eitthvað heldur en að byrja frá upphafi. En það sem þetta felur líka í sér í praxís er sko ákveðið aðgengi að stofnunum Evrópusambandsins. Þannig að ef þú ert skráð sem umsóknarríki, þá ert í annarri stöðu heldur en þú ert ekki skráð sem umsóknarríki. Og Evrópusambandið hefur reynið svarað þessari spurningu svona ýmist sko, jú, þið eru umsóknarríki þegar kannski stjórnvöld á Íslandi eru á þeirri línu, en þegar bréfið fór á sínum tíma þá nei, við tökum mið af ykkar afstöðu, þá eru þið ekki umsóknarríki, við erum ekki á heimasíðunni þar skráð sem umsóknarríki. Þannig að þetta er svona einhvern veginn, á endanum samt spyr ég allt sjálf með, ok, skiptir þetta svona rosalega miklu máli, við erum að tala svo rosalega mikið þetta sko. En sko, vandamálið er ekki í Brussel, vandamálið eða verkefnið er að upplýsa og fræða íslenskan almenning þannig að hann geti tekið afstöðu og það hlýtur að hluta til að fela sér að segja samningsmarkmiðin, það sem við viljum ná fram núna, ekki bara samningsmarkmiðin okkar 2009 og 10 og svo höldum við bara áfram. Það hefur ýmislegt gerst síðan. Já, og það er alveg ljóst að það er ekkert að halda áfram bara frá sem frá var horfið eins og ekkert sé. Það hafa vorið breytingar síðan, það þarf að skoða þetta aftur. Á sama tíma er þetta að nýta þá vinnu sem var unnin á sínum tíma, það er ljóst, þannig við erum ekki að byrja frá grunni, en spurningin er kannski, finnst ykkur þessi lína stjórnvalda Nei, vera en nóg það skýr? vantar svolítið þarna. Það er í rauninni bara vísað í samningsmarkmiðin á sínum tíma, nefndarálit utanríkismálanefndar á sínum tíma. Það er vísað í að það væri svona meginlínan, en það hef ekki verið gefið meira út það. Veit ekki hvort að þið hafið einhverju við að bæta eða hafið skoðun á því? Eru þessi markmið eins og þau eru núna nógu skýr? Sko, ég get ekki kommentað á markmiðin, en sem hluta af því sem ég hef verið að vinna úr texta, þá hef ég líka unnið úr þingræðum. Það eru allar opnar og aðgengilega sko, að maður getur skoða hvað er verið að ræða á þinginu núna og fyrir EES-samningin. Og það var eins og það mikilvægasta sem var rætt var alltaf að það var ekki nægur tími til að upplýsa almenning, líka á nýjunni. Þannig að það er alltaf vandamál núna og þá. Ég held að mætti og ekkert að vanmeta það að það sé mikilvægt að almenningur sé vel upplýstur og ég held að það sé alveg hægt að gera betur hvað það varðar, að skýra nákvæmlega út hvert þessi vegferð er og hvers vegna er farið inn að það er eins og þið hafið komið inn á auðvitað töluvert mikið breyst síðan 2009, 10, 11 og kannski eiginlega mest núna síðastliðin nokkur misseri á þessu varnar- og öryggissviði og það er alveg nýtt element sem var mjög lítið í umræðinni síðast og lítið þróað samningsmarkmið að þannig má orðið komast. Þannig að lágmarkið þarf að skoða það og þá má alveg bæta í, ég er ekki ennþá tækifæri til þess, og ég vil taka það fram að ég er ekki einn af þeim sem
hangi eins og hundur á roði að þessari spurningu og við þurfum að vera nákvæmlega svona orðið. Það ekkert stjórnskipunarlegt við það í sjálfu sér. Það má bara gjarnan orða hana öðruvísi ef að það skýrara. Það nú meira sem ég var að velta hérna upp var nálgunin og svona rökstuðningunum sem að ég naut Við ætlum að opna þetta fyrir spurningum úr sal. Ég ætla að biðja ykkur að veifa mér vel og varlega. Auðun búinn að því nú þegar. Það verður komið með mikrofón til ykkar. Þá ætla ég að biðja ykkur að kynna ykkur og vera með mjög stutta, skýra og snarpa spurningu. Já, Auðun Arnarsson heiti ég. Ég lengi reynda, var lengi blaðamaður og reyndar stjórnmálafræðingur. Eins og ég skildi, eins og það náttúrulega fjallað þessi samningsmarkmið í umsögninni með þingsályktunartillöguna þar sem talað að það verði unnið í nýjum samningsmarkmiðum leið og ef að þjóðin skildi segja já, þannig að það er að reyna að halda umræðinu þessi samningsmarkmið frá umræðinu hvort á að segja já eða nei við að halda áfram. Ég skil allavega vilja stjórnvalda sem að leggja þessa tillögu fram þannig að sé verið að halda því aðskildu að því að það inn alls konar hagsmunir og slíkt í það hvernig á að móta þessi samningsmarkmið. Þannig að allavega það virðist vera vilji stjórnvalda að geyma þá umræðu fram yfir atkvæðagreiðsluna og svo hins vegar vilja þau líka samt með því að byggja þessa tillögu á því að halda áfram það sem frá var horfið að það þurfi ekki að eyða jafn miklum tíma í að þá loka þessum 11 köflum sem þó tókst að loka á sínum tíma og það er náttúrulega spara tíma þá í þessari nýju allu eins og ég skil þetta. Þannig að þetta er nú bara það sem ég vildi þá leggja til hér og kannski ef að einu lagfróði í hófnum vilja bæta ykkur við það, ég veit það ekki. Já, ef við gripum þetta aðeins, ég veit ekki hvort þú treystir til þess að fara djúpt í bálka Evrópusambandsins og fleira í þeim dúr en þetta ferli af hálfu Evrópusambandsins núna er allt öðruvísi uppsett og málflokkum öðruvísi fyrir komið. Jú, það voru einhverjir 11 kaflar kláraðir, bráðabirgða kláraðir raunverulega því ekki talist klára fyrir öllu lokið. Já, það má kannski til samsvegar færa að það að halda áfram auðvitað ekki það að ekkert hafi breyst og það hefur mjög mikið breyst og kann að vera ýmislegt hér hjá okkur. Sko þessi 33 kaflar, ég búið að loka einhverjum 11, ég held að alveg ljóst og sammála því sem að Vilborg segir að það þarf að skoða allt saman aftur en sko það sem að gera þetta svona ákveðinleiti mikilvægt að þetta ferli frá því að ríkisstjórn Íslands á grundvelli þingsályktunar sendir umsókn til fulltrúa ráðherraráðs Evrópusambandsins á sín tíma þangað til hægt var að byrja aðildarviðræður var einhverjir 13-14 mánuðir og það var vegna þess að það þarf að fara í gegnum ákveðið ferli sem er kveðið á í stofnsáttmála Evrópusambandsins sem er álit framkvæmdastjórnarinnar, álit þingsins og svo samþykki allra aðildarríkjanna. Það er sem sagt búið að fara í það ferli og nú er Evrópusambandið búið að segja það þarf ekki að endurtaka þetta. Það er nú kannski það sem að nú hangir á spýtunum með það hvort þetta skipti einhverju máli eða ekki. En ég held að það þurfi að fara yfir alla þessa kafla aftur og það var í sjálfu sér engu lokið og færi auðvitað best af því eins og hefur verið rætt að byrja nú bara á erfiðu málunum ljúka þeim, bara svo í hina kaflana. Að því að Auðun segir það er tekin svo pólitísk ákvörðun að geyma í raun og veru efnislegu umræðuna þangað til það er búið að taka einhverja svona teknokratíska umræðu, teknokratíska ákvörðun í þjóðaratkvæðagreiðslu. Gengur það bara við? Það er ekki endilega góð nálgun að mínum mati. Af því fólk í rauninni finnst fólk ber ábyrgð, það er að greiða þarna atkvæði fyrir að kjósa hvort það er halda áfram eða ekki. Og þá í rauninni þarftu að vita, finnst mér það fýsilegu kostur að ganga inn yfirleitt inn? Þú veist, þú hefur eitthvað áhuga fyrir því og opinn fyrir því og þarftu þá ekki að hafa upplýsingarna líka hver er okkar markmið, þú veist, hvernig sér ríkisstjórnin lokapunktinn, það hefur að einhverju leyti skýrst í viðtölum við ráðherra, en það er svona, það mætti skýra það frekar.
Ég veit ekki hvert að Brynjólfur sér eitthvað í sínum gögnum sem bendir til þess að fólk svona hafi tilfinningu fyrir því hver tilgangurinn með þessu öllu saman Hvert stefnt? Sérðu það í þínu? Það ásakjart spurning en ég prófa hana saman. Já, vandamáli náttúrulega með að þessi gögn byggja á greinum sem eru skrifuð annarkvort þá bara í fréttum eða vefsíðum stjórnmálaflokka eða þrýstihópa og svona. Þetta ekki endilega sem almúganum finnst og eitthvað svona. En það náttúrulega eins og sást á einni glæru. Það bara hægri vinstri krónukast hvort talað sé aðild eða viðræður í skrifum. Þannig að já, það ekki víst, fólk að rugla þessu saman mjög mikið, almennt, hvort það sé viljandi eða ekki, Gylfi, ég sá að þú vinkaði líka. Já, ég held að það sé alveg óraun að krafa að ætlast til þess að setja stilla því upp núna hvað við viljum fá út úr samningunum og hvað við munum fá út úr samningunum. Það augljóslega það sem verður lagt fyrir þjóðina í seinni atkvæðagreiðslunni ef til hennar kemur. Þá mun komið ljós hvað náðist fram og hvað ekki og þá það að taka upplýsta afstöðu til þess. Þannig að það bara einfaldlega ekki hægt að svara öllum spurningum fyrir 29. ágúst eða það verður dagsetningin. Einhvern tíma verður að fá svör við öðrum spurningum og þá verður hægt að spyrja þjóðina á nýju. Þannig að ég hef ekkert óskaplegar áhyggjur af því að það sé ekki búið að negla niður og meitla í stein nákvæmlega hverju við ætlum að ná fram. Því að svo liggur alveg fyrir í samningaviðræðum þá ná menn ekki öllu fram. Það alltaf einhverja málamiðlanir. Það svona meira hver svona stóri tilgangurinn og fólk viti eitthvað, þú veist, sjálfsögðu ekki hægt að gefa allt upp. En allavega þannig að almenningi finnist eins og það hafi forsendur til að kjósa. Það sem kannski ég vildi benda á jú, ég bara sammála því, en það hefur verið rætt að samningsmarkmiðin verður auðvitað unnin í samtali við hagsmunaaðila og þjóðina, ef þannig má orðið komast, að það eigi sér samtal eins og gerist síðast. Og það svona spurning hvenær átt að gera það. Það nú kannski þá þegar þingsályktun hefur verið samþykkt og jákvætt kæmi út fyrir þessari þjóðaratkvæðagreiðslu, þá þarf að vinna þá vinnu. Og það spurning hvort að það sé hreinlega nálgunin að bíða fram með sveitarstjórnarkosningar og þá fara í svona meiri kynningu gagnvart almenningi hvað þessi mál varðar. Ólafur með spurningu. Þarna kemur hátalarinn. Já, takk. Takk fyrir áhugaverð innlegg. Það sem að mig langar til að spurja í rauninni þetta. Eina ástæðan að mínu mati fyrir því að fara í viðræður hlýtur að vera sú að við getum náð fram í slíkum viðræðum einhverjum af okkar markmiðum. Nú það áberandi meðal ýmissa stjórnmálamanna að þeir segja það ekki neitt að semja. Við vitum algjörlega núna hvað Evrópusambandið mun bjóða okkur og þess vegna algjör óþarfi að fara í þessar viðræður. Þess vegna vildi ég gjarnan að þessi sérfræðingar svöruðu því fyrir mig. Þessi fullyrðing að við vitum nú þegar nákvæmlega hvað Evrópusambandið mun bjóða, eru það bara falsfréttir? Það bara steypa? Og ef svo ber þá ekki sérfræðingum skylda til að upplýsa þjóðin það? Ég var að byrja á þeirra Gunnar. Já, það til að byrja á Brynjólfi, hann kerði þetta í gegnum kerfið. Jú, ég nú búinn að svara þessu einu podcasti, einu fyrirlestri á Akureyri, einu útvarpsviðtali, einum sjónvarpsþætti. Ég hef vist það svo. Já, ég skal senda þér það og það alveg rétt að það auðvitað ábyrgð á okkur sem hefum þekkingu að stíga fram og ég geri það svona í allavega þeim mætti sem ég hef og ég vil ekki nota orðið steypa en það auðvitað fjarri lagi að það sé ekki neitt að semja. Það bara dæmin sýna það. Í fortíðinni, lagaramminn sýnir það og meiri segja ákvæði sjálft sem að talar aðildarviðræður, 49. grein talar það að það sé samningsviðræður, það þurfa að aðlaga þann samning að regluverki sambandsins. Þannig
Núverandi stækkunarstjóri talaði um þetta væri auðvitað ekki allt eða ekkert. Þannig að, já, síðast sem ég talaði um þetta opinberlega, þá talaði ég um 40 mínútur, sko, ég ætla ekki að gera það núna með dæmum, en svona, þetta er ekki rétt. Gylfi og Vilborg, hafið þið einhverja við að bæta það? Nei, ég bara tek undir, sko, það eru fjölmörg fordæmi fyrir því að það er hægt að semja hitt og þetta og það er ekkert endilega sko hægt að semja einhver grunnprinsip en það er hægt að semja útfærslu og við náttúrulega höfum mikinn áhuga á sjávarútvegi og þar munum við alveg örugglega vilja fá einhverjar útfærslu sem að henta okkur mjög vel og eru með alls konar sérstöðu sem hægt að vísa til þess að rökstyðja það. Þannig að þar er eitthvað sem er klárlega þar að semja og svo hefur reynda minna verið talað landbúnaðinn en við erum margt með mjög sérkennilegt land fyrir landbúnað, kalt og hrjóstrugt eins og við vitum og Evrópusambandið með alls konar sérívilnanir og kerfi fyrir landbúnað á hrjóstrugum svæðum og það þyrfti að útfæra það hvernig við myndum passa inn í það kerfi og styrkir og alls konar hluti sem þarf að semja og aðlögun og eitthvað. Og þarna er annað sem er bara ósvarað en verður ekki svarað nema í viðræðum þannig að það er bara ekki svo einfalt að það liggi allt fyrir. Já, í rauninni þú veist að það er einfaldlega ekki rétt að það sé ekkert að semja. Spurningin er frekar hvað getum við samið munum við fá allt í gegn sem við viljum, ég hugsa ekki. Munu stærstu atriðin sem skipta okkur mestu máli, munum við fá í gegn það sem við viljum þar, það er ekki víst, þannig að það er það sem við vitum ekki. Það er ein loka spurning hérna. Ég ætla bara að bæta við og kannski hérna Leifur Brynjólfsson og færa mikrofónun yfir. Ólafur, ég náttúrulega alls ekki sérfræðingur í þessu sko, en það sem tölfræðingar gera oft er að búa til afurðir sem þeir þekkja ekki algjörlega gildin á og rekna hluti, en á síðunni espvaktir.is eru ýmsar útgáfur af þessari staðhæfingu og er sett samingja sem er eftir að skoða sko, og að þarnast samingis í kringum þessa staðhæfingu og að það séu tímafrestir og það séu einhver fordæmi sko, þannig að endilega dettu í hérna forvitnispittin á síðunni og fyndu þetta sko. Það er það sem ég vil. Já, sæl, Elva heiti ég hjá Festu miðstöð sjálfbærni. Mér finnst svolítið brenna við að við sko förum aldrei mikið lengra í þessar umræðu heldur en bara hvað getum við fengið í samningnum og svo er eins og að gerist ekkert eftir það, eins og það sé allt bara stöðugt og statist þegar við erum komin inn í Evrópusambandið ef það myndi gerast. Skortir ekki svolítið umræðina sko, að auka samtali það hvernig erum við aðilar að Evrópusambandinu, hvað þýðir það? Hvar komum við að borðinu í ákvörðunartöku, hvernig fer það fram? Hvaða rödd hefur atvinnulífið, hvernig þurfa stjórnvöld að þekkja hvar þau geta beitt sér á hverjum tíma vegna þess að hagsmunagæsla eru eitt af því sem Evrópusambandið gengur út á eitt bara fyrst og fremst. Þannig að mér finnst einhvern veginn eins og umræðan stoppi bara við að hvað er í samningnum. Svo viljum við ekkert forvitnast meir, talandi um forvitni. Þannig að mér langar að vita það, þurfum við ekki að taka samtali aðeins lengra. Hvaða áhrif höfum við þegar og ef við erum orðin aðilar? Hvernig myndum við vera aðilar? Hver erum við, Ísland, sem aðilar að Evrópusambandinu? Hvar ætlum við að hafa rödd? Hvernig myndi það líta út? Já, stórt er spurt. Hver vil byrja? Gylfi? Já, bara örstuð, sko, grunnmunurinn á EES-samstarfinu sem við höfum núna og ESB-samstarfinu er að þá erum við borðið að vísu lítil og smá eins og alltaf en við komum að ákvarðanatöku á fyrstu stigum. Nú er þetta einhvern veginn eitthvað sem er ákveðið í Brussel og svo er það tekið í gegnum einhvern ferli sem endar með innleiðingu hér á Íslandi. Það held ég að sé mest í munun. Við höfum rödd og komumst að ferlinu strax í upphafi sem við gerum ekki núna. Það eitt og sér er náttúrulega töluvert framfaraskref. Þannig að bara það að hafa rödd sem við höfum ekki núna, það er kannski stóri munurinn. Ég held að það sé stóri munurinn á EES annars vegar og fullri aðild hins vegar. Ég var einmitt að tala við ESB-vaktar málíkana mitt í gær þetta og undirbúa mig fyrir þennan aggressíva áhorfendahóp. Vel upplýsta. Já, og einmitt við munum hafa svo fáa þingmenn hlutfallslega þarna sko. Og málíkana mitt sagði mér að þá getur þú líka sagt línu sem er klálega slá í gegn hjá hópnum sko, sem er að við höfum náttúrulega 0 þingmenn þar núna. Eitthvað til í því. Já, kannski sko ef menn vilja velta fyrir sér áhrifum sko, þá getum við nú bara horft á nýlegt dæmi sem er Ungverjaland sem að sýnir auðvitað hvað eitt ríki getur haft mikil áhrif vegna þess að sama hvað lög og reglur segja þá er margt
knúið áfram af viljanum til að fá öll ríkin til að samþykkja þó að það væri hægt að fara í aukinn meirihluta. Það er eitt en svo er þetta önnur atriði eins og þau sem að kannski varða varnarmálið þar sem að þarf í raun og veru eitt atkvæði frá hverju ríki. Þannig það er ekki allt saman ákveðið á Evrópuþinginu eða framkvæmdastjórninni, það er líka þetta ráðherraráð sem er auðvitað loka ákvörðunarvald að þessu mörgu leyti og það er mjög oft eitt ríki, eitt atkvæði. Þannig við skulum ekki horfa fram hjá því. Þannig að svarið við þessari spurningu er oft flóknara heldur en þú getur gert þér grein fyrir með að lesa bara kennslubækur. Og svo er þetta hvernig aðili ætlar að vera að Evrópusambandinu. Ég hef nú búið tvisvar í Brussel og mér var mjög minnisstætt þegar ég var þar fyrst að þá voru Finnar til að mynda nýkomnir inn í, eða tiltölulega nýorðnir aðildarríki að ESB og það var svo augljóst að þeir ætluðu sér að hafa mikil áhrif. Komu vel undirbúnir á fundi og tóku oft til máls og á það var hlustað. Þeir voru minni en aðrar þjóðir, frænd og bræðraþjóðin Svíþjóð til dæmis, en það var augljóst að þeir komið þarna inn til þess að hafa áhrif. Þannig það skiptir máli hvernig þú eiginlega lítur á þína rödd og hvernig þú undirbýrð hana og svo er þetta allt hitt við hliðina á hagsmunagæslan sem er svo mjög stórt atriði sem er ekki að kannski fara alveg yfir núna. Vilborg, loka orðin. Já, ég myndi segja náttúrulega klárlega að það er meira aðgengi, meiri áhrif þar að leiðandi. Á móti kemur auðvitað að þá förum við í það að deila fullveldinu í ákveðnum málaflokkum sem við erum með algjörlega okkar könnu í dag. Þannig að það er náttúrulega það sem er deilt um. Við erum nú þegar að því þegar kemur að samningnum í dag. Við sitjum ekki við borðið en við tökum upp löggjöfina. En varðandi hina málaflokkuna þar sem við erum ennþá með fullveldi á, má segja, það myndi þá fara sömuleiðis í sama. Þá verðum við að deila því með öðrum á móti. Vilborg, Gylfi, Gunnar, Brynjólfur, þakka ykkur kærlega fyrir þennan áhugaverða panel. Dagskrá heldur áfram eftir smá kaffipásu. Meðal annars ætla spekingarnir Bogi og Ólafur að ræða við pólitíkus á eftir og geta þá kannski spurt þá hvort þessi yfir höfuð hægt að halda áfram þegar önnur hliðin er að ræða málið full og hinn ætlar að bíða þangað til seinna. Takk fyrir.
Ég heiti Davíð Logi Sigurðsson og ég deildarstjóri upplýsingamála í utanríkisráðuneytinu og ég ætla að taka að mér að stýra næstu pallborðsumræðum. Fyrst ætlum við samt að byrja á því, já það er nú best ég kannski segi hvert pallborðið er. Það er þvert á landamæri, gervigreind, upplýsingaóreiða og alþjóðleg glæpastarfsemi. Nokkuð víðfeðmt, þannig að við skulum sjá svona hvert við förum í þessu samtali. Ég mun kalla hérna upp fólk á eftir en við ætlum að byrja á því að fá sérfræðing hjá dönsku alþjóðamálastofnuninni, Flemming Spitzbøll Hansen, ávarpa okkur og það mun hann gera hér með aðstoð fjarfundabúnaðar og svo kalla ég fólk upp í panel hérna á eftir. En sem sagt, við byrjum á Flemming. Thank you for this. And thank you, of course, for the invitation for me to speak today. It's a great pleasure for me to join you. Unfortunately, it has to be this way. I hope next time I'll be able to join you in person. I've been asked to say a few words about disinformation and the use of artificial intelligence in particular in relation to this. And it's a burning topic. When you look at the news today also, you will see different stories relating to this. There are now reports today about a wave of Chinese-produced material. We call this synthetic material. So it's produced by artificial intelligence. This is text, it's photo, it's video, it's audio. And it's used to influence us in various ways. So I'll say a few words about the state of affairs, the challenges that we are facing and how we need to deal with this, or at least my suggestions as to how we can deal with this. But let me start perhaps a different place. We just had parliamentary election in Denmark a few weeks ago, and there were very direct warnings before the parliamentary election that we could see in particular Russian interference in the election. There were also warnings about Chinese interference, and now of course we have a new situation that has developed with the Kingdom of Denmark, which is that we also now fear US involvement in our elections. And this is something which was stated by the authorities. I did a number of interviews leading up to the parliamentary elections, and I focused in particular on the fact that this was our first parliamentary election since the introduction of the general chatbots, the large language models that underlie the chatbots. And just as a reminder, the most famous chatbot, ChatGPT, was released in November 2022. So it's less than 4 years ago. And I was in London in April last year, it's a year ago. I was in London for an AI conference and I brought my daughter, who is at the University of Copenhagen. She's 24. And as we were traveling in London, she didn't take part in the conference, but of course we talked about AI. And suddenly she said that, isn't it incredible to think I went to high school without ChatGPT? And she's 24 years old. So it tells us something about the speed. It tells us something about the way that we have now adopted the chatbots and we use them in different ways. My mom is 81 years old. And over Christmas, I installed a chatbot on her phone and she now uses it on a daily basis. So the chatbots are here and we rely on them for different services, but other actors are already looking at ways in which chatbots may be used to manipulate us. So let me go on perhaps just to say a few words about the geopolitical situation that we find ourselves in. We find ourselves in a very difficult situation. The geopolitical tension is higher than it has been for decades. I mentioned now the Kingdom of Denmark.
we face what has been termed the biggest foreign policy crisis since the Second World War. It is, of course, a threat by the US to take over Greenland. We feel unprecedented pressure from Russia. And this is something that cuts across the Atlantic. It cuts across the North Atlantic theater in which Iceland also finds itself. And we've sensed that something is happening, that the international order, the rules-based order, is slowly slipping away. And we will expect against this background that key actors, the US, China, Russia, others, will be now competing for more influence. This includes also where you and I live, and that they will be using new technologies, obviously, in this competition for power. So it's a new geopolitical setting. It's quite dramatic, and it's something that we all need to adjust to. Within this setting, new technologies, of course, will play a very important role. And they will do so across 3 domains. And I focus on a physical domain, which is where we have cables and antennas and people, buildings, and so on. There is a cyber domain, and I understand that as part of your conference, you'll be discussing also cybercrime, for instance. It takes place within the cyber domain. And then there's a cognitive domain. And the cognitive domain is where we make decisions about how to vote, for instance, to go on holiday, to buy new household appliances, whatever it is that we do, we make these decisions in the cognitive domain. So a physical domain, a cyber domain, and a cognitive domain. And artificial intelligence now lies within all 3 domains. So we speak now about autonomous weapon systems. We speak about AI-supported cyber operations. So cyber attacks that may be generated by AI systems. And if these cyber attacks fail, then the AI system will simply regenerate. It will produce a new cyber attack, which will then be launched. And then, of course, in the cognitive domain. And in the cognitive domain, some of the things we are seeing now is the use of synthetic material. I just released, I'll just show this, a new book in February, How Do We Defend Ourselves Against Hybrid Warfare? And in this book, I present the challenge as it relates in particular to the cognitive domain. And I speak about synthetic material. Now, this book is old because it came in February. And in the book, I speak about synthetic material, and I say 25% of everything that is on the internet is now synthetic. People now speak about 50%. Soon it will be 98%. So it's synthetic material, and as I said earlier, this is text, it is photo, it's video, and it's audio. And it's produced now on a massive scale. We see this now in the war between the US and Israel on one side, Iran on the other side. Synthetic material is being produced to support military operations. Even as the operations take place, synthetic material will be on social media, will be on social platforms. Artificial, of course, so it's fake, but it's synthetic material that shows the effects of the attack even as the attack takes place. So it's synthetic material which is now sort of flooding our social media platforms and also to some extent even our traditional media. Another aspect is the deliberate poisoning of chatbots. And there's already a lot of programs designed to poison, to manipulate with chatbots. The Russians have put this in system. They have a program which is called Pravda Network. And Pravda Network produces millions of articles every year. And it's not the idea for you and me to read this. It's not the idea for any human to read it. The idea is for chatbots to read the articles. So it's synthetic material, synthetic text supported by synthetic photos, maybe video, maybe audio. And they create fake newspapers, fake journals
with fake editors, fake journalists, fake researchers, and they put all of this synthetic material out there for the chatbots sort of to suck it up and to use it when we ask for questions. So when my mom asks for a question, for instance, or when you ask for a question, or whoever is doing this, the idea is that the chatbot should use this in the information that they provide. And we have seen that this works. It's easier with smaller languages. It's easier within smaller settings. And this means that you have to be particularly concerned. We have to be particularly concerned because we have relatively small languages that are more easily to manipulate because there may be stories that are only relevant within our settings. And if then artificial synthetic text is produced that provides certain narratives about this, then it may manipulate, poison the way that we use the chatbots. Let me just say in conclusion, as we look at this, in my new book, I present two, we may call them sort of ideals of literacy. In Danish, we use the term dannelse. So literacy, the way that you reflect about a particular topic and the way that you are equipped to deal with a particular topic. So I speak about two types of literacy. One is a narrow type of literacy. It means to be able to identify if it's synthetic. And that's super difficult because synthetic text, synthetic photos, video, and audio is already at such a high quality that the human eye, the human ear, cannot separate true from false. But there may be some clues. There may be a way to, at least to be alerted to this, to say, well, this clip, typically maybe of 8 seconds, may be synthetic. I better be careful. It's fake. It could also be to be aware of websites. We see the Russians have a program called Doppelganger. And the idea with Doppelganger is to create websites that are similar to real websites. So it's like a cloning. So be careful with the websites. Be careful with what you share. Be careful when you comment and so on. That's sort of narrow. The broader literacy is to understand the context, the geopolitical context, that hundreds, thousands of people are working right now to manipulate you and me in a way where we don't realize that we are being manipulated. So it's to understand the geopolitical context. It's to understand that states in particular have put a lot of resources into this. It's also to understand the technological development. This is really difficult. Most of us don't have the technical expertise to understand this, but we need at least to try. So the advent of the chatbots, and again, as I said, ChatGPT was released in November 2022. So it's relatively new. It's 3.5 years. But it's so fast, and it will mean such a fundamental transformation of our societies that we need to understand it. We need at least to make the effort. What I write in the book is also that we can only expect so much from each and all of us. I have tried. I have a basic knowledge. My mom, of course, 81 years old, will find this more difficult. Others will find it easier. But we need to support each other, and we need to put in place a system where we try to provide information. This may be on media, it may be civil society, it may be public organizations and so on, that will help people understand the challenges so that we can deal with this. And we need to understand, this would be my final word, that if we fail to deal with this, then we will risk what we call an epistemic crisis. And an epistemic crisis is when we don't know where to go for reliable information. When something happens, we don't know where to go for reliable information. Who can we trust? Who can we support or use as support in a particular difficult situation? And if we end up in an epistemic crisis, then we will be unable to deal with all other types of crises. So let's not panic. Let's take a quiet and calm approach to this. Let's design
these different types of literacy so that we understand what it is that we're facing, then I feel certain that we will be able to do so. But it clearly is a tremendous challenge because things are developing so rapidly and states are already looking how to use this. We use the term how to weaponize this. They're looking to weaponize this to cause even more confusion, to influence us, including elections, our approach to democracy, human rights, everything that we can think of that is within the cognitive domain. And this is just something that we need to be cognizant of. So thank you for your attention for now, and I hope you will enjoy the rest of the day and your conversation also about these issues. Thank you Flemming. Við skiptum yfir í íslensku, þakkum honum fyrir erindið. Ég ætla að kalla hérna upp í panel Hafstein Einarsson, dósent í tölvunarfræði við Háskóla Íslands, Katrínu Sif Oddgeirsdóttur, afbrotafræðing og sérfræðing hjá greiningardeild ríkislögreglustjóra, Láru Herborgu Ólafsdóttur, lögmann hjá Lex lögmannsstofu og sérfræðing í tæknirétti, Magna Reyni Sigurðsson, forstöðumann Certis og Maríu Rún Bjarnadóttur, sérfræðing í tæknilögfræði við lagadeild Háskólans í Reykjavík. Jæja. Takk fyrir. Við ræddum það hérna svolítið fyrir panelinn að það væri víða hægt að koma við og hann hefur þetta kannski gefið upp tóninn. Margar spurningar sem vakna og svo ég byrji nú kannski bara einhvers staðar og þið auðvitað bara, við komum að þessu úr þeirri átt sem að við erum hvert og eitt kannski en ef ég byrja á, sko hann byrjar með því að tala kosningarnar sem eru nýafstaðarnar í Danmörku og þessi umræða hefur þetta kannski aðeins komið upp hérna núna í ljósi þess og utanríkisráðherra vék að því hérna áðan að við stöndum auðvitað frammi fyrir ekki bara þjóðaratkvæðagreiðslu í ágúst heldur sveitarstjórnarkosningum í maí og með við tímaramman sem hann var að nota það má segja að við séum kannski að fara inn í fyrstu kosningar í nýjum veruleika. Þannig auðvitað mikið að tala þarna við erum einfallega stödd í einhverju nýjum veruleika og þurfum að reyna að fóta okkur í honum. Þannig að mér langaði kannski að byrja hjá þeim ykkar sem að koma úr, eigum að segja, stjórnsýslunni og ríkislögreglustjóra af því að hann segir þarna sko að dönsk stjórnvöld hafi beinlínis svarað við og þau teldu sig hafa fulla vitneskju hvað væri að koma. Þannig að Katrín, ef að þú kannski tekur þann bolta svolítið, hvað veist þú og vitið þið og hvað er verið að kortleggja ef kortlagningu er að ræða? Já, og kannski ágætt til að byrja með að segja að þessi málstofa, hún er mjög margslungin, við erum að tala upplýsingaóreiðu, skipulega brotastarfsemi og gervigreind. Það sem við kemur okkur er náttúrulega þessi greining að geta greint hverju tengsl á milli og eins og við ræddum áðan, upplýsingaóreiða er ekki alltaf afbrot og þegar við horfum í grunninn hvernig þetta lítur út á Íslandi og hvernig landslagið okkar lítur út, þá má eiginlega sjá að í tengslu við skipulega brotastarfsemi þá hefur umhverfið breyst á undanförnum árum og núna má segja að í upphafi voru þetta afbrot voru framin af brotahópum sem eru í rauninni hakkarar sem var upprunalega það sem við köllum CAS, Crime as a Service. Svo við fyrir áfram í þetta þá getum við farið að greina það sem við segjum DAS sem Disinformation as a Service þar sem við komum inn á hvenær upplýsingaóreiða framkvæmd af erlendum í rauninni aðilum þar sem verið að fjalla á samfélagsmiðlum ofbeldisfulla öfgahyggju tengt við erlend ríki og svo þriðja það sem við teljum að vera svona upprennandi á Norðurlöndunum og þar á meðal á Íslandi sem ofbeldi sem þjónusta. Það sem við sjáum að afbrotum útvistað til einstaklinga og eins og við sjáum á Norðurlöndunum þar sem eru tengingar við erlend ríki, brotahópa og allt í gegnum atbeina í rauninni samfélagsmiðla, dulkóðra síða og hulduvefsins. Þannig að þetta eru mjög stór mál, en þegar við horfum á þetta í grunninn, þá er aðferðafræðin mjög svipuð. Og það þessi þjónusta útvistuð
til aðila sem sérhæfa sig á ólíkum sviðum. Magni, vilt þú kannski spinna þennan vef aðeins áfram og kannski líka, sko, maður veltir fyrir sér af hvað miklu leyti við erum undir það búin að takast á við þessar áskoranir sem að, sko, fyrir leikmann virka einhvern veginn risavaxnar, getum við sagt, af því að þetta er svo flókið. Já, klálega, sko, tek nú undir þessi orð og það sem við höfum náttúrulega verið að sjá í nokkur ár það sem að tala crime as a service og þá í þessum netbrotum og í rauninni bara sé þetta aukast núna ár frá ári og það sem að sérfræðingar eru að sérhæfa sig í innbrotum og að þróa tól til dæmis með gervigreind og sjálfvirknivæðingu og beita þessum tólum til innbrota og þannig að sko þröskuldurinn til að brjótast inn og framkvæma hvort sem að það sé netbrot eða upplýsingaóreiða hann hefur lækkað töluvert með tilkomu gervigreindar og það viss áskorun að takast á við þetta í dag og þannig að það mikilvægt að rauninni taka þátt í þessari hröðu þróun sem að gerast í gervigreindinni og nýta hana í varnir og það eitthvað svona sem að við höfum lagt áherslu á og erum að skoða einmitt líka í samstarfi með Norðurlöndunum og fleira. Hvernig við getum beitt okkur í þessari hröðu þróun. Sko, við höfum þetta verið að heyra fréttir af hvað maður segja, netbrotum, talsvert lengur heldur en kannski þessu umræðum gervigreindina og manipulasjón einhver leyti nýrra fyrirbrigði á meðan innbrot, netinnbrot og annað þess háttar. Sko, sjáið þið getið þið kvantifikerað, getið þið einhvern veginn talað eitthvað það að hve miklu leyti það að eiga sér stað breyting í eðli brota og viðfangsefni okkar í þessu samtali kannski ekki beinlínis netbrot öll heldur meira svona þetta public space, samtal og annað þess háttar. Einhver munur eða bara allt að aukast í þessum efnum? Verður Certis að stækka helming á hverju ári framvegis og svo framvegis? Magni bara, já. Já, akkúrat mál. Það sem að breytast náttúrulega bara að við höfum séð að atvikum fjölgar ár frá ári og það má alveg rekja það til þessar hröðu þróunar sem eiga sér stað. Við sáum núna á síðasta ári 46% aukningu í málafjölda í okkur og já, eins og ég segi, það í rauninni eitt af því sem að má rekja til þess að það hægt að framkvæma allt svo miklu hraðar í dag. Bæði að koma út efni og brjóðast inn og í kerfi og framkvæma þessar netárásir. Það getur faktist hver sem framkvæmt þessar árásir í dag með hjálp tólum og tækja sem eru til sölu fyrir hvern sem og þú þarft ekki mjög mikla tæknilega þekkingu til að nýta þessi tól í dag. Þannig að já, þetta er flókið en það þarf klárlega að bæta í. Já, Hafsteinn, annað þema sem að birtist þarna var hvernig samfélag þarf að þróa með sér betra leslæsi, eins og má kalla með tilkomu gervigreindar og það voru áhugaverðir punktar þarna í þessu erindi Danans hvað það verður erfitt að átta sig á því hvað lygi og hvað
hvað er satt. Þú hefur svolítið verið kannski að sinna rannsóknum í þessum geira. Getur þú? Já, það var mjög gaman að hlusta á hann og ég held að eitt sem að kom inn á var kannski eins og það sem þessi Pravda-hópur að gera, búa til falskar upplýsingar sem þau dreifa á netinu og eins og við notum gervigreind í dag að hún flettir vissulega upp heimildum á netinu en gerir ekkert endilega greinamun á hvaða heimild er rétt eða hvaða heimild er röng og til dæmis gott dæmi daginn var blaðamaður frá BBC ef ég man rétt og hann bjó sem sagt til svona falsfrétt sig þar sem hann sem sagt tilgreindi að hann hefði unnið sem sagt keppni í pilsuáti fyrir tækniblaðamenn og síðan bara daginn eftir þá var voru þessi svona helstu gervigreindarlíkön að vísa í þessa heimild eins og hún væri bara heilagur sannleikur. Og þetta er kannski það sem fólk kann svolítið að passa sig á og það fyrir örugglega bara að koma meira eftirspurn eftir svona því að við sjáum að heimildir séu með einhverjum hætti áreiðanlegar. Það er komið frá háskólum, það er komið frá viðurkenndum svona ríkisreknum fréttastofum eitthvað þessar. En á sama tíma þá erum við líka að sjá að það er að aukast svona þessi upplýsingaóreiða líka aukast bara innan vísindaheimsins. Þannig að nýlega bara kom grein út í Proceedings of the National Academy of Sciences og þar var verið að meta svona ruslframleiðslu í vísindum og hvernig hún er að fjölgast. Og þar kom meðal annars fram að fjöldi birtra vísindagreina er að tvöfaldast á 15 ára fresti en fjöldi birtra svona ruslgreina er að tvöfaldast á 1,5 ári. Þannig að þar var verið að meta stöðuna þannig að árið 2035 eða 6 þar er fjöldi birtra vísindagreina sem verið bara uppspuni meiri heldur en heildarfjöldi birtra vísindagreina sem verið svona gert af heilindum og þannig að það er líka áhyggjuefni að þótt að við séum að teljum okkur vera að fá heimildir frá áreiðanlegum stöðum þá er líka upplýsingaóreiða þar sko. Er það ekki þannig og ég ætla kannski að fá Maríu Rún inn í þetta samtala því þú er svolítið verið að stúdera og tala traust og þarna þessi sko vingil það vaknar strax spurningin sko er þá að molna undan öllu trausti sko ég hef skilið það þannig að gervigreindin mæti gjarnan herra á einhverjum trúverðuleika standard þar sem að kemur frá stjórnvöldum eða svoleiðis er það ekki rétt hjá mér það er greit að herra í Sko það er náttúrulega kemur bara ekkert fram í rauninni hvernig það er gert en það er þekkt dæmi til dæmis á síðasta árið þá er Elon Musk með XAI og sitt gervigreindarlíkan á X sem var hér á Twitter og þar var til dæmis fólk að spyrja spurningar eins og hver býr til mestu upplýsingaóreiðuna eitthvað þess og þá svaraði það bara Donald Trump og Elon Musk og síðan settu þau bara fyrirmæli inn í líkanu þannig að það kom skýrt fram þú mátt ekki nefna Elon Musk, þú mátt ekki nefna Donald Trump og þegar fólk spurði þá sá það svona þangaganginn hjá líkaninu og þá sást svona, heyri ég má ekki nefna Donald Trump og Elon Musk og þannig að þau eru líka farin að reyna að hafa áhrif á sko okkar upplifun af Já, sem að kannski flækir þá myndina af því að það eru þetta til stjórnvöld sem er einfaldlega ekki hægt að treysta eða hvað. Já, og svo eru náttúrulega stjórnvöld sem að markvisst reyna að brjóta niður traust í öðrum ríkjum. Já. Og það eru náttúrulega þessar FIMI, þessi svona foreign interference, hvað heitir þetta, manipulation og interference. Og það er náttúrulega það sem við sjáum bara ríki bara eins og Rússa vera að gera kerfisbundið. Þeir eru ekkert bara að dæla út í gegnum netin sín, þeir eru náttúrulega líka að dæla þessu inn til þess að gervigreindirnar grípi það. Þeir eru líka að reyna að breyta narratífinu sem við fáum í gegnum gervigreindina, alveg eins og narratífinu sem við fáum í gegnum samfélagsmiðluna. Og þar til viðbótar að þá dæla þeir út narratífum sem að fela í sér einhvers konar aðför að trausti á svona
hefðbundnum hlutum, ég meina þessi gröftur undan trúveruleika RÚV til dæmis, þetta ekki tilviljun sko. Það náttúrulega verið að reyna að gera þannig að þú treystir engum, það engum treystandi hér sko. Þannig að ekki bara séu þeir þá að setja út falsar upplýsingar til að rugla upplýsingarnar, heldur þau líka reyna í raun og vera að hafa áhrif á það hvaða þættir í samfélaginu það eru sem að njóta trausts. Og þetta bara, og þú veist, og ég ætla ekki að segja þessi að ég meina þeir bara standa sig ágætlega sko. Ég meina maður horfir bara til dæmis á niðurstöðuna frá skautunar rannsókninni frá 2023 að þá sjáum við að það eru 10% Íslendinga, og þetta 23 sko, sem að trúa því að og eru bara mjög eða frekar sammála því að NATO beri ábyrgð á í raun og veru innrás Rússa í Úkraínu vegna þess að þeir voru svo mikið að styðja við Úkraínu og þess vegna hafi Rússar í raun og veru bara þurft að verja sig. Þetta sko 10% Íslendinga sem bara alveg til að kaupa þessa narratífu og sko kvitta undir það í einhverju könnun. Þannig að ég held að sko að við erum ekki með jafn einsleitan, kannski við erum ekki alveg með jafn einsleita pallettu af í raun og veru svona viðhorfum og í raun og veru líka þegar við horfum á íslensku upplýsingasamfélagið, þá það mjög breytt. Og við til dæmis sjáum þessa ægilegu mótstöðu við að hlaðvörp ætli sko ekki að skrá sig sem fjölmiðil þó það bara standi skýrt í lögunum að á Íslandi eru hlaðvörp fjölmiðlar. Og með því að í raun og veru berjast gegn þessu, þá erum við náttúrulega líka að segja, þú veist, að fjölmiðlar séu ekki það sem þeim voru áður, skilurðu. Og þá erum við, og þegar upplýsingarnir eru að koma úr svona fjölbreyttum áttum sem ekki lengur heita fjölmiðlar, sem heitir núna eitthvað allt annað, að þá erum við líka að grafa undan stofnanakerfinu og þessari svona réttarvernd sem við höfum í raun og veru skapað þessum stofnunum. Þannig að við höfum alveg fundið fyrir þessu og ég ekki alveg vissum að við síðan kannski búin að átta okkur nógu vel á því í raun og veru hvað þessar narratífur og þessar svona aðfarir aðför að stoðunum okkar í raun og veru hafa skilað góðum árangri því miður. Lára Herborg, þú kannski segir mér að hve miklu leyti sko svarið að einhverju leyti fólgið í einhver skortur á lagaramma eða reglugerðarverki sem það að einhverju leyti svarið og hérna ég kannski aðeins að skjóta undir fótinn með debatt sem svolítið í gangi löggjöf Evrópusambandsins á því sviði. Það stafræna, já, sem sagt, það svarið eða það kannski, skapar það einhver önnur vandamál? Sko, þegar stórt spurt, það kannski ágætt bara svona í ljósi umræðunar, að bara aðeins að spóla tilbaka, varði það, sko, áróðurs, stríð, kapphlaup hugmynda, þetta hefur verið við lýði frá örófi alda. Og þegar við erum að tala sko upplýsingaóreiðu, þá á það sér bara sögulegar skýringar að bara við lítum á interneti og innkomu internetsins á 10. áratug, þá var talið að það myndi annaðhvort bjarga lýðræðinu eða eyðileggja það. Eins með útvarpsendingar 3. og 4. áratug, þá kom upp sambærilegar áhyggjur, þarna var í fyrsta skipti verið að ná einhvern veginn til milljónir manna í einu. Og það þótti feli sig mikla ógn við það að það væri verið að bera út falskar upplýsingar og fleira. Og raunar má rekja þetta allt til sko prentvélarinnar. Þannig að þegar við erum að díla við sko, já, þessar áskoranir sem við erum að ræða í dag, þá eru þær alveg í eðli sínu ekkert eitthvað glænýjar. Við höfum alveg verið að fást við samskonar áskoranir, en kannski aðeins kannski á öðru leveli heldur en núna. En þegar við erum að tala upplýsingaóreiðu, þá einmitt spurningin sko, þetta vegur að lýðræðinu. Og til þess að við getum einhvern veginn átt lýðræðislegt samtal, þá spurningin hvernig getum við tryggt það án þess að mögulega
beygja tjáningarfrelsið okkar, sem grundvöllurinn í lýðræðis samfélagi. Bara við erum ekki með lýðræðis samfélag án tjáningarfrelsis og við þurfum líka að passa okkur að við getum ekki verið að bæla niður óvinsælar skoðanir, þannig að þær eru líka mjög mikilvægar, sérstaklega í lýðræðislegri umræðu. Þá erum við komin í spurninguna hvernig ætlum við einhvern veginn að balansera þetta. Og það og ein spurningin sem vaknar þurfum við ekki bara að regluvæða þetta í hörgul. Og Evrópusambandið, náttúrulega eins og frægt orðið, búið að vera leiðandi í regluvæðingu, meðal annars til þess að reyna að búa til einhvern ramma að þessu leyti, sem verið að reyna vegna þess að við erum í breyttum heimi, þar sem að til dæmis stafrænir þjónustu plattformar sem við öll inni erum væntanlega að nýta daglega, að þeir eru bara taldir vera það áhrifamiklir að það þurfi bara að koma á þeim einhverjum böndum. En svona tilraunir Evrópusambandsins, að minnsta kosti á þessu leyti, hafa verið, meðal annars með þessu regluverki stafræna þjónustuveitendur, að reyna einhvern veginn að búa til ramma þannig að það séu einhverja leikreglur fyrir þessa plattforma, meðal annars til þess að koma í veg fyrir að einstaklingar verði einhvern veginn fyrir barðinu og upplýsingaóreiðu, en þó þannig að tjáningarfrelsi sé einhvern veginn verði ekki fyrir barðinu í leiðinni. Og hvort að þetta hafi tekist eða ekki skal kannski ósatt látið, það var komið mikil gagnrýni á þetta regluverk líka, meðal annars að þarna verið að setja einhvers konar hugsanlega ritskoðun á einkaaðila og svo erum við með gífurleg sektarákvæði í lögunum þar sem að gæti komið freistnivandi að bara tökum þetta efni út af því við viljum ekki fá sektir. Ég veit það ekki, þannig að við erum líka með netöryggislöggjöf, við erum með persónuverndarlöggjöf, við erum með ýmsa sérreglur varðandi sérstaka geira. Þá getum við komið í það að ef við ætlum að regluvæða, ef þetta ómikil regluþungi, það getur líka verið áhætta fólgin í því. Þannig að ég myndi segja, jú, það þarf vissulega að regluvæða einhvern ramma, en eins og Flemming kom inn á og væntanlega fleiri hérna í dag, ég held að lykillinn liggi svolítið í stafrænni borgaravitund. Já, það var ein spurning sem vaknaði þegar hann fór að tala tungumál. Erum við að einhverju leyti, okkar þjóðin lítil, tungumálið talað af fáum, getur verið, og ég spyr bara naív, getur verið að við séum að einhverju leyti betri stöðu vegna þess að nei, ég sé að svo ekki, og ég held að við höfum sennilega öll lent í því að sjá eitthvað að renna inn í feedið á Facebookinu og hvaða vitleysa nú þetta? Þetta er augljóslega einhver tóm tjara vegna þess að við erum svolítið gjörn á að þekkja bara hvert annað eða að minnstakosti mannin við hliðin á. Er þetta tóm vitleysa? Við erum ekki. Við getum kannski litið svo á að fram að þessu hefur framistæða gervigreindar á íslensku ekkert verið kannski neitt svakalega góð. Við erum að sjá mjög hraða breytingar eins og búið að koma inn á og eftir því sem greind verður ódýrari það opnast bara fyrir fleiri tækifæri til að gera eitthvað bæði jákvætt og neikvætt. Bara síðast árið þá sáum við dæmi það að var auglýsing með Höllu Tómasdóttur á Facebook þar sem hennar andlit og rödd var notuð til að selja einhverja eða svindla fólki. Þannig að við erum ekkert, held ég að mínum að þetta er eitthvað sérstaklega verndaðri í dag. Það er alveg hægt að mynda íslensku bæði rödd og texta með það áreiðanlegum hætti að það er hægt að nýta gervigreindina til að svindla fólki. En kannski erum við meira verndu bara út að við erum bara svo lítil þjóð að kannski fólk hefur ekki áhuga okkur út af því, en tæknin er samt komin á þann stað að við getum alveg verið skotmark eins og hvað önnur þjóð út frá tungumálunni. Og það er kannski áhugavert líka bara inn í hver eru hagsmunir annarra aðila af því að targeta Ísland í þessum tilgangi. Og þar stöndum við á tímamótum líka með landfræðileg okkar og þá er það líka innlegg í umræðuna, það er þessir hagsmunir annarra aðila á Íslandi. Og hvar erum við þá, hvar eru helstu svæðin þar sem við getum greint að við yrðum mögulega skotmark og hvað er við í að, hvernig bregðumstum við því? Vill einhver
Þetta meina á internetinu þá eða hvað? Helstu svæðin, Já, sko, málefni eða að því staðir? hún talar sko, hvar gæti einhver haft hagsmuni af því að beina sjónum sínum að okkur. Í hvaða tilfellum væri það? Við getum byrjað að tala þjóðaratkvæðagreiðsluna, við getum byrjað að tala árás á Rússlandinu í Úkraínu, allir þessi alþjóða bara viðburðir, hvaða hagsmunir hafa önnur ríki brotahópar af því að targeta Ísland. Og þá getum við, þegar við tölum skipulega brotastarfsemi, hvaða hagsmunir hafa brotahópar af því að koma til Íslands, að flytja inn fíkniefni, að bara fremja ofbeldisverknað. Þannig að þetta fjallar allt hagsmunir hverra eru undir í rauninni. Ég ætla kannski, við erum nokkra mínútur eftir, ég ætla kannski að opna fyrir spurningar ef einhverjir eru úr stað. Má ég bæta við á meðan þú býður? Já. Að því við erum að tala sko Ísland og hagsmunina, það eru líka ákveðnir þættir í okkar svona samfélagsgerð sem gerir það verkum að við erum kannski verr varin heldur en aðrir. Við erum til dæmis ekki með öryggislöggjöf og getum ekki stigið inn í alls konar á grundvelli hennar eins og öll önnur ríki geta gert. Við hefum ekki uppfært til dæmis okkar regluverk hvað varðar friðhelgi að öðru leyti heldur en því sem hefur komið frá Evrópu. Þannig að til dæmis eins og þessi hagnýting á einstaklingum í einhverju fölsuðu efni og svona, þeir einstaklingar hafa mjög lítið lagaleg úrræði til þess að í raun og veru bregðast við því. Og svo vegna þess að við erum svo opin og við erum svo trúgjörn og við höfum ekki kannski verið að leggja öryggi að jöfnu við aðra hagsmuni þegar við erum að þróa hluti og prófa það og svona vinna í okkar framþróun, að þá ákveðið svona gat sem er líka bara svona öryggisvitundar gat. Og þar held ég að í raun og veru lausnin við öllum okkar stafrænu vandaræðum, hún liggur sem sagt analóg, hún liggur í því hvernig við högum okkur og hvernig við umgöngumst annað fólk og hvernig við tölum við aðra og hvað við gerum. Og það er ekki stafrænir þættir í eðli sínu, sko. Það eru félagsleg viðmið og það er sem sagt, úrvinnsla hugsana og svoleiðis, sko. Þannig að ég held að þú talar sko, hvað getum við gert? Ég held að við getum bara lita okkur nær, sko. Og fólk þarf að taka betra ábyrgð sjálfur sér og umgangast netið og svona stafræna þætti af meiri virðingu og svona meiri festu. Ég held að það var eitt. Og svo náttúrulega hitt þetta verkefni sem búið að vera í gangi með sænsku stofnunni, sem sagt, svona Psychological Defense stofnunni. Svona kerfislega held ég að það getur verið mjög gott að vinna það áfram. Já, ég var vist búin að opna fyrir og það var ein spurning hérna. Eru einhverju fleiri sem vilja gefa með merki hérna og hérna? Okay. Já, sæl, Elva hjá Festu. Mér finnst áhugavert að því að mér finnst gervigreind frábær, hún er ótrúlega áhugavert og spennandi tól, en nú erum við að tala áhættuþáttinn og öryggisþáttinn. Mér langar að setja þetta aðeins í samhengi við hvernig við höfum talað loftslagsmál undanfarna áratugi. Vegna þess að fyrir nokkrum áratugum síðan þá fór mikil bylgja á stað, runnin undan rifjum olíufyrirtækja það að allir ættu að reikna út sitt kolefnisspor og taka síðan ábyrgð á því sjálfur. Þannig að þar væri lausnin einhvern veginn grafin, allir ættu að draga úr sinni losun og bera ábyrgð sinni neyslu sjálfur. Er ekki svolítið hætta á því að við dettum við sömu gryfju hér, þess að svo hefur reynsla sýnt okkur í loftslagsmálum, að við erum að horfa fram á kerfislæga áhættu sem við þurfum að leysa með kerfislegum lausnum. Erum við ekki svolítið að detta möguleg þá gryfju hér að segja að við þurfum bara öll að verða miklu læsari á tækni í staðan fyrir að leysa þetta sem kerfisáhættu? Má ég taka orðið? Mjög áhugavert þetta. Við þurfum líka að spyrja okkur eins og til dæmis hver er ábyrgð samfélagsmiðla, eins og til dæmis núna er til dæmis þannig á Facebook að kom bara í ljós nýlega að við sjáum ekkert öll sömu auglýsingarnar á Facebook og við vitum það alveg, en það sem ég ætla að segja var að Facebook hefur hvatt náttúrulega að selja sem mest auglýsingu. Og þar koma svindlarar inn á vettvanginn og auglýsa sín svindl til fólks
og sumir eru einfallega bara móttækilegri fyrir þessu svindli og smetla á þessar auglýsingar og Facebook græðir á því. Og sektirnar sem Facebook fær fyrir þetta er ekkert að háar, þannig að þau græða bara á því að vera áfram með þessar svindlauglýsingar inn á sínum plattform og þá er kannski verið að targeta oft á tíðum eldri borgara, fólk sem er að fá heilabilun eða eitthvað þess aftar og vera að nálgast þetta fólk og mögulega reyna þá að fá þetta að millifæra háar upphæðir. Þetta hefur nokkur sinni komið hérna í fjölmiðlum á Íslandi. Það er líka eitt varðandi tæknilæsi að það sé bara hægt að millifæra 50 milljónir með 1 eða 2 rafrænum auðkenningum. Ég held að það sé kannski ekkert eitthvað sem við viljum una við í framtíðinni. Ég myndi til dæmis kannski ekkert vilja að foreldri mitt væri byrjað að fá heilabilun að viðkomandi geti bara þá millifært háar upphæðir og ég myndi helst vilja að það er bara hægt að loka fyrir það. Kannski er það hægt og ég veit ekki á því. En þú veist að þetta er svona eitt sem við bara leysum ekkert með einhverju tæknilæsi. Já, kannski eitt með þetta að því við vorum að tala kerfisáhættu. Að ég, bara svo ég taki boltan frá Hafsteini með þetta, að ég einmitt líti á það þannig að eins og í tilviki þeirra sem að eiga kannski sárt að binda, að minnsta kosti að einhverju leyti, og verða kannski auðveld fórnarlömb í netárásum, fjársvikum og þá sérstaklega eldri borgarar, svona með það sem að maður hefur heyrt og bara séð í sínum störfum, að þá er ákveðin kerfisáhætta líka í löggjöfinni. Og þá einmitt, við erum með persónuverndarlöggjöf, við erum með gríðarlega peningaþvættislöggjöf og það er einhvern veginn tendens að í staðinn fyrir að grípa inn í, að kerfið einhvern veginn grípa inn í, þegar þeir sjá að það er eitthvað í gangi, þá eru reglur varðandi peningaþvætti sem valda því, þess er að sýna sér einhverja furðulega hegðun út með hann og síðan er bara verið að selja honum húsið og það segir enginn neitt út af persónuverndarreglugerð. Þannig að þetta er ákveðin kerfisáhætta finnst mér. Þannig að við tengjum þetta svona aðeins inn í netöryggi en varðandi umhverfismálin þá kannski einhver annar. En þá er náttúrulega að koma þetta nýja regluverk, þetta DORA-regluverk varðandi fjármálafyrirtækin þar sem þau eiga í raun og veru hafa meira að segja og við sjáum náttúrulega allir íslensku bankarnir eru komnir með bara heilu svikadeildirnar sem eru í mjög góðu samstarfi við lögregluna. Já, í netöryggi. Algjörlega, en þarna ertu með þriðja. Nei, varðandi fjársvik. Já, en hann ertu kannski með aðila sem þú veist ekki, hann er kannski bara að taka út peninga og þetta kannski flaggar í peningaþvætti skátt bankans, síðan er kannski netöryggisskáttin sem er ekkert að tala við hérna. Allavega miðað við þessi mál sem hafa verið að koma upp, það hefur verið alveg ákveðin svona kerfis, ég veit ekki hvort þetta sé kerfisblinda eða kerfisvandi, en þetta er alveg klárlega eitthvað sem að við þurfum að tækla sem samfélag, af því þessi mál eru bara aukast. Ég ætla bara áður en við slúttum að því ég veit að við erum að falla á tíma. Það voru 2 spurningar á sal, ég ætla kannski að fá þar bara báðar já. Við skulum fá þar bara báðar og svo skulum við taka þær. Mín spurning er kannski bara í fyrirlestrinum og almennt þá erum við að leggja of mikla áherslu þegar við tölum gervigreind í að tala spjallmenni. Þegar það er kannski bara síst kröftuga útgáfan af gervigreindinni náttúrulega þegar mesti styrkurinn felst í því að þú getur nota gervigreind í að skrifa gífurlega stóran kóðaverkefni til að gera mikla vinnu hratt og það er kannski meiri ógn heldur en einhver spjallmenni. Ok, það er víst bara ein spurning, skulum taka hana. Magni. Kannski ég tek þetta að í síðustu viku var Anthropic að sína á spilin sín, þeir voru komið nýtt líkan sem heitir Claude Mythos sem hefur bara almennt miklu meiri greind og hæfni allavega samkvæmt þeirra mælingum heldur en fyrir líkan og þeir völdu til dæmis ekki að gefa líkani leyfa fólki að fá aðgang að líkanu strax heldur eru búin að stofna verkefni sem við kalla Project Glasswing sem gengur það út af það að þeir að leyfa öðrum tæknifyrirtækjum eins og Google, Microsoft og fleirum að fá aðgengi að líkaninu og þetta líkan er svo einstaklega hæft í netöryggi eða tölvuöryggi að það er hægt að nota til þess að brjótast inn í kerfi og verkefni heitir Project Glasswing eða vísun í svokallað Glasswing fiðrildi sem er bara með svona glæra vængi og það felur sig bara með að við bara einfaldlega sjáum það ekki og það er að vísa til þess að er fullt af öryggisgöllum í hugbúnaði nú þegar og bara fólk hefur ekki sett tíman í að finna þessa öryggisgalla þeir eru þarna og þeir eru til staðar
og þessi gervigreindarlíkön, þau eru að finna þessa öryggisgalla og komast þannig inn í kerfi og brjótast inn í þau. Til dæmis fundu 27 ára gamlan öryggisgalla í OpenBSD sem talað mörgum eitt öruggasta stýrikerfi sem í boði í dag. Þannig að þetta í rauninni ein af stóru ógnunum sem við stöndum frammi fyrir, að þessi gervigreindarkerfi orðin það hæf að þau eru farin að leysa verkefni sem kannski við höfum aldrei farið að spá í að leysa og síðan getur hver sem farin að nota þetta til að brjótast inn í kerfi. Þannig að þau fóru af stað með þetta verkefni, þau töldu þetta vera ábyrga nálgun að veita öðrum aðgang að þessu kerfi þannig að fólk geti hert sínar varnir. Og mér þetta til dæmis eðlilegt að bara íslenska ríkið myndi sækjast eftir í að fá aðgang að þessu kerfi til þess að herða sínar varnir og sín tölvukerfi og aðgengi að gögnum. Magni, það eiginlega beinir svolítið spjótinu að þér að slúta þessu með einhvers konar ástæðu til bjartsýni að ráða við verkefnið. Já, þetta var náttúrulega mikið í umræðinu í síðustu viku varðandi Project Glasswing og hvaða hættu þetta hefur í för með sér og ég held bara að segja að næstu mánuðir verði alveg klárlega mjög krefjandi fyrir fyrirtæki og þannig að eins og ég nefndi áðan að þá mikilvægt að hlaupa af stað og taka þátt í að nýta þessa tækni bæði í þá eins og ábyrga forritun, nýta gervigreindina til að búa til öruggan hugbúnað og við þurfum að fara svolítið úr þessu, við þurfum í rauninni að vera meira proaktív þegar við notum þessa tækni í dag og sérstaklega varðandi þessa öryggisgalla. Af þessu leyti þetta stórt og mikið og að heyra þessar tölur að þessi verið að finna þúsund veikleika að þá þetta vissu leyti jákvætt og eitthvað sem við þurfum bara að nýta og nýta áður en árásaraðilar geta nýtt sér þetta einnig sko. Ég held við séum því miður runnin út á tíma og ég held ég verið þá bara að þakka ykkur fyrir gott spjall. Við veitum við náðum engan veginn utan víðfeðma umræðuefni en það býður þá betri tíma. Takk fyrir. Takk hérlega.
Komið þið sæl. Við Félagi Ólafur þökkum Alþjóðamálastofnun kærlega fyrir að sýna okkur þann heiður að biðja okkur að stjórna þessum umræðum hér. Við ættum kannski bara að fá fulltrúana sem ætla að taka þátt í þessari umræðu hingað upp strax, það ekki eftir neinu að bíða, og meðan þau að koma sér fyrir þá get ég sagt að við Ólafur höfum tekið ýmislegt að okkur á undanförnum áratugum, en þetta í fyrsta skipti sem við stjórnum umræðum saman. Nokkur af þeim atriðum sem við gjarnan vildum fá fram hérna sem sagt hvert stefnum við, hver staða Íslands í heiminum, hver á hún að vera, hvernig á fámennt ríki á strategískum stað að tryggja eigið öryggi, fullveldi og sjálfstæði, nauðsynlegt að velja á milli Evrópu og Bandaríkjanna, mögulegt að ríki í NATO utan ESB geti myndað einhvers konar öryggisbandalag, hvert hlutverk norrænnar samvinnu í öryggismálum okkar. Það nóg að ræða og Félagi Ólafur var að byrja á því að varpa fram fyrstu spurningunni. Takk. Ég held að þegar við reynum að átta okkur á því hver utanríkisstefna Íslendinga eigi að vera, þá þurfi hver og einn að draga upp fyrir sjálfan sig þá heimsmynd sem að viðkomandi telur að sé ríkjandi í veröldinni nú stundir. Ég búinn að hlusta hér á umræður í allan dag, þar hefur margt mjög fróðlegt komið fram og sumir af ræðumönnum þeir drógu svona upp þá heimsmynd sem að þeir telja að nú sé í gildi. Mér langar að draga upp einfalda heimsmynd sem ég ætla svo að biðja ykkur að taka afstöðu til. Hvort að þið séu í aðalatriðum sammála, hvort að þið séu ósammála í heild eða hvort að þið séu einhver ákveðin atriði sem þau eru sammála, önnur ekki. Mark Carney hélt merkilega ræðu fyrir ekki mjög mörg löngu þar sem hann hélt því fram að alþjóðakerfið sem var til í lok síðari heimsstyrjaldar, fyrst og fremst að tilhlutan Bandaríkjamanna, að það sé, ef ekki ónýtt, þá að minnstakosti í verulegum vandræðum. Og spurningin sem eða meginspurningin sem ég með í huga í varðandi þessa heimsmynd er þetta rétt? Og þá hvers vegna er þetta rétt? Hverjum að kenna ef við viljum hafa þetta einfalt? Lítum kannski aðeins á helstu gerendur sem hugsanlega skúrka. Byrjum á Kína. Hvað hefur verið að gerast í Kína? Kína hefur náttúrulega bara orðið öflugasti keppinautur sem Bandaríkin hafa nokkrum sinnum staðið frammi fyrir, en dettur einhverjum í hug að óróinn í alþjóðakerfinu núna sé Kínverjum að kenna. Annar hugsanlegur skúrkur eru Rússar. Þeir réðust vissulega á Úkraínu, en það hefur komið í ljós í því stríði að hermáttur þeirra, herinn þeirra svo lélegur að hann hefur ekki einu sinni getað unnið Úkraínu, og það má færa fyrir því rök að ef Evrópa og Bandaríkin hefðu sameinast það að styrkja Úkraínumenn af fullum krafti, þá væru Rússar búnir að tapa þessu stríði. Þriðji hugsanlegi skúrkurinn svo auðvitað Bandaríkin undir núverandi stjórn. Það að segja sú sviðsmynd að núverandi stjórnvöld í Bandaríkjunum sé á góðri leið með að, ef ekki útrýma lýðræði í Bandaríkjunum, þá að minnstakosti höggva mjög alvarlega að grunnstoðum lýðræðisins í Bandaríkjunum. Og stefna Bandaríkjanna gagnvart Evrópu sem hefur ekki bara falist í því að heimta það að Evrópuríkin taki meiri ábyrgð á sjálfum sér og eyði meiru til dæmis í hernaðarútgjöld. Það virðast allir, meðal annars Evrópumenn, vera sammála á því að það sé löngu kominn tími til að Evrópa girði upp sig í þessum málum. Nei,
Andúðin á Evrópu frá núverandi stjórnvöldum í Bandaríkjunum ristir miklu dýpra og hver annan þveran lýsa þeir því yfir að sú þjóðfélagsgerð sem að Evrópuríkin hafa valið sér og í grundvallaratriðum sátt hefur ríkt milli hefðbundinna hægri flokka og hefðbundinna vinstri flokka. Það að segja einhvers konar sambland af markaðskerfi og velferðarkerfi með lýðræði. Þetta kalla þeir Vance og Trump rót alls vanda í Evrópu. Og í rauninni tala af fullkominni fyrirlitningu þessi grundvallargildi Evrópumanna. Svo velta menn því líka fyrir sér ekki bara hvort að þessi sviðsmynd sé aðalatriður rétt, heldur líka hvort að það sé líklegt að Eyjólfur hressist, þar að segja ástandi skáni í Bandaríkjunum, eða hvort að við stefnum í það að þetta ástand muni kannski vara þar eitthvað lengur. Og mér langar að biðja ykkur að reifa þetta ofurlítið. Kannski þú byrjir, Sigríður, á Andersen. Takk fyrir. Já, reifi þetta örlítið. Þetta nú mikil einræði sem hún settir hérna á og ýmsar fullyrðingar sem að ég get nú ekki alveg staðfest, eða ég tek orð þín svo sem trúanleg, sérstaklega ég vísa nú hérna í ummælum Vance og Trump að þeir séu sérstaklega að hnýta í þá þjóðfélagsgerð eða hvað maður segja, það réttarfar sem ríkir í Evrópu, að þeir eru sérstaklega að hnýti í það að það sé lýðræði og svona ákveðin sáttmálum, ákveðin velferðarkerfi. Ég ekki viss að þeir hafi kannski verið að hnýta sérstaklega í það. Þeir hafa verið að benda á það, eins og kannski leiðtogar líka í Evrópu, verið að benda á það að það er auðvitað sótt að þessu bæði, já, maður segja þessari stjórnskipun og þessari sátt í Evrópu úr ýmsum áttum. Og þannig ég get ekki tjáð mig það hversu nákvæm þessi tilvísun í þá er hjá þér. En að þú spyrir svona bara almennt þessa geopolítísku stöðu og hverjir eru gerendur í þessari heimsmynd, þér láðist kannski að nefna það hver niðurstaðan þessari fullyrðingu er, þar að segja ef það er fullyrt að nú séu upp einhverjir allt aðrir tímar en hafi verið hvað? Fyrir 5 árum, 10 árum, 15, 20, ég veit ekki hvernig það er. Ég náði ekki að fylgjast með þessari ráðstefnu hérna í allan dag. En ég meina heimurinn er auðvitað síbreytilegur og það er vissulega upp aðrar aðstæður í dag en voru fyrir 5 árum, jafnvel fyrir 1 ári eða 2 árum. En þannig hefur það alltaf verið í sögunni. Að tímarnir breytast og mennirnir með. Það eru áskoranir frá þessum löndum auðvitað, Kína, það er alveg ljóst og ýmiss konar áskoranir. Kínverjar eru auðvitað sakaðir stórfelldan til dæmis hugverkastöld sem auðvitað snertir Vesturlönd mjög mikið, bara svo ég taki eitthvað svona efnahagslífinu. Þú nefndir hins vegar ekki kannski áskoranir frá íslömskum ríkjum. Mér fannst það vanta í upptalningunni. Það er alveg ljóst að það hefur, til og með sérstaklega Evrópa, hefur og stendur frammi fyrir miklum áskorunum, miklum fólksflutningum frá þeim ríkjum og það er nú kannski ekki síst vegna þeirra áskorunum sem að uppi hafa komið áskorunir ýmiss konar í Evrópu, meðal annars sem varða velferðarkerfið. Þannig að þetta fannst mér kannski vanta í þessu upptalningu. En hvað ég að segja, ég get ekki reifa þetta í ykkur lengra máli, en þetta er, ég meina ég hins vegar forðast að fara eins og mér finnst svolítið merki í dag að menn fari og líti á heiminn í dag og aðstæðurnar sem einhverjar óbúslega sérstakar og tali upp ótta við einhverja ógn. Ég meina það er vissulega alltaf einhver ógn uppi. Það eru stríð í heiminum, en ég bendi á það að stríð í heiminum hafa bara aldrei verið færri en einmitt nú stundir. Það er kannski, ég veit ekki hvort að ég á að vera svo anstíkilegur að spyrja þig þá beint í framhald af því, hvort að þú sést sömu skoðunar og flokksbróðir þinn að Donald Trump eigi að fá friðarverðlaun Nóbels?
Nei, ég hef nú verið þeirra skoðunar að friðarverðlaun Nóbels séu þetta alger sýndarmennska og ég meina allt í lagi, skemmtilega kannski svona samkvæmisleikur, en ég hef enga sérstakar ambisjónur í hverju það sem að fá friðarverðlaun Nóbels. Svona frekar barnaleg umræðum þetta. Varðandi Trump hins vegar, þreytist ekki á að benda á, að því menn fara í mikla geðshræringu yfir honum og telja hann rót allsins illa og hafa mikla áhyggjur af honum. Að ég bara bendi á að hann forseti í lýðræðisríki og það eru kosningar þar á 4 ára fresti og menn geta bara alveg slakað á. Við höfum dæmi forseta og leiðtoga í Evrópu sem sitja miklu lengur. Og við höfum dæmi það frá Ungverjalandi núna, þar sem að leiðtogi þar hefur setið í langan tíma og tapaði nú kosningum, enda skildi engan furða eftir 16 ár. Og hann tapaði ekki kannski kosningunum út af stefnumálum, heldur miklu frekar út af umræðu spillingu, valdaþreytu og þar fram eftir götunum. Þannig að en þegar það kemur á Trump, þá eins og menn missi vitið, þótt að það eru kosningar annarkvært ár þar. Menn fylla þingið og endurnýja þingið. Það er mjög mikil lýðræðishefð og alveg ástæðulaust finnst mér að einblína svona mikið á Bandaríkin í þessu sambandi, þótt að vissulega skiptir máli hvernig forseti Bandaríkjanna talar á hverjum tíma og mér þykir hann hafa talað mjög óvarlega. En það sagði líka löngu áður en hann var kosinn fyrra sinnið og var þá í rauninni held ég ein hér á Íslandi sem benti á hversu mikill popúlisti þar var á ferð. Sigurður Ingi, ert þú sammála því, eða fyrsta lagi þín grundvallar afstaða til þessari heimsmyndar og síðan ertu sammála því að ógnirnar núna í veröldinni séu bara eins og þeir hafa alltaf verið, eða verið undanfarna áratugum? Þær hafa náttúrulega, alltaf fyrir hendi og eru mismunandi kannski sem að vaða uppi á hverjum tíma. Af því að þú spurðir upphaflega ef ég mann rétt, þetta var svolítið langt síðan sem spurningin hófst, utanríkismálastefnu okkar út frá þeirri heimsmynd sem væri. Þá vil ég bara segja það að sú stefna sem við höfum fylgt þessi 80 ár hefur skilað okkur býsna góðu. Það er að segja að vera friðelskandi þjóð, vera þáttakandi og stofnaðili í NATO, vera með varnarsamning við mjög stórt, náttúrulega augljóslega mesta hernaðarríki veraldar ennum stundir og ég held nokkur langa framtíð, sem að aukin heldur að verja sjálfan sig með því að verja okkur, af því að við erum svona fyrsta vörn þeirra, og síðan að vera í eins miklu pólitísku samstarfi við vini okkar á Norðurlöndum og í Evrópu og í Kanada og út allan heim. Það sem mér hefur fundist og kannski vantaði í þína upptalningu, mér finnst að gera lítið úr því að ógnin sem að ég held að Bandaríkjamenn og það heimskerfi sem þeir hafa byggt upp sé af völdum Kínverja, það er að segja fjárhagslega og svona þetta sem við höfum séð hingað og þangað. Ég verð að segja alveg svo að það sem að mér finnst vera að gerast að það er of langt síðan að síðasta heimsstyrjöld var. Það eru bara örfáir gamlir kallar og konur sem að muna það og allt og margir eru búin að gleyma því hvernig það verður til þegar þessar ógnir öfgar vaða uppi og fara að flokka fólk. Og svo er eitt annað búið að gerast á undanförnum áratugum og mér hefur fundist það ganga hraðar og hraðar og það er misskipting auðs þeirra ofurríku sem held ég að hafa áhrif á allan heiminn og þá eru ég að tala um þessi risastóru fyrirtæki sem hafa gríðarlega hagsmuni að hafa stjórn á einhverjum heimsveldum, hvort sem það eru Bandaríkin eða Kína eða einhvers slíkt. Og ég held að þarna sé inni ógn sem að geti skalast upp mjög hratt á næstunni ef að gervigreindin mun síðan hjálpa þessum öflum, fyrirtækjum, einstaklingum til þess að verða enn stærri og sterkari í samfélaginu. Og þá held ég að hinn frábæra ræða forsætisráðherra Kanada, sem að mér fannst vera mjög framsóknarleg og skynsöm, að hún mikilvægi þess að þessi milliríki fari átt að segja á því að þau eigi ekki að vera leiksoppar hinna stóru. Ég held að það sé mikilvægt. Og þá verðum við líka muna eftir því að við erum ekki milliríki. Við erum bara smáríki.
og þau smáríki sem eru í heiminum, þau þurfa líka að átta sig á því að þau þurfa með einhverjum hætti að standa saman til þess að reyna að verja þá mynd að lýðræði sé þó það skásta sem við eigum, eins og Churchill sagði. Þórdís Kolbrún, þú hefur lagt áherslu á það í þínum málflutningi nauðsyn þess að ríki eins og Ísland standi vörð það sem við getum kallað lög og reglur, alþjóðalög og alþjóðareglur, í því sé okkar vörn fólkin. Já, ég stend algjörlega við það. Ég sammála, ef maður fer aðeins yfir bara það sem þú nefndir, ég meina ég var í meginatriðum sammála öllum helstu punktum forsætisráðherra Kanada í þessari ræðu. Og ég held að ástæðan fyrir að hann fékk þessa athygli var að loksins kom einhver leiðtogi frá það sem í okkar huga náttúrulega stórt land þó að það sé middle power og sagði það sem að ekki bara einhverjir stjórnmálamenn og leiðtogar hafa verið að hugsa heldur bara fólk finnur og fólk sér. Hann ávarpaði bara eitthvað sem að fólk, hann svona orðaði það fyrir það svolítið. Þannig að ég sammála því. Ég held að það viti enginn en þá að hve miklu leyti eða hvaða sviðsmynd einhvern veginn líklegust í því. Ég meina horfum við á alþjóðakerfið bara breytast, munu einhverjar stofnanir breytast í einhverjum grundvallaratriðum, munu við forgangsraða með öðrum hætti, munu þetta svona brotna einhvern veginn þannig upp að það verði fleiri minni bandalög og þau verður svolítið þvert á, þú veist að það verði bandalög um eitthvað ákveðna samvinnu við ákveðin lönd og svo samvinna við önnur lönd á öðru sviði eða hvað og ég held að það sem skipti hérna mestu máli að okkur takist nú að halda utanum og verja stofnsáttmála Sameinuðu þjóðanna, að okkur takist að mynda nægilega sterk bandalög og samstarf og samvinnu til þess að halda opnum viðskiptum, alþjóðaviðskiptum áfram, að það sé nægur styrkur til þess að við gefumst ekki upp á því að tryggja raunveruleg svona grundvallar mannréttindi fyrir einstaklinga víða heim og fyrst og síðast í okkar eigin löndum sem að taka höndum saman í því og síðan að alþjóðlega viðurkennd landamæri og lögsaga sé virt. Þetta svona grundvöllurinn og ég vil trúa því að það sé hægt að standa vörð þetta, hvort við gerum það annar mál en við höfum burði til að gera það. Í þessum upptalingum, bæði varðandi Kína, Rússland, Bandaríkin og þarna myndi ég nefna sömuleiðis, bæði Íran og önnur ríki og þar þurfum við að átta okkur á því með hvað hætti þessi lönd starfa saman. Þau deila ekkert einhverju hugmyndafræðilegum markmiðum lífið og tilveruna. Þau bara vinna saman á grundvelli þeirrar ílsku sem þeir vilja ná fram og breyta heimsmyndinni. Hins vegar vil ég nefna, því að þú nefndir að Rússar væri ekki með sterkan her. Árangur Rússa miklu meiri á öðrum sviðum heldur í beinum hernaði. Og það hefur varað í örugglega að minnsta kosti áratug, örugglega nær 2. Þannig að samspil samfélagsmiðla, svona áróðurs, að plasera njósnir og fjölþáttaógnir og bara áhrif á bara samfélagsumræði í mörgum löndum, afskipti af kosningum, beinar, mútur gagnvart bara einhverjum þingmönnum og stjórnmálafólki víða heim og í því samhengi held ég sé mikilvægt að horfa til þess að þótt við eigum ekkert að venjast þessum offorsa einhvern veginn og látum í Bandaríkjunum að það verður að gera okkur grein fyrir því samt að þetta byrjaði ekki í fyrra þegar hann kom inn, þetta byrjaði ekki einu sinni þegar Trump var forseti í fyrra sinn. Þetta þróun sem búin að eiga sér stað, með meira kurteisari hætti, hægt og bítandi við svona 15 ára tímabil þar sem Bandaríkin hafa verið að taka skref tilbaka frá því hlutverki sem að þau tóku að sér og hafa sinnt frá því eftir aðra heimsstyrjöld. Og að því leytinu til, þess vegna ég sammála Mark, að jafnvel þótt að verði, kosningar í haust og það breytist eitthvað valdahlutfall jafnvægi í Bandaríkjunum. Það komi nýr forseti eftir næstu kosningar. Bandaríkin, þau kom ekki aftur í það hlutverk sem að þau voru í fyrir einhverjum tíma síðan. Ég held að og Bandaríkin í sögunni, þau eru ekkert þetta hlutverk sem þau hafa spilað núna í eina mannsævi. Ef við horfum bara á sögu Bandaríkjanna, þá það ekkert þeirra hlutverk, Þannig að því leytinu til verðum við að vera tilbúin að mæta því. Við höfum verið værukær, ég held að þurfi réttlátari deilingu byrða almennt, hvort sem það eru sviði varnarmála eða í öðru. Þessi samfélagsmiðlar, þessi mikla líffræðilega bæði þróun og svona samfélagsbreytingar í mörgum Evrópulöndum, þetta hefur bara verið
jarðvegur, frjór jarðvegur fyrir populisma og þetta mjög flókin samblanda en við þurfum samt að skilja hana til þess að geta líka náð svona allavega nægum stuðningi við það að það sé þess virði að standa vörðum, það að manneskjan hafi raunverulegt val að vera raunverulega frjáls. Það það sem í mínum huga þetta í svona grundvallaratriðum snýst Takk. Pavel, formaður utanríkismálanefndar. Nú höfum við heyrt annars vegar Ólaf lýsa því að heimskerfið sé svona ákveðnuleyti brotið og gjörbreytt frá því sem áður var. Sigríður Andersen, hún mótmælir því og hefur aðra skoðun á þessu. Má ég inna eftir því hvernig lítur þú á þessi mál? Akkurat og hvar Ísland statt núna og hvað eigum að gera? Já, einmitt, maður fékk það einfalda verkefni að ræða stærstu 3 kjarnorkuverum heims í svona skúrkaröð sem eitthvað sem formaður utanríkismálanefndar kannski ætlar ekki að endilega gera. En þó það að ég lít nú á það að Rússar séu þeir sem hafi kannski valdið hvað mestu skaða það kemur að öryggisumhverfi Evrópu á undanförnum árum og svo alveg rétt að það kannski ekki endilega rétt að setja Rússland og Bandaríkin saman í eina setningu, þó ekki nema þeirri ástæðu til dæmis að það þó ennþá þannig að Hæstiréttur Bandaríkjanna getur sett Bandaríkjanna ákveðnar skorður til dæmis þegar kemur að toppnum sem hann gerði og það geta komið kosningar í Bandaríkjunum sem snúa við að breyta einhvern veginn valdajafnvægi og ég á ekki vona á neitt slíkt gerist í Rússlandi á næsta árum að það verði einhver Hæstaréttardómur sem segir Pútín að haga sig með einhverjum öðrum hætti eða einhver kosningar þarna að segja nú er ég búinn að missa þingið og þá þarf hann að passa mig hvernig ég tala, ég sé það ekki gerast. Að því sögðu, þá það auðvitað þannig að svo staðreynd að það sé hægt að breyta einhvern veginn valdahlutföll í Bandaríkjunum með kosningum, það ekki endilega huggun fyrir fólk á Grænlandi sem getur ekki sofið vegna þess að það óttast það verður mögulega innrás Bandaríkjanna eins og ég veit að var, sem betur fyrir hefur það aðeins lægst en ég myndi segja að yfirlýsingar af hálfu fulltrúa Bandaríkjanna á þeim tíma að beita annaðhvort útiloka ekki beitingu hervalds eða hóta beinlínis beitingu efnahagslegra þvingana til þess að komast yfir landsvæði annars bandalagsríkis séu náttúrulega algjörlega óviðunandi og við eigum ekki að taka því þegjandi enda var það ekki gert. Þegar kemur að ræðu Mark Carney þá finnst mér hann í grófum dráttum lýsa ágætlega því hvernig fyrir heiminu komið. Ég verð þó kannski að segja að því að hann vitnar mikið í bókina Ríkina valdina valdalaust eftir Václav Havel og þá finnst mér að það mætti kannski draga aðeins öðruvísi ályktun af því heldur en hann gerir vegna þess að hann segir að við eigum ekki lengur að lifa í lygi og þá er átt við að sé einhver lygi í alþjóðakerfinu. En boðskapur Havels svo að við eigum að einhver leyti að lifa í lygi. Við eigum að halda í fram að lög og stjórnarskrá, þetta skrifað fyrir fólk sem býr í konungsríkjum, hafi gildi, jafnvel þótt okkur grunni annað. Og ég held að fyrir ríkis okkar þá skiptir stundum máli að halda til streitu að lög og alþjóðlegar reglur hafi eitthvað gildi, jafnvel þó að við efumst að sé alltaf farið eftir þeim. Vegna þess að smáríki og millistór-ríki, en það sérstaklega smærri ríki, við getum aldrei varið okkar hagsmuni einungis með hernaðarmætti eða efnahagslegum mætti. Við þurfum að gera það með tvennu, með alþjóðalögum og þátttöku í bandalögum. Dagbjört, ég ætla kannski ekki beinlínis að biðja að raða kjarnorkuveldunum upp í skúrkaröð, en þínar hugsanir í framhaldi af því sem við erum búin að vera að heyra hérna núna? Já, að tala ónýta heimsmynd þá verðum við að spyrja okkur hvar var hún fyrir? Var hún fullkomin og var svigrúm til framfara þar fyrir, svo sannarlega. Hún hentaði frjálslyndum lýðræðisríkjum sem höfðu trú á traust almennings til stjórnvalda og almenningur hafði sömuleiðis trú á sínu fólki. Svo mikla trú að hér hafa farið fram opnar kosningar í þeim þjóðum sem við kennum okkur við en blikur eru á lofti og í mörgum ríkjum sem við erum í miklum samskiptum við bara til staðar gallað lýðræði. Ég hins vegar ætla að taka undir með því sem hefur verið sagt hér að Mark Carney tala, gildi millistóra ríkja og það mikilvægt fyrir okkur að máta okkur saman við það, sérstaklega við land sem við teljum til nágrannaríkis hér á norðurslóðum, jafnvel þótt að Toronto og Ottawa séu reyndar á breiddargráðu við Ítalíu, en það er önnur saga. Við verðum hins vegar líka að horfa til þess að
Annar ágætur maður sem ég tek mikið mark á, Jens Stoltenberg, sem líka hefur farið mikið inn í tengslu við breytta sviðsmyndir, talar það að já, sko, það bara æviverkefni og konstant verkefni að aðlagast breyttum heimi. Og það kemur aldrei þessar staðir í sögunni að það sé bara ekki verkefnið. Ég ætla samt aðeins líka að fá að kommenta á það sem hér hefur verið talað í tengslum við kosningar í Bandaríkjunum sem einhvern tímann munu nú fara fram. Það algjör naívismi, og ætla bara að leyfa mér að segja það, að halda að við förum 180 gráður tilbaka. Ég veit að það ekki verið að segja það, en mér finnst of mikið gert úr þeirri staðreynd. Það ítrekað gert að hér breytist þá heimsmyndin til hins betra fyrir okkur, vegna þess að við viljum auðvitað vera bandamaður Bandaríkjanna og standa undir þeirra ábyrgð og sýna þeim þá framkomur sem við viljum sjá frá þeim. Tökum bara sem dæmi efnahagslegar þvinganir sem settar voru fyrri valdatíða Trumps. Það teknað tilbaka þegar Joe Biden var forseti. Álögn og tolla? Nei, það voru ekki gert. Og ég bara vil leggja áherslu á það að hér hefur líka oft verið sagt að það sé hlutverk Íslands í þessu tilfelli, í þessum óróðatímum, að leggjast lágt, láta lítið fyrir okkur fara. Land og þjóð sem leggst lágt. Ég á þeirri skoðun að slík þjóð gerir ekkert sem máli skiptir. Hún gengur ekki í NATO, hún viðurkennir ekki Eystrasaltsríkin sem sjálfstæð þjóð, hún viðurkennir ekki Palestínu, hún stendur ekki vörð íslenska hagsmuni og gerir ýtrustu kröfur fyrir Ísland í samninganefnd hugsanlegri við Evrópusambandið, eða þá sem öflugt EES-ríki gagnvart framkvæmdastjórn Evrópusambandsins í sameiginlegu EES-nefndinni. Að leggjast lágt og láta lítið fyrir sig fara, það kannski eitthvað svigrúm til túlkunar um hvað það felur í sér, en ég algjörlega í myrkrinu með það. Og ef við ætlum sem land, þessi ríkisstjórn eða bara þetta þing, að eiga traust almennings, þá verðum við að sýna það með einum eða öðrum hætti út á við, að íslenskir hagsmunir, þeir eru ekki bara eitthvað sem er skrifnir á blað. Það eitthvað sem verður að verja og rækta. Það bara risastórt verkefni fyrir smáþjóð. Og við tökum okkar hlutverki þar mjög alvarlega. Sigurður Helgi, má biðja þig að leggja orð í belg í þessa almennu umræðu stöðu heimsmála? Já, takk fyrir að leyfa mér að klára. Það gott svona sem nýliði í stjórnmálum að fá að hlusta á fólki sem með þessar miklu reynslu og kannski að fá að segja svona sitt álit. Ég held það sem að hefur komið mér svona mest á óvart í að ég kem svo nýr inn í þetta að það svona kannski ákveðnar tilfinningar sem maður upplifir þegar maður kemur inn í utanríkismál. Og sko eitt af því að horfa upp á aðila sko eins og Donald Trump sem að býr til þessa óvissu, að hafa hitt Grænlendinga á Evrópuráðsþinginu og Danir sem voru bara hræddir. Það einhvern svona, hefur verið svona kannski raunveruleiki fyrir mér að hitta fólki sem að kannski að upplifa þetta á annan hátt heldur en við. En það sem að ég hef kannski líka farið í gegnum að sko fyrsta hugsunin mín var að við ættum bara að slíta varnarsamningnum við Bandaríkin. Við varum komin á þann stað að þarna væri maður í brúnni sem væri ekki hægt að treysta. En ég hef aldrei heyrt jafn mörg suss á ævinni eins og þegar ég sagði það á einhverjum fundi. Því að við megum ekki rugga þessum bát sem eru Bandaríkin, sem alveg ótrúlega erfitt þegar við erum í þessari óvissu. Ég gleymi því aldrei þegar ég stóð 9. október 1986 og horfði á Ronald Reagan keyra framhjá í Garðabænum og hálfu Garðabær var komið til þess að sjá kallinn keyra framhjá. Ég veit ekki hversu margir myndu mæta núna ef að Donald Trump myndi koma. Og það rosalega erfitt að fóta sig í alþjóðamálum þegar við höfum haft einhvern ákveðinn aðila, það land, sem við geta treyst á, sem hefur verið svolítið stóri bróðir. Að hann eiginlega orðinn svona hálfpartinn, þú veist, frændin sem hann ennir ekki að tala við í fermingunni. Og bara svolítið svona, við þurfum að forðast hann. Og það ótrúlega sorglegt að við séum komin á þann stað. Og varðandi að setja þessi lönd í einhverja röð, ég held að það sé ekki hægt. Við erum bara ástandi á alþjóðamálum í dag, bara rosalega skrítin. Og það eiginlega kannski orðið sem ég myndi segja að vera best að við höfum margoft farið í gegnum alls konar áföll en það sem í dag að við erum sko, það svo erfitt að treysta á það sem við höfum getað treyst á áður. Það það sem svo erfitt.
Og ég held að í okkar tilviki sem þá íslensku þjóðarinnar, að við eigum bara að reyna að vera, og þetta orðið er svo oft notað, en við þurfum að vera skynsöm. Og skynsemin þarf að reyna að lesa það sem í gangi og reyna að ekki að forðast leiðilega frendan. Við verðum eiginlega að segja honum að nóg sé nóg. Við megum það alveg. Ég vil þakka ykkur á þessu stigi máls fyrir mjög málefnaleg og góð innlegg. Áður en við snúum okkur svona þrengjum svolítið fókusinn, sem ég ætla að gera hérna á eftir, að þá ætla ég að fá að brjóta þetta aðeins upp með einfaldri já-nei spurningu. Það má bara segja já eða nei, en spurningin er mjög létt. Á sunnudaginn voru kosningar í Ungverjalandi og eftir 16 ára valdatíð hraktist, eða sem sé skítfjall Orbán úr sessi. Ég sé í heimspressunni að þetta er túlkað af mörgum, ekki bara sem tap Orbáns, heldur líka tap Pútíns og tap Trumps. En báðir þessir leiðtogar hafðu stutt Orbán mjög dyggilega. Ég sá líka að ýmsir telja að þetta sé áfall fyrir þá flokka sem að gjarnan eru taldir andlýðræðislegir þjóðernis popúlistar. Það á auðvitað ekki við alla popúlista, en þeir flokkar þetta sé áfall fyrir þá. En ég ætla ekki að spyrja þessar útlistanir. Spurningin er bara þessi. Þegar þið sáuð úrslitin í Ungverjalandi, urðuð þið glöð. Tökum þetta hér, Þórdís Kolbrún. Já, ég var mjög glöð og þetta var stærri sigur en ég bjóst við og það að hann skildi ná 2/3 hluta þýðir að hann getur raunverulega gert hluti, þannig að ég var mjög glöð og var búin að óska honum góðs gengis og mjög létt. Sigríður. Þetta var ekki bara já og nei, þannig ég hlýt að fordæmi. Mér finnst þetta spennandi fyrir Ungverjaland, þessi niðurstaða. Að því leyti að þá, mér er þetta alveg sama hver stýrir í Ungverjalandi, en að því leyti finnst þetta spennandi niðurstaða og þess vegna mun ég fylgjast vel með Ungverjalandi. Sigurður Ingi. Ekki segja glöð, en ekki heldur... Já, ég held ég bara verið mjög glaður fyrir hönd Ungverja og nokkra sem ég þekki sem að hafa haft miklar áhyggjur í langan tíma. Þetta þekkjum við ekki þennan Peter Magyar, hann var hægri hönd eða einn af mönnum Orbáns áður, en já, vonandi, þetta er allavega skref í góð átt, held ég. Sigurður Pálmarsson. Ég var að hugsa að beðið já eða nei sem pólitíkur, það var allir að svara með lengja já, þannig að ég ætla að segja bara já. Pavel. Svo kannski auðveldari spurningum Vöggursmörkunum við, Já, ég fylgdist þessu með nokkrum með ungverskum þingmanni sem ég þekkti á spjallráðum og ég glæddist með honum, já. Takk Björt. Já, en ég fylgist líka með í Frakklandi, Bretlandi. Já, einmitt. Sigurður Helgi kom hérna að sambandinu við Bandaríkin í rauninni, leiðinlega frændan í fermingarbúðinu, sem kannski hefur nú ekki alltaf verið, en ef við rekjum þetta allt aftur til seinni heimsstyrjaldarinnar, að þá var það Franklin Delano Roosevelt sem í rauninni færði Monroe-línuna austur fyrir Ísland sem var ákveðin forsenda þess og skilgreindi Ísland þar með sem hluta af öryggissvæði Bandaríkjanna og þetta var ákveðin forsenda þess að Bandaríkjastjórn gat sent bandaríska hermenn til Íslands þó að Bandaríkjamenn væru ekki orðnir þátttakendur í stríðinu. Það virðist vera sem síðan þá hafi Bandaríkin litið á Ísland sem austasta hluta síns öryggissvæðis þá ekki bara alveg sjálfsagt og eðlilegt að líta svo á að Bandaríkin verji Ísland fyrir utanaðkomandi árásum eða tilraunum til áhrifa eins og þeir hafa gert síðan 1941. Þurfum við eitthvað að vera að hugsa sérstaklega þennan varnarsamning sem gerðu það við Bandaríkin
Er þetta ekki alveg sjálfgefið og myndu Bandaríkjamenn nokkur sinni líða Íslendingum að segja þeim samningi upp? Við skulum bara byrja á þér, Dagbjört. Já, ég ætla bara að segja að það ekkert sjálfsagt og auðvitað við það að neinn verji Ísland. Bara skulum byrja á því. Við getum ekki varið okkur sjálf. Við öðrum þjóðum háð, hvað svo sem vinkona okkur Hulda sagði, það er allt í lagi. Við gætum ekki haldið úti frjálsu lýðræðisþjóðfélagi hérna og verið hérna í Norræna húsinu í dag að það væri ekki þannig. Varðandi það hvar línurnar eru, svo er það líka annað mál að þær eru og verða á okkar forræði. Hvar við ætlum að setja þessa línu er undir okkur komið. Meira ætla ég ekki að segja nú. Já, það er alveg ljóst að Bandaríkin gegna lykilþátt í vörnum og þannig er það í nýsamþykktri stefnu í varnar- og öryggismálum sem allir flokkar á þingi sameinuðust en ef að það er tilfelli þá vil ég nú gera það frekar á grundvelli einhvers samnings heldur en á grundvelli svona hugmynda að hans þurfi ekki sko. Þannig að ég tel að við eigum að hafa varnarsamning Bandaríkin, já. Sigurður Helgi. Jú, sko 1944 þá var búin til orða sem að Íslenska ríkið afhenti þingmönnum þegar við fengum lýðveldi og undir nýja lýðveldismerkinu stóð Made in USA. Því að orðan var búin til í Bandaríkjunum. En hún var líka ákveðin svona, hún var táknræn og Bandaríkin, eins og ég sagði áðan þótt ég að nú vera skellt svo fram með varnarsamningina, að þá og Bandaríkjamenn hafa verið svona stóribróðir okkar. Og þeir hafa, náttúrulega, og við Íslendingar getum verið mjög þakkláttir fyrir það, þeir hafa staðið vörðum landið okkar. En við höfum heldur ekki gleyma því að það er ekki bara Bandaríkjamenn. Og þó að Bandaríkjamenn séu svona okkar kannski sterkasti bandamaður eins og við segjum mjög oft, en þá eigum við bara rosalega góða bandamenn í Evrópu og í raun og veru í löndunum nálægt okkur. Þannig að, jú, við eigum svo sannarlega að efla og vera góðir vinir Bandaríkjanna, en það er eins og ég sagði áðan, þetta er orðið mjög skrítið sambandið eins og í dag. Það er erfitt að lesa í hvað þeir eru að hugsa. Og það er það sem er kannski svolítið nýtt í dag. Sigurður Ingi, höfum einhverja valkosti þegar að við stöndum frammi fyrir því að þjóð sem er 1000 sinnum fjölmennari og öflugasta herveldi heims hefur skilgreint sig sem, eða skilgreint Ísland sem inn á sínu öryggissvæði? Sko, höfum við valkosti? Já, við eigum að bera höfuðhátt. Við eigum að vera tilbúin til þess að vera það sem við höfum verið í 81 ár og við eigum ekki að verða hvorki 28. fylki Evrópu, nýja 51. fylki Bandaríkjanna. Við eigum að þráttur að frendin sé leiðilegur, og ég tek undir það, af því að við eigum talsvert undir Bandaríkjum, að þá og varnarsamningnum, þá hefur mér fundist skorta hjá núverandi stjórnvöldum að í raun og veru þora, ég veit alveg að það hefur umræðum að vera ekkert að tróða sér upp á deski sko, og fá ekki athyglinna, en mér finnst það að hafa skort á að fara og hreinlega segja bara í varnarsamningin við viljum hafa hann enn skýrari, sérstaklega vegna þess sem er að gerast hér í heiminum. Og við viljum kannski setja inn einhverjar öryggisþætti bara það að við erum sjálfstæð þjóð þó við séum 1000 sinnum færri. En við erum hins vegar leið fullkomlega meðvituð það að við erum hluti af vörnum Bandaríkjanna. En við eigum bara að hafa kjark í okkur til þess að mæta leiðilega frændanum og tala við hann það sem að við teljum að sé eðlilegt. Alveg eins og við tölum í hinn áttina líka. Og allt með sjálfstæði okkar þjóðar í huga. Sigríður Andersen, sambandi við Bandaríkin, sendiherraefni Bandaríkjanna talaði það í þingnefnd í Bandaríkjunum að möguleika á því að Ísland yrði hluti í Bandaríkjanna. Hvers slags samskipti er þetta grundvöllur góðra samskipta við Bandaríkin? Nei, þetta er svona ummæli fráleit frá embættismanni eða kjörnum fulltrúa og örugglega sett fram í einhverjum hálfkæringi eða hvernig sem það var. Eins og greip nú ekki mikil geðshræringu sig hér á Íslandi vegna þessar ummæla. En varðandi spurningun almennt varnarsamninga, því mér finnst, en ég enn aftur greina það, að
ég bara vek athygli á því og árétta að við erum með varnarsamning við Bandaríkin. Í honum er gert ráð fyrir að Ísland sé sjálfstætt og fullvalda ríki. Það er bara þannig. Og við höfum bara átt í ágætu sambandi og höfum bara reynslu meira að segja af hersetu Bandaríkjamanna hér og mikilli viðveru. Þannig að þetta er ekkert nýtt fyrir okkur og ég get mikið varhug við því að þegar það kemur einhver fullur leiðilegur frændi í forsvari fyrir Bandaríkin þá bara að það hvarfli að mönnum hér að segja upp einhverjum varnarsamningi, að taka upp einhverja viðræður, menn verða nú að hafa einhvern aðeins meiri sigg í sér í forsvari þjóðar en það að detta í hug, ég veit ekki hvort það sé ekki vera að grínast og hlæra, það getur verið, en ég bara benda á það að þessi samningur og hann auðvitað gríðarlega mikilvægur og ég tek undir með Pavel að jafnvel þótt að menn haldi að þessi samningur haldi ekki, sem ég held ekki, þá verða menn með að tala það að samningurinn haldi. Og þetta er bara það eins gott og það verður fyrir litla fámenna þjóð eins og Ísland að vera með varnarsamning við Bandaríkin, vera stofnaðili NATO. Hvað vill fólk meira? Ég meina, þú getur tryggt þig endalaust, sko, ég meina með einhverjum með óheyrilegum kostnaði, en það verður ekki betra en þetta og auðvitað eigum við að byggja á þessum grunni og halda honum til haga og þangað til eitthvað annað kemur í ljós að þá bara heldur þessi varnarsamningur. Það er útilokað annað. Svo eru menn að tala að gera alls konar önnur varnarbandalög og það er auðvitað allt í lagi að menn ræði auðvitað samstarfi í alls konar málum, varnarmálum og varnarmál eru nú auðvitað mjög víðtækt hugtak í því felst til dæmis björgun og leit á hafsvæði kringum Ísland og það er hlutur sem við þurfum að láta okkur varða hér á Íslandi og við höfum auðvitað að gera bandalög og efla þá samninga sem við höfum gert við nágrannaríkin til austurs í þeim efnum líka. Mér finnst þessu umræða að það sé hér eitthvað uppnám í varnarsamningi við Bandaríkin alveg stórfurðulega, ef ég á að segja alveg eins og er. Þórdís Kolbrún, varðandi sambandi við Bandaríkin, Sigríður segir að það sé stórfurðulegt að fólk haldi að það sé eitthvað uppnám í varðandi varnarsamningi. Já, sko, fyrst, ég meina, veruleikinn er sá að það er ekkert ríki í dag, né bandalög, sem getur varið okkur með sama hætti og Bandaríkin geta gert. Og við erum með tvíhliða varnarsamning við Bandaríkin, þau hafa verið okkar nánasti bandamaður frá því að við öðluðumst fullt sjálfstæði og þess vegna held ég að það sé erfitt fyrir ýmsa að einhvern veginn melta það sem er að gerast í Bandaríkjunum því að það hefur, hver erum við sem þjóð ef að það myndi einhvern veginn breyta, ef þetta samband myndi breytast í einhverjum grundvallaratriðum, hvað þýðir það fyrir okkur? Ég held að það sé bara frekar svona mannlegt einhvern veginn að fólk hugsi það. Sko, ég held að, ég veit ekki hverjir hafa, ég veit ekki hvað Sigríður er að vísa varðandi sko svona geðshræringu en og nefndi að í samningnum er auðvitað gert ráð fyrir því að við séum fullvalda og sjálfstæð þjóð sem að við augljóslega erum. En það eru, þú veist, Danir líka. Danir eru með varnarsamning við Bandaríkin og forseti Bandaríkjanna sagðist mjög skýrt ætla með einum eða öðrum hætti að taka yfir Grænland sem tilheyrir konungsveldinu Danmörku á grundvelli, eða þú veist, þrátt fyrir samning sem er mjög skýr með það að það sé fullvalda og sjálfstætt ríki í Danmörk og Grænland hluti af konungsveldinu. Þannig að ég held að það sé ekki óeðlilegt að fólk hafi einhverjar spurningar. Ég hins vegar ég vona að við séum öll alveg sammála við þessi borð, að það sé mikilvægt að draga andann djúpt, að tala með yfirveguðum hætti, að rækta sambandið við Bandaríkin. Það hefur ekki borið skugga á varnarsamning okkar við Bandaríkin. Það er ekkert í samskiptum, samstarfi sem er þannig, en við erum ekki blind og heyrnarlaus. Þú veist, við auðvitað sjáum við og við mátum, það er ekkert óeðlilegt það að fólk máti einhverja aðstæður sem eru annars staðar mjög nálægt okkur á grundvelli ekkert svo ólíkra pappíra og skuldbindinga, bandamanna og svo framvegis og spyrja byrju hvað getur það þýtt fyrir okkur. Síðan vil ég bara halda, við verðum bara að minna okkur á það að ég er þeirra skoðunar að ég held bara að það sé ekkert sem er útilokað. Ég er ekki þar með að spá ykkur hrikalegu, ég er bara að segja að það er, í mannheimum er ekkert útilokað, ekki frekar en, þú veist, í pólitík er ekkert varalegt, það er alveg sama hversu varalegt við segjum, pólitík er bara lifandi fyrirbæri sem getur breyst, pólitískar stöður, aðstæður, samningar, skilmálar og þrátt fyrir alls konar samninga og skuldbindingar, að þá á endanum ef þjóðríki ákveður að brjóta, þá bara gerir hún það
Og ég hér með ekki að vísa í varnarsamningin, heldur bara þessa þróun sem við sjáum allt í kringum okkur. Þess vegna held ég að það sé skynsamlegt fyrir okkur að rækta þar sem við getum samstarf og samband við aðra og að við sýnum í verki, að við séum raunverulega verðugur bandamaður þannig að við séum þar með að tryggja okkar hagsmuni og sýna í verki hvers konar samstarf þjóða við viljum sjá. Nú finnst mér Þórdís bregða fyrir þessi tungutaki frá Trump þegar hún segir það er ekkert útilokað. Það bara varnarsamningurinn bara, hann stendur, en það er ekkert útilokað að hann springi. Bara alveg svo Trump sagði með vopnavald, ég útiloka ekkert vopnavald. Já, svo ég komið Þórdísi til varnar, þá sagði hún þetta kannski núna, en hún segir þetta ekki hver skipti sem hún opnar munnin eins og sumir ónefndir. Hann er alltaf spurður, kemur til greina að beita vopnum einhvers staðar? Nei, kemur ekki. Það er auðvitað allt mögulegt. Já, en ég útiloka þá, ég tók sérstaklega fram, ég væri ekki vísa í varnarsamningin hvað það varðar. Heldur bara almennt það hvað er að gerast, þá getum við ekkert sagt, þú veist, það þarf ekki geðshræringu af því þetta er útilokað, eða við þurfum að gera eitthvað af því að annað er útilokað, þú veist, í báðar áttir. Skilur, ég er ekki bara að meina gagnvart því sem er líka spurningin er líklegt að Pavel skvetti vatni á Sigríði Andersen. Það er mögulegt. Já, en það er svolítið ólíkt hvort ég svarði henni játandi mögulega, eða hvort að Sigríði Andersen svarði henni sem mögulega. Það er kannski sá munur sem ég býst við öllum að glasið er tómt, sagði núna. Það er útilokað með tómt glas. Hér er orðin algjör upplausn í panelinu. Það er ágætt. Já, nú ætlum við að koma, það er nú aðeins farið að síga á seinni hlutan hjá okkur, við eigum þó sennilega svona kortir eftir. En ég vildi næst koma að Evrópusambandinu. Og í rauninni langar mig ekki til að spyrja ykkur hver afstaða ykkar eða ykkar flokka er til aðildar að Evrópusambandinu. Mér langar til þess að spyrja væntanlega þjóðaratkvæðagreiðslu, það hvort að við eigum að halda áfram viðræðum, hefja viðræður eða hvernig sem hann vilja nú orða það, allavega að fara í einhvers konar viðræður. Ég spurði nokkra sérfræðinga hér áðan að því að mér sýndist að forsendan fyrir því að það gæti verið eitthvað vit í því að fara í aðildarviðræður við ESB hljóti að vera að það sem á mat þeirra sem að vilja fara í að það sé hægt að ná einhverjum árangri í slíkum viðræðum. Auðvitað vita allir að Evrópusambandið er með ýmis grundvallarprinsip sem er ekkert semjanleg. Sumir hins vegar sem að hafa andæft þjóðaratkvæðagreiðslunni, þeir fullyrða að það sé í rauninni ekki neitt að semja. Það er að segja að við vitum bara núna nákvæmlega hvers konar samning Evrópusambandið sé tilbúið til að bjóða okkur. Það gildi ekki síst stefnuna eða samningana varðandi fiskveiðar og landbúnað. Ég spurði sérfræðingana hvort þetta væri rétt eða hvort þetta væri tóm steypa. Þeir voru svo kurteisir að þeir vildi ekki nota orðið steypa. En það var greinilegt að þeir töldu að það væri ýmislegt að semja. Þannig að spurningin til ykkar er þessi: teljið þið að það sé virkilega þannig að það sé ekki neitt að semja ef við förum í viðræður Evrópusambandið? Afstaða Evrópusambandsins sé bara greypt í stein. Og jafnframt teljið þið rétt að þjóðin fái ákveða hvort að þessum viðræðum verði haldið áfram eða farið í þær eða hvernig það nú er. Ef ekki, hvers vegna mega þeir sem að umtalsverður hópur kjósenda sem að velkist í vafa, og ég kanna mér fyrir mér þetta, stór umtalsverður hópur kjósenda velkist í vafa það hvers konar samning við munum á endanum fá. Og hann getur í rauninni, og ég reyndar einn af þeim sjálfur, þó ég segi nú ekki oft frá mínum eigin skoðunum, að ég og margir fleiri geta ekki gert upp hug sinn það hvort þeir eiga að segja já eða nei við aðild
fyrir en þeir sjá samning á borðinu. Þannig að ég vil spyrja spyrja þessara tveggja spurninga. Haldið þið að það sé ekki neitt að semja og ef þið viljið ekki að það sé atkvæðagreiðsla, af hverju ekki? Hvað viltu byrja, Ólafur? Þú mátt ráða hvar er byrjað. Já, þá skulum við hafa öfugaröðin miðað við það sem við byrjuðum í upphafi og biðja Sigurð Helga Pálmason að ríða á vaðið. Nú ert þú orðin svo þú ert orðin svo sjóaður í utanríkismálum, þó ekki sé annað en heldur en bara eftir þennan fund, Sigurður Helgi. Ég vil svo sannarlega persónulega fá að sjá samning. Ég tel að upplýst ákvörðun komi með því að við sjáum samning. Er eitthvað að semja? Þessi umræða, hún er svo mikið, það er menn sem segja að það sé ekki hægt að semja neitt og svo er aðrir sem segja að það sé hægt að semja. Ég er eiginlega bara komin á þann stað, ég vil bara fá að sjá samningin og hvort að það er eitthvað verið hægt að semja. Þannig að það er eiginlega svo erfitt að því það líka hvernig fólk er að túlka hvað er samningur. Fólk er komið í svo ofboðslega skrýtna umræðu þetta og ég einhvern veginn held bara best að við fáum samning og þjóðin getur tekið upplýsta ákvörðun hvort við viljum ganga í Evrópusambandið. Ég held að það sé heilbrigðast vegna þess að ég held að þetta sé eitthvað sem er bara mjög gott fyrir íslensku þjóðina að ganga í gegnum. Að það er að fara í gegnum svona ferli og fá að taka upplýsta ákvörðun. Það er lýðræðið í hnotskurn. Dagbjört. Já, til að byrja með vil ég segja, já, auðvitað á þjóðin rétt að ganga til þjóðaratkvæðagreiðslu. Sú manneskja sem heldur að hún viti hvernig þessi samningur muni líta út er búin að dæma sig fullkomlega úr leik. Það veit enginn hvernig þessi samningur mun koma til með að líta endanlega út. Ekki Marta K. stækkunarstjóri, ekki Þorgerður Katrín, ekki Kristrún Frostadóttir, enginn hér inni. Ég hef hins vegar mikla trú á því að það sé hægt að fara út og gera ýtrustu kröfur. Þó að það væri ekki nema bara til þess að gera þær. Hvort þær munu ná árangri í endanlegum samningi verður síðan að koma í ljós. Ávinningurinn af þessari vegferð er sá að við munum fá að svara þessari spurningu og ákveða í hvora áttina við verðum að lokna ákveðinu tímamarki. Ég veit hins vegar að það er líka mikil vinna fólkinu í þessu að gera þetta vel og eins gott að þetta verður nú gert vel. Annars er nú betur heima setið, en við skulum líka alveg hafa það á tæru. Að það er líka mikil vinna framöndan í því að standa vörð hagsmuni okkar og réttindi innan Evrópska efnahagssvæðisins. Sigurður Ingi. Já, þetta var ekki já og nei spurningar. Þú mátt náttúrulega svara já og nei, en þetta voru tvær spurningar. Helst ekki bæði og. Nei, alls ekki. Þetta er auðvitað gríðarlega flókið umfjöllunarefni og ég veit ekki hvort við náum því hér á þessum stutta tíma. Til að mynda er bara umræðan þjóðaratkvæðagreiðsluna og orðalagi þar nú þegar komið í hálfgertu uppnám. Því að ég er sammála því sem að frambjóðandinn Kristrún Frostadóttir sagði fyrir kosningar að það ætti ekki að fara í þessa vegferð nema stór meirihluti þjóðarinnar væri tilbúin til þess. Þannig að þetta er risastór ákvörðun að fara út úr því að segja að vera land sem við höfum verið í samfloti með Noregi og Sviss og Liechtenstein sem eru reyndar þau lönd sem að spjara sig best í Evrópu og að sækjum aðild að Evrópusambandinu. Nú ætla ég að gleyma orðhengilsættinum hvort það sé verið að taka upp eða aftur. Ég held að það gerir hins vegar þessa þjóðaratkvæðagreiðslu svolítið flókna. Síðan kemur umræðan samning og þá erum við átt okkur á því að við erum að sækjum aðild að bandalagi 27 ríkja, 500 milljóna markaðar og við erum 400.000 manna ein þjóð. Þannig að þetta ekki samningaviðræður eins og tveir jafnhæfir aðilar setjast niður og reyna að fara að púsla eitthvað. Eins og þú réttilega sagðir, þá eru mjög mörg svona prinsip bara föst. Við erum búin að gera þetta einu sinni og þá var ekki hægt að opna landbúnaðar og sjávarútvegskaflana vegna þess að við vorum ekki tilbúin til að breyta löggjöf á Íslandi í anda þess sem að prinsip Evrópusambandsins sögðu. Þannig ég held að til þess að fá sem eðlilegasta faglega umræðu hér á Íslandi væri mjög mikilvægt að það sett fram okkar ítrustu markmið og á grundvelli þeirra þá myndi þjóðin vera spurð, ertu að fara
tilbúin að sækja aðild að Evrópusambandinu að því gefna þetta gangi upp, eða ertu ekki tilbúin til að fara þá vegferð? En var ekki búið að sækja aðild? Já, það akkurat áhöld það. Og af því við vorum í utanríkismálanefnd, ég ætla ekki að fara að vitna í lokaðan fund, en þar voru menn bara með pappíra sem sýndu fram á að Evrópusambandið sjálft búið að taka okkur af þeim listum sem voru þar. Af hverju erum við að rífast við það? Spurningin hlýtur í þjóðaratkvæðagreiðslu að snúast það hvort við ætlum að sækjum aðild að bandalagi 27 ríkja með þeim kostum og göllum sem það eða ekki. Ekkert hvort það halda áfram eða taka upp þráðin eða eitthvað annað. Annarkvort erum við að fara að sækjum aðild eða ekki. Það hlýtur að vera ein eðlilega spurning. Það getur enginn svarað þessari spurningu hvort þessu hafi verið frestað nema annars vegar Ísland og hins vegar ESB. Já, og kannski skiptir það ekki öllu máli. Þess vegna finnst mér það klúður hjá ríkisstjórninni að blanda því inn í þessa spurningu sem á að greiða atkvæðum eins og reyndar landskjörstjórn var að benda á. Þannig að ég held að það séu takmörk fyrir því hvað hægt sé að semja Við sjáum reynslu Maltverja sem menn sögðu hérna fyrir þegar síðast var farið af stað að hefðu bæði haft sjávarútveg og landbúnað. Það horfinn. Við höfum heyrt að það sé hægt að semja landbúnað á norðurhjara eins og Svíþjóð og Finnlandi sem var gert og við vitum nú í dag hver reynslan af þeim samningum. Það bara algjör upplausn og mjög erfið staða hjá þeim sem þar búa. Þetta aðeins utan við það sem var spurður. Já, ég veit. Við erum komin inn í svona ákveðin efnisatriði. Við ætlum ekki að fara að þanga vegna þess að við höfum ekki tíma. Ég sá á Dagbjörtu, hún hristi hausinn og sagði nei. Þannig að við ætlum ekki að fara í efnisatriði. Það þess vegna sem ég segi að þegar spurt eitthvað hægt að semja þá verða menn að átta sig á því að við erum ein þjóð, 400.000 manna, að fara að semja við 27 aðrar þjóðir bandalag sem með sítt kerfi og við erum aðlaga okkur að því. Og það verður takmarkað sem verður hægt að semja það verður tímabundið og það verður einhver undanþágur og við munum væntanlega þurfa þá að standa fyrir þeim kostnaði sjálf eins og var með viðbótarstuðningin í landbúnaði í Finnlandi og Svíþjóð. Þannig að ég efast að það sé hægt að semja nægilega mikið til þess að við verðum sátt við það. Þess vegna hef ég eftir bara alla þá vinnu og reynslu og þekkingu sem ég hef metið þá stöðu að Íslandi sé betur borgið utan Evrópusambandsins en innan og myndi þess vegna ekki vilja sækjum aðild. En mér finnst hins vegar og okkur í Framsókn ekkert að því að þjóðin sé spurð að því. Þú lætur ljós þína skoðun á því að það sé ólíklegt að almennilegur samningur náist eða hvernig þú vilt orða það. En nokkur leið til að komast að því hvers konar samning við fáum nema að fara í viðræður? Já, ef þú trúir að þú getur sest niður sem einn samningsaðili jafn sterkur og allir hinnir og breytt þeirra kerfum af því að það hendur okkur, þá getum við haldið áfram að bara segja já, það bara við þurfum endilega að skoða þann samning. Ég hef bara enga trú á að það sé hægt. Ok, Þórdís Kolbrún. Já, sko, ég held að sé nú bara rétt að hluta til það sem allir hérna segja, sko. Þú veist, já, við vitum hvað Evrópusambandið Já, að sækjum aðild þýðir að þú ætlar að aðlaga þig að því konsepti sem Evrópusambandið Það er ekki allir aðildarsamningar sem að líta nákvæmlega eins út. Það getur enginn fullyrt nákvæmlega hvernig hann myndi líta út. Sumir geta bara svara spurningunni, ég veit bara nóg til þess að vita að ég vil inn, ég veit bara nóg til þess að vita að ég vil ekki inn. Og svo eru hinnir sem að það fer eftir einhverjum ákveðnum atriðum í einhverjum samningi, sko. Ég veit ekki hversu stór hópur það í raun ef að allir væru bara alveg heiðarlegir með það hvað vitað ESB sem konsept, hvað vitað möguleika að ná einhverju fram. Mun það hafa áhrif á fólk hvort að það tímabundið eða getur það verið varanlegt, hvað þýðir varanlegt, hvað varanlegt á endanum í einhverjum pólitískum samtali og uppbyggingu á bandalagi. Það liggur auðvitað fyrir að málið verður samþykkt í þinginu þannig að það liggur fyrir að fólk mun fá að greiða það atkvæði hvort að það sé farið í þessa vinnu sem að mun taka einhvern tíma og ég held að enginn viti heldur hvað langan tíma og allt það. Þannig að þegar að
svar við spurningunni það bara að það liggur fyrir að fólk mun fá að kjósa það og hitt svarið það getur enginn fullyrt nákvæmlega hvernig samningur lítur út. Mér finnst bæði þau sem segja að það sé ekkert að semja, mér finnst það ákveðin svona einföldun, en mér finnst líka þau sem einhvern veginn að reyna að fá fólk til þess að skipta skoðun og segja að það bara hægt að nánast semja hvað sem og þetta það er bara eins og Evrópusambandið ætla að sníða samning einhvern veginn fyrir Ísland. Að það held ég að það sé ekki heldur alveg svona rétt nálgun gagnvart fólki. Sama fólk og segir að sé ekki takt að semja að segja að það þurfi samningsmarkmið. Þannig að þú veist, ef við erum öll, og ég held að meginþorri okkar sem erum eitthvað að fjalla þetta, séum sammála að það væri til bóta, það væri skýrt hver samningsmarkmið stjórnvalda eru. Það er ekki eins og staðan núna en byggir á því sem gert var hérna fyrir 15 árum. En það að við séum þá með einhver samningsmarkmið, það hlýtur að svara spurninguna einhverju leyti hvort við teljum einhverja líkur á að eitthvað sé hægt að ræða. Síðan geta menn bara lagt það á vogarskálarnar bæði fyrirfram, þau viti nóg til þess að vita að svar verið já eða svar verið nei, og síðan aðrir sem segja, herru, það þarf bara að meta það þegar að svo útkoma liggur fyrir. Og síðan alveg rétt, ég meina það að kommissar, hvort það margt að kosið ykkur annar, segja eitthvað, þú veist, það auðvitað bara pólitískt mat á þeim tíma frá kommissjón sem núna, síðan ertu bara með öll aðildarríkin og það þarf hvert einasta aðildarríki að samþykkja samning. Ég meina fyrir Finna og Svía átt að vera frekar einfalt að ganga í Atlantshafsbandalagið og það var ekkert verið að, þú veist, það er nú bara samningur og þú bara gengur inn og þetta eru ríki sem hefur miklu meira fram að færa heldur en það hefur nokkuð tíma verið að þiggja. Svo bara út á dollu sko, það var bara, þú veist, Tyrkir og Ungverjar, það var bara alls konar vesen og það tók bara heillangan tíma meira þess að fyrir Svíþjóð að ganga inn í Atlantshafsbandalagið. Þannig að þau sem þykjast vera með svör við alls konar hlutum, þú veist, í pólitík það bara dálítið flókið, sko. Sérstaklega þegar hlutinni geta bara breyst hratt. Sigríður Á Andersen. Þórdís, heldur þú að sé hægt að semja eitthvað? Heldur þú að sé hægt að semja? Já, sko, semjum eitthvað. Þú veist, held ég að Ísland getur fengið varanlegar undanþágur á því að ganga ekki inn í sameiginlega fiskveiðistefnu og ráða algjörlega kvóta og stimpla alla pappíra sjálf? Nei, ég held að sé ekki hægt. Og fyrir marga það bara nóg til þess að segja nei. En það ég meina, það er ekki allir aðildarsamningar eins og ég meina, ég hef heyrt alla þá sem eru harðastir gegn því að farið sé í þessa vinnu, vilja samt fá samningsmarkmið. Þannig að það væri það bara ágætt ef við getum til dæmis komið okkur saman hver þau ættu að vera yfir höfuð. Það vantar nú svolítið en ég held að sé nú allir sammála það, held ég, á þingi, bæði stjórn og stjórnarandstöðu að Ísland myndi aldrei fara inn í Evrópusambandið ef við hefðum ekki óskorað vald yfir náttúruauðlindum okkar, bæði sjávarútvegi og öðrum náttúruauðlindum. Ég hef ekki greint annað en algeran samhljóm í því. Svo eins og að dúkka stundum upp einhverjar hugmyndir einstakra, nú er ég bara vitni í þingmenn, ónafngreinda, það hvað felst í óskoruðu valdi. Og mennum með kannski einhverjar hugmyndir að óskorað vald sé þannig að maður samt semjum eitthvað einhverja uppsjávarfisktegundir. Það er loðnan til dæmis fara meðal, bara stór hluti af íslensku efnahagslífi. En að spurningunni getum við samið eitthvað, þá er það alveg frá mínum bætinu séð augljóst að það er ekki. Og það er vegna þess að það segir, meðal annars í handbók Evrópusambandsins þessar aðildarviðræður, að í aðildarviðræðum felist mat á því hvort að umsóknaraðili geti staðið við þær skyldur sem að hvíla á ríkjum. Meðal annars það að taka upp yfir 100.000 blaðsíðna af einhverjum reglum Evrópusambandsins og svo segir hér, og þessar reglur sem að kallaðar eru acquis are not negotiable í sletti, eða svo ég lesi þetta á ensku. Það er bara ekki semjanlegt. Það eru einhver dæmi einhverja tilslakanir ákveðin tíma, einhverjar auka heimildir í einhvern smá tíma. Það er engin dæmi varanlegar undanþágur frá Maastricht-samkomulaginu eða reglum Evrópusambandsins. Engin dæmi. Dæmin sem að menn nefna hér, sem alltaf tínt einhverja sumarhúsalóðir í Danmörku. Danmörk var orðið hluti af efnahagsbandalaginu á sínum tíma, þegar það var. Það þurfti að veita Danmörku undanþágu frá þeim, vegna þess að annars hefðu þeir haft neitunarvald í öllu hinu. Það strandaði bara á þeim. Og þetta og önnur dæmi eru það er engin dæmi fyrir smáríki eins og Möltu, þótt þeir hafi eins og í losunarkvóta sem er mikið til umræðu, og þeir hafi fengið auknar heimildir til losunar, engin undanþága
frá slíkum reglum. Við erum Það alveg ljós. nú búin með tíma. Já, býttu nú, ég ætla að klára að segja hitt. Samt að sé ekkert að semjum, svo eru taldir upp 5-6 hlutir sem hefur verið samið sko. Og varanlegt. Það var ekki samið þetta. Þetta er ekki varanleg undan frá þetta er samt hlutir sem eru partur af aðildarsamningum og hlutir sem eru partur af því. Ég er að nefna þetta, það er engin varanleg heimild. Þetta er ekki rétt sér, þú veist það. Og þú spyrir líka spurningu, hvernig var að fá að vita þetta? Hvernig væri bara að senda Evrópusambandi, senda framkvæmdastjórninni bréf í dag fyrir þessu þjóðaratkvæðagreiðslu og spurja, eru þið til í að taka þessa viðræður upp við okkur 1. september gegn því að við munum aldrei opna sjávarútvegskafla? Vegna þess að þar er ekkert neitt að semja. Við ætlum ekki að taka hann upp. Hvernig væri bara að fá svar? Þetta er að skrifa eitt lítið lettersbréf til Brussel og fá svar við því. Þetta er mjög áhugaverð Prófum tillaga. það. Ég skal svara hinni spurningunni. Ég hef ekki búin að svara spurningunni þjóðaratkvæðagreiðsluna. Eins og kemur kannski engum óvart, þá hef ég ekki áhuga á gangi Evrópusambandið. Og ég mun aldrei styðja það að gangi Evrópusambandið. Út af meðlans þessum ástæðum öðrum líka. Það er ekki meirihluti á þingi fyrir aðild Íslands að Evrópusambandinu. Í því ljósi er fráleitt að halda einhverja efna til þjóðaratkvæðagreiðslu slíkt. Og það er þess vegna sem ég mun greiða atkvæði gegn því að þessi þjóðaratkvæðagreiðsla fari fram, vegna þess að það er ekki pólitískur meirihluti eða stuðningur við inngöngu Íslands í Evrópusambandið. Takk fyrir skýr svör, Sigríður. Varst þú gettir, Pavel? Já, ég var eftir það. Þetta er svona dálítið atriði að tala Evrópusambandið Íslands eru vissulega þeir aðilar sem skiptir máli þegar maður velti fyrir sig hvort það sé einhver umsókn í gangi og báðir þessir aðilar hafa sagt að svo væri, bæði Ísland vil meina að umsóknin sé gild og Evrópusambandið líka þannig að þetta er svolítið eins og það séu 2 aðilar Facebook sem segjast vera in a relationship svo einhver annar sem einhver aðra skoðun en við myndum svona oftast láta það gilda en ég held að það sé í rauninni ekkert endilega aðalatrið. Ég vil ganga í Evrópusambandið reyndar aðalega út af því sem Evrópusambandið er. Mér finnst ummyndur sérlausn undan þá ekki endilega mikilvægast. Ég held að það sé mikilvægt að við náum góðum kjörum fyrir íslenskan almenning og ég held að það sé líka mikilvægt að efla okkar öryggi út af því að við höfum sýnt að undanförnum mánuðum að viðskiptaþvinganir hafa verið notaðar til að ná frá pólitískum markmiðum og ég held að við aukum okkar öryggi með því að vera í Evrópusambandinu þannig að ég tel að það sé ýmislegt að semjum. Það hefur Donald Tusk sagt þegar leiðtoginn stærsta ríkis segir að Evrópusambandið verður að sýna meiri sveigjanleika og þegar Marta Koss segir að enginn 2 samningar eins, hvernig á að túlka það öðruvísi heldur en boð að sé hægt að semjum eitthvað, frekar en handbók aðildarviðræður frá fyrir 10 árum síðan. Ég myndi taka mikil mark á því og ég ætla ég styðja sjálfsögðu að þó að sé látum kjósa þetta, við meina Norðurlandaþjóðin og reyndar að fá Vesturlönd sem hefum ekki sagt okkar skoðun af því hvaða stöðu við hann hafa innan ESB. Við erum búin með tímann og komin dálítið fram yfir. Ég vil þakka ykkur öllum fyrir að taka þátt í þessari umræðu. Það kom margt áhugavert og málefnilegt fram. Þannig að kærar þakkir. Takk. Takk sem leys. Ég var með props með mér. Það var að kynna tónleika. Já, þú var að kynna tónleika. Jæja, það er ekki langt í móttökuna en við eigum einn góðan bita eftir og áður en ég kalla minn stjórnarformann hér á svið langaði mig samt að fá að segja og þakka ykkur öllum fyrir komuna, líka þeim sem að fylgdust með í streymi, mér skilst að það hafi verið vel mætt þar og þakka samstarfsaðilunum, það skiptir svo gríðarlega miklu máli. Þetta er samstarf sem við stofnuðum til fyrir 9 árum síðan með Norræna húsinu og hefur reynst okkur mjög farsælt og ég vona að það muni halda áfram. Sömuleiðis samstarfi við utanríkisráðuneytið sem skiptir gríðarlega miklu máli í þessu samhengi og okkar samstarfsaðila félags stjórnmálafræðinga og stofnun stjórnsýslufræða og stjórnmála. En nú er mér ekkert af vanbúnaði að kalla á svið stjórnarformann Alþjóðamálastofnunar, fyrrverandi forseta lýðveldisins Guðni T.H. Jóhannesson. Komið þið sæl öll sömul og fyrir hönd Alþjóðamálastofnunar ítreka ég þær þakkir sem Pía flutti hér. Þetta hefur verið fallegur og flottur viðburður og nú er komið að leiðarlokum eða því sem næst. Þið bíðið öll eftir
móttökunni. Ég var beðinn að tala hér í svona 3 korter en ég skal stytta mál mitt örlítið. Hvert stefnir Ísland, hvert stefnum við? Við viljum auðvitað alltaf horfa björtum augum fram á veg en líka halda í það sem vel hefur tekist til. Við viljum stöðugleika en enga kyrrstöðu. Við viljum fjör en engan fíflagang. Og stundum þegar við þurfum að horfast í augu við breytingar þá viljum við samt segja við okkur sjálf að það hafi nú ekkert breyst. Og þá endur skilgreinum við bara. 1918 varð Ísland frjálst og fullvalda ríki og nú heyri ég ykkur og finn, nei, ætlar hann að flytja langan fyrirlestur og byrja 1918. Nei. Frjálst og fullvalda ríki í sambandslögunum sagði ævarandi hlutleysi. Það gekk svona og svona í 20 ár. En svo kom stríð og hvað sem við hefðum kosið, þá réðu við ekki öllum það að yfirleysing frjáls og fullvalda ríkis ævarandi hlutleysi var bara ekki skjóli sem við héldum að myndi duga. Þannig að við sjálf stígum okkar skref, gerðum leynilegt samkomulag við Bretland viðskipti. Svo komu Bretarnir sjálfir án þess að spyrja okkur eins eða neins. Herverndarsamningur sem við gerðum að fúsum og frjálsum vilja, það ekkert hlutleysi fólkið í því. Það ekkert ævarandi hlutleysi þar. Svo verður landið lýðveldi, 44, og þá líka vonin að stríðslokum stöndum við hér frjáls í fullvalda ríki, án hervalds, án utanaðkomandi hers og hlutlaus og héldum dauðahaldi í það sem reyndist vera jafnvel tálsýn í algleymingi kalda stríðsins. Gengum í NATO, stofnaðarlegar í NATO, varnarsamningur við Bandaríkin og endur skilgreinum bara það sem við héldum að væri heilagt í allra augum, 44. Engin her á friðartímum. Standa utan hernaðarbandalaga. Svona getum við haldið áfram. EFTA, EES-samningurinn. Man ekki. Einu sinni myndi ég hvað Sigurður heitinn Líndal sagði EES-samningin. En svona fennir nú í þessi spor. Ég komin í annan bransa og man get ekki lengur muna hvað Sigurður vinur minn sagði. En jú. Önnur eins breyting hefur ekki orðið á íslenskri löggjöf síðan á 13. öld, þegar Járnsíða og síðar Jónsbók voru lögleiddar. Þannig að þeir og þær og þau sem fögnuðu lýðveldisstofnun 1944, hvað hefðu þau sagt EES-samningin? Þetta má hugleiða. Þannig við erum alltaf á fleygiferð en höldum dauðahaldi í það sem okkur þykir hafa vel tekist til. Og svoleiðis verður það áfram, kæra fólk. Þannig verður það áfram. Þið horfið fram að veg, ég ætla að halda áfram að líta öxl. Ég skrifa núna bók landhelgismál og þorskastríð. Þar var nú ein þungamiðjan sú í bókinni sem að koma út núna í haust að það var nú bara stefna allra flokka. Við skildum nú bara ekkert hlusta á þessi fjandans alþjóðalög og allra síst alþjóðadómstólinn í Haag. Við færum bara okkar fram. Þannig að það líka innlegg í þessa umræðu skjól og vörn smáríkis og alþjóðalög. En nú bíða veitingarnar gott fólk. Aftur kærar þakkir öll sem að þessari frábæru ráðstefnu stóðuð og höldum nú samt hvernig sem málin veltast í þá raunhæfu von að þetta muni nú allt saman reddast. Takk fyrir.